Jæja, góðan daginn, komið sæl og blessuð aftur. Verið velkomin á snowcrossið á Ólafsfirði, Hvandalir Lodge snowcrossið, 11. apríl. Við erum alveg að fara af stað í fyrstu umferð hjá byrjendaflokk hérna. Þeir eru klárir. Hér sjáum við dagskrána fyrir daginn í dag. Fyrsta umferð hjá byrjendum 10:50. Byrjendaflokkurinn var sem sagt ekki keyrður í gær þar sem hann er partur af ekki partur af Íslandsmeistaramótaröðinni, heldur bikarmót í hvert skipti. En þeir verða með í dag og einnig Pro Plus 30. Það sem er 30 ára aldurstakmark inn í hópinn. Kallaði 30 hobby. Þarna sjáum við byrjenduna bíða spenntir eftir að fá að komast á ráslínu. Tróðarinn hérna rétt að klára fara yfir brautina, sjúkrabíllinn að koma sér fyrir. Þarna sjáum við byrjendaflokkinn. Það eru Manuel Árni, Jóhann, Viktor, Jón Gunnlaugsson, eða Jón Gunnlaugur, Jonni Bón, Guðjón, Aron og Theodor. Það eru nokkur ný andlit sem er bara gaman að sjá. Gott að sportið fer stækkandi. Þarna sjáum við tróðarinn að vera að leggja. Þannig að þeir fara að leggja stað í skoðunarhring þegar þeir fá grænt ljós sem hann er að signala þarna sýnist mér. Þá rífa þeir sleðan í gang, leggja í hann. Þeir eru 7 talsins í byrjendaflokkinum í dag. Fyrir það sem að horfði í gær að það var búið að snúa brautinni við. Þeir keyra sem sagt öfugan hring í dag með við daginn í gær. Búið að breyta köflunum aðeins. Búið að færa endapallinn og svona.
sem gæti verið svolítið tricky fyrir suma, kemur í ljós þar sem að flestar snowcrossbrautir sem að búið að keppa í eru vinstri beygir. Það svolítið þægilegra að taka vinstri beygju á vélslega heldur en hægri beygjur. Þannig að við sjáum hvernig þeir tækla það. Þeir eru að tínast út úr skoðunarhringnum hérna, síðustu þrír. Þarna sjáu þið flott skot af hvernig brautin liggur. Þarna uppi vinstra megin sem sagt startið og þeir keyra beint yfir í beinakaflann við hliðina á algötunni. Svo hægri beygin upp brekkuna. En þeir raða sér á ráslínu eftir tímatöku sem var keyrð fyrr í dag. Og það fyrstur að velja Manuel. Valdi ekki innstu línu, hann þarna hinum megin við hvítasleðan. Síðan á hvítasleðanum það Jóhann Tryggvi. Og þar númer 3 að velja það Viktor Már, flatlendingur. Svo það Jonni Bón. Svo fáum við á eftir honum Guðjón Arnar. Sem að kemur sér fyrir hérna. Þarna sjáum við þetta á skjánum hverjir það eru sem eru í þessum flokk. Og svo sýnist mér Aron og Theodor vera búin að koma sér fyrir á ráslínu líka. Þeir eru að taka fánana í burtu. Þeir þurfa sem sagt að raða sér upp með fánunum. Þú verður að vera með nefið á milli fánana. Þú mátt ekki hafa fána á milli en það stundum breytt ef að startið orðið lélegt. Annars það meginreglan. En það búið að kalla mínútu á strákana þannig að þeir kippa í gang og fara á pípuhittarann. Þeir vilja hafa pípuna eins heita og þeir geta og mótorinn eins kaldan. Það virkar held ég þannig að þeir hleypi meira bensíni inn á pípuna, sprengir það. Ég að fá hérna auka munn í stúdíóið. Og ekki að verra tagi. Þarna leggja þeir á stað og það Manuel sem að tekur hólskotið. Hann var með hraðasta tíman í tímatökunum á þeim. Þetta fyrsta mótið hans Manuels var að kaupa sér þennan 2020 skítu með Lynx plöstum. Hann skilur það svolítið bara eftir fyrsta kaflan. En hann búinn að eiga snowcrossleða í 3 vikur, annars hann bara keyrt fjallasleða. En hann hefur verið vissulega á motocrosshjólum. Hann sjáum við Viktor sem í öðru sæti og Jóhann Tryggva þar eftir í 3. Þær eru tricky hægri beygjarnar þarna, maður sér það sérstaklega með engan batta. Batta á mixstöðu? Við þurfum ekki að nota. Það heyrist ekkert í mér. Jú, það heyrist í þér. Þú ert live. Af hverju fæ ég ekki tilbaka? Hanna. Jæja. Það svoleiðis sko. Herru. Díses hvað þetta er flott.
Þetta eru svalega græðir sem við erum að fá hérna hjá Skjáskot. Það er þannig. Manuel leiðir þetta ennþá svolítið örugglega. Með 5,3 í forskot á annarsætið þegar þeir komu síðast yfir endamarkið. Sjáum hvernig það verður núna. Þegar hann kemur hérna niður brekkuna. Já, heldur betur er búið að snúa hringnum við og læti, sko. Vittu nú við. Það þarf örugglega hana, býtu. Já, er hann að koma sér almennilega fyrir hérna. Já, það er bara einhvern veginn. Jú, ég sé þetta núna, hann er að mixerinn er komin inn. Hafna, sko, nú erum við mættir. Það er nú ekkert langt á milli þeirra þarna í þessu skoti sem við sáum. Heldur betur ekki, Manuel verið bara að horfa eitthvað aftur fyrir sig þarna. Taka stöðun á því hvar þeir séu strákarnir. Þetta er ljómhart. Mæti fyrsta mótið og stinga að. Já, það er bara þannig. En eitthvað Fred í honum segja þér hérna. í sleðanum hjá Manuel. Já, þarna Jóhann, hann er annar, Viktor þriðji, fjóruði er Jonni. Strákarna. Þetta eru byrjundirnir og ef fólk vil koma og taka þátt í þessu og það er eldra en úlingar, þá er þetta flokkurinn sem að þú fara að stíga fyrstu skrefin í, sko. Mjög gaman fyrir fólk að finna sér bara einhverja keppnisleiða og prófa að skrá sig og sjá hvernig þeir fíla þetta. Að gera. Það er þannig, en í dag er búið að snúa hringnum við eins og þið sjáu þarna. Þarna er til dæmis gamall RS 2008 kvikindi, sko. Það er rosalegur, sko. Svo þegar menn eru orðnir aðeins, kannski komið aðeins beittari tennur, þá fá þeir kannski svona eins og þennan skítu þarna fremst. Helviti segir. Mann virðist nú bara vera búin að æfa svo Dalvík eða eitthvað, hann lítur vel út bara. Já. Það er nokkuð segur, sko. Það er ekkert að því. Hann er með 5 sekúndur að tekur hérna hendina stýrinu. Það er eitthvað, Spurning hvort hann sé hann þreyttur. það er eitthvað armpumpið núna, það er það sem kemur. Þú fara að kynnast alvöru armpump og alvöru legpump, eins og þeir segja. Þá farið bara að krampa í hendurnar og lappirnar eftir nokkra hringi, þú ert ekki vanur þessu. Sjáuð hann. Hann verður bara að halda þessu út svona. Það er bara staðan. En jú, hann er nú hann ekkert svo langt á eftir honum. 5 sekúndur, Guðjón er svo hann að koma inn í úsakaflan. Þeir eru, skilst mér, að fara að leggja af stað inn í síðasta hring. Já, hann er sestur niður og þetta er svona frekar þægilegt. Þarna, kom niður drónan. Þetta er strákurinn. Tekur 180, hún er bara eins og í gær, nema brekkan er öðruvísi upp núna. Það var eina vinstri beygjan í brautinni sem við fengum að sjá þarna. Já. Restin er hægri. Já, það er bara flott. Á að vera svolítið. En Viktor og Jonni er nú að taka atlögu þarna að Viktori, fer fram úr honum upp á síðasta sætið í þriðja sæti í flokknum í þessu híti. Lokar flott á hann í innbyrði hana. Komin á links, sko, byrjaði veturinn að skýta. Já, sem sagt, sleðin sem er í fyrsta sæti núna er gamli sleðin hans Jonna Bón. Já, þessi hérna. Þessi hérna, sko. Tómas var Íslandsmeistari á Júlingum í fyrra. Já. Ok, geggjað. Þannig að þessi sleði vanur að vinna, sko. Já, hann er með history. Já, það er staðar, sko. En sjáu þetta, það var svo slagur. Jonni hérna, eins og þetta sjáu þessi Jonni gera hann að fer niður í hornið. Það er svona, þegar þú ert í byrjendum og svona dótið, þá er kannski betra að reyna að fara bara styðstu leiðina sem er í boði, sko. Það er svona, hvað ég segja, erfitt að ná hraðanum yfir ógeð fyrstum sinn. Þarna er nú Manuel er nú bara að rúnda þetta, sko. Það er þannig. Kemur hérna, hitla hú í mark. Búinn. Dauðrótaði þetta kallinn. Annar er Jóhann. Já, Tryggvi kemur hérna. Tryggvi annar, flottur. Líka á skíta, 20 skíta. Já. 2020 árger. Geggju græja og svo er linksinn hérna, 23 linksinn og Jonna. Geggjaður. Hann hefur náð fram úr Viktori aftur. Yes, Viktor. Og svo kemur Guðjón hérna á RS 2008 kvikindi og Aron og Theodor. Ég reyndar ekki alveg vissir. Það hljóta að vera alveg spán í nöfn. Því að ég man ekki eftir að sé þau áður. Búið hann. Þetta eru ný andlit sem við erum að fá hérna inn í þetta.
sem er geðveik. Þetta er Theodor, hann er líka á 2008 RS kvikindi. Hvar finna þér þessa? Þetta er grjóthart. Heldur að þeir séu austan eða sunnan? Þetta er eitthvað sem við leiði inn í skúr einhvers staðar, sko. Það getur ekki verið annars, sko. Nei, ég segi svona. Þeir eru geggjaðir, gömlu. En þeir eru stuttir og beltið er bara 1.21 undir eins og þessum með 1.36 og 7 í dag. Þarna fara unglingar og stelpuflokkar í skoðunarhringinn sinn. Já, þeir eru sérst keyrðir saman. Já. Unglinga kvenna og kvennaflokkurinn. Já, og er ekki ræst á undan unglinga eða eitthvað svoleiðis eða kvenna? Jú, kvennaflokkurinn fær að raða sér venjulega upp á ráslínu og svo raðar unglingaflokkurinn sér fyrir aftan. Svo er startað konum og svo kemur aftur upp 15 sekúndum skiltið fyrir unglingaflokkin. Þetta er betur, það er geggjað. Það er geggjað. En það er ekki komin listinn hérna fyrir keppendur ennþá. Eftir að fá þetta hérna aðeins upp. Það er eins og það er. Kemur. Já, netið kannski fyrir ekkar hægt, en allavega hana, eins og ég sé þetta, er þetta ekki Gyða, dóttir Baldvins þarna fremst? Jú, þetta er Emilía á Arctic-hattinum. Emilía hana, hún er önnur upp brekkuna. Svo er þetta... Ég veit ekki... Þarna, fáum við þetta á skjáinn. Já, þetta eru úrslitin úr síðasta hitti. Já. Þarna sjáum við bestu tíman lengst til hægri, best lap og þær eru fjólubláir þeir sem eru með besta tíman. 57 eitthvað þarna. Svo er Jóhann Tryggvi þarna á 58 og svo er restina af strákunum á 58, 9, 1, 1, 1. Já, þetta er ekkert svo langt frá lagi, sko. Menn er bara svipuðum tímanna. 1 sekúnda til og frá er nú bara eitthvað sem hún getur bara mist eins og í startinu, koma hægt út úr starti og ef þú ert hálfri sekúndu undan, þá ertu tvo hringi að vinna það upp, sko, þannig að... Ég horfi hérna út úr gluggann. 1,5 segi, já. Þá sýnist mér þetta að vera Ingibjörg og Emilía og Lilja sem eru hérna, Bobby, dóttir Villu Dan á Arctica, hún var ekki í gær. Nei, þarna er unglinga kvenna mættur, Ingibjörg Bjarnadóttir, hún er búin að vera svona segust í allan vetur. Emilía Rán, hún er þarna önnur, þriðja Lilja Jakobs og svo er þetta Silja og Ádís og Gyða Marín og Bergrún Fönn og Harpa og Íris Ósk. Þetta eru hörku flokkur, sko. Já, en það er... Þetta var samblanda samtíningunum þannig af bæði úlingum kvenna og kvennaflokk. Já, það er sem sagt Emilía Rán og Lilja og Íris, nei, það er Bobby. Við þurfum að fá hérna betri upplýsingar, sko. Kvennaflokkurinn er sem sagt Bergrún, Emilía og Íris Ósk og restin er þá úlingaflokkur. Þannig erum við að fá upplýsingar. Já, nú er þetta dett inn hjá okkur hérna. Já, úlingaflokkurinn er Ingibjörg Bjarnadóttir og Gyða Marín, Lilja Jakobs, Harpa Kristín, Ásdís Ýr, Silja Andors og Laufey Ebelí og kvennaflokkurinn Emilía Rán, Bergrún Fönn og Íris Ósk. Þannig að það verður gaman að sjá. Þær eru búin að raða sér upp núna hana. Þetta eru stelpurnar sem eru í kvennaflokknum og þið sjáu þarna á Mountain Dew þessi sem er næst okkur er köttur hérna og það er Íris Ósk Sverrisdóttir. Hún er svona tiltölulega ný, ég held að þetta sé bara önnur eða þriðja keppnin hennar. Já, hún var mætt á fyrsta skipti í gær held ég. Já, er það svolítið? Já, þá er þetta keppni númer 2, það er geggjað maður. Hún er þetta er 2015 köttur, Snowpro. Hann var helvíti segur hérna, hann var tjúnaður að speedverks og svona í gamla daga allavega. Ég veit ekki hvað kitt er í honum í dag. Búið að taka ljósið á og skala upp móta og svona, sko. Það er þannig, aðeinslega taktar. En hún er allavega á þessum svarta þarna og svo er Bergrún Fönn eða Bobby, hún er á Mountain Dew linksanum hann í miðjunni. Og svo er það Emilía Rán hann á endanum á kettinum. Hún er nú heimakona hér. Þannig að það verður gaman að sjá, sko. En svo þið sjáu þarna, þá er Jakob þarna í bleiku rooftop racing peysunni. Þetta eru peysur sem voru gerðar til styrktar Úlfars og meðferð þeirra fjölskyldu út í Svíþjóð.
það er 6 ára strákur og þið getið endilega kynnt ykkur málin og lagt þessu lið. Þetta er mjög gott málefni. Ég sá að Lexi var búinn að setja sleða á uppboð til styrktar. Já, Jakob ætlaði einmitt að gera það líka. Já. Og með Indy 500 var að spáði að geyma það fyrir kvöldið þegar menn væru komin í pappagósið sko. Já, Þá geta hann boðið hann upp þarna. En ef þið viljið styrkja þá er reikningsnúmer í kommentunum undir sem sagt uppboðinu á sleðanum á Facebookinu hjá Alexander Lexi Kárusson. Já, Alexander Kárusson. Ef þið viljið Og þið styrkja. geta einnig boðið í linksinn hans, Links Enduro 500 sem gerði garðinn frægan enn í gær. Já, ég held að hæðsta boð eins og staðan er núna sé 320.000 af fyrri eiganda snjósleðans. Já, Villi Dan. Villa Dan átti þennan sleða og var mjög seig í gamla daga. En það er 15. Það eru komið 15 sekundar skiltið, sjá ræsinn hana og hann snýr skiltinu í 5 og þá eru 5 sekundur í start og svo 1, 2 og Emilía hreyfst aðeins, já, og Bergrún er fyrst, en gamli kötturinn seigur, sjáu það? Já. Það er bara þannig. Hún ætlar ekki að gefa eftir í dag, sko. Nei, það fyrir aðeins fram að stýra og þarna fyrir úlingaflokkurinn á stað. Þær ræstar eftir kvennaflokknum. Ég náði að halda sér á. Það er þannig, sjáu þetta. Já, Emilía hann að fyrst orðin, einhvern veginn svissaðist þetta algjörlega þarna þegar við vorum ekki að horfa og Bergrún Fönn er önnur og Silvíana þriðja og í úlingaflokknum er þetta Ingibjörg síns með fyrst og Lilja önnur og þriðja sé ég bara ekki. En, já, þetta er staðan. Þarna er Bobby að gera atlegu, reynir að fara inn á hana, virkar ekki. Sjáu þetta, og svo eins og þarna ætti Emilía að loka innri línunni. Nei, það er bara Bobby í stuð. Það á að sína tennurnar í dag, sko. Það er síðasta mót og allt undir. Heldur betur þær stökkvið niður og fara stökkva á pallinu, flott hjá þeim. Hún er 0,6 sekúndum á eftir henni þegar koma yfir endamarkið hérna. Og þarna fer Emilía allt og djúpt í beyguna og tekur ytri línuna og Bobby flýgur fram úr og innri. Og þetta eins og ég var að tala um áðan að það sem skilur mikið á milli þegar þú ert til dæmis að fara sport upp í pró, það er þetta. Það er að vita hvenær þú mátt opna, hvenær þú verður að loka og þú veist, svoleiðis stóð. Það er eins og það kalla reiskraft. Það er bara að kunna svona að keppa. Línuval og svona. Línuval og hvenær þú átt að verjast og hvenær þú átt að sækja og bla bla bla, skilur. Það veist, þannig að þetta er eitthvað sem þjálfast svo upp alltaf með tímanum hjá fólki, en eins og þið sjáu þá eru stelpunar í úlinga byrjar að koma inn í þvöguna hérna hjá kvennaflokknum og Lilja er nú hann að fara fram úr Írisi. Já, Sjáum það er eitthvað smá. Þarna sjáum við Ingibjörgur lögast að upp brekkuna, hún leiðir úlingaflokki. Þarna er Ingibjörg, hún er að fara fram úr Emilíu núna og er komin upp í annað sætið bara overall núna og Bobby er að fara á endapallin hana. Ingibjörg er önnur, hún er fyrst í sínum flokk, en önnur þarna. Emilía, hún er önnur í kvennaflokknum. Getur verið svolítið trikki, það er sem sagt þurfi ekki að reysa hver aðra. Nei, það er þannig. Þær eru í sikkurum flokknum og þær eru ræstar allar saman eins og við sögðum áðan, nema úlingar á aftari línu. En þetta er flott þegar Ingibjörg fer þarna vítt í beygina niðri, eins og ég segi, eins og ég sjáu líka þarna, löng leið upp pallinn og svona. Þarna kemur Lilja, hún er sennilega önnur þá í flokknum. Þriðja sætið er Gyðamærin síns mér þarna, já. Geggjað hjá henni. Dóttir Baldvins Gunnars sem er, margfaldur Íslandsmeistari í ýmsum flokkum hérna, bæði frá því den og í dag. Lítið seig. Förum yfir stöðuna eins og hún er núna, í kvennaflokkinum er þetta Bobby fyrst og Emilía önnur og Íris þar í þriðja og í úlingaflokki er það Ingibjörg og svo er það Lilja og svo Gyða í þriðja. Já, Bobby er ennþá fyrst og mér sýndist nú Emilía að vera farin fram úr Ingibjörgu aftur. Sjáu þetta, eins og ég var búinn að segja einhvern tíðan áður að sjáu Mountain Dew kitið sem er á sleðanum hjá Bergrúnu sem er þarna. Þetta er svona smá comeback frá því í gamla daga þegar Lexi.is, Alexander Kárusson, pabbi Bobbys, var að keppa. Hann átti agalegan refmaður, Mountain Dew sponsaður og það fengu öll börnin í pitnum svona 15 flöskur með sér heim og voru óþolandi í 10 daga eftir hvert mót sko að sykri. Þannig að þetta er bara geggjað að sé komið retro lookið á hann sko. Það ég er að fíla það sko. Já, það er bara styrla gott sko. En hún er ennþá fremst og eins og ég sjá hún keyrir frekar þröngar línur sem er mjög fínt ef að, hvað ég segja,
meðan þú ert að ná upp öllum hraðanum þá passar að enginn kemur innundir eða stingur skíði eða neitt sko, þannig að þetta bara geggjað hjá henni. Hún kemur úr rallycrossi þannig að hún veit svona sirka hvað þetta snýst sko. Það bara staðan. Þær eru í næst síðasta hringinu þessu núna. Já, ok. Sjáum þetta aðeins hérna. Það nú eitthvað í gangi. Þarna kemur Bobby aftur. Þessu sjáum þennan Mountain Dew merkin á hliðunum sko. Og mert Úlfari 89. Það keppnisnúmer Kjartans sem faðir drengsins. Nei, hann nú einhver fyrir hann á hausinn. Eða stopp fyrir endarpalla. Það gult flagg og gula flagg í þýðir bannað að stökkva, bannað að fara fram úr og skíði og beltið þurfa bæði að vera á jörðinni. Allavega annað í einu. Sjáu þetta. Þarna Lilja. Inga Lilja þarna, hún var önnur áðan í úlingaflokki. Já, hún spurning hvað hefur komið fyrir. Eða eitthvað. Eða hvort að, ég veit að hún búin að vera í einhverjum vélavandamálum með köttinn. Já. Spurning hvort að hann hafi farið í svokallað safe mode þar sem hann fer að verja sig og þú getur bara ekki gefið í. Já, nei, þetta Ingibjörg sjálf. Þetta Harpa. Nei, þetta Harpa, já. Það eru á allar fyrirgeðið það, þetta Harpa, já. Hún hefur farið út úr brautinni. Já. Já, hann Bjarni og Guðni hendina aftur á stað. Þetta, já. Nú enda eitringur eftir skiltið, það hann í mynd. Og þetta já, Bobby farin fram og Lilju. Emilía að koma svo að Gyða þarna örugglega rétt á eftir henni. Þær eru að koma hérna yfir endamarkið. Já, allavega Bobby fyrst, önnur Emilía og þriðja. Þannig að sjá við Ingibjörgu klára fyrst í sínum flokk allavega. Þetta orðið agalegt kaos og þeir skiptum svo ört myndavélar, það pínu erfitt að fylgjast með þeim. Já, þarna eru stelpunnar að klára þetta. Þarna sjáum við, ég náði ekki hver þetta var. Þetta var Tím Kleifarsliði allavega. Já. Hvort að það sé þetta Ásdís, ég þarf ekki að fara með það. Já. En Lilja klára hérna þriðja í kvennaflokki allavega. Þá röðunin þannig að í kvennaflokki var þetta Bobby, Emilía og Lilja í þriðja og svo í úlingaflokki var það Ingibjörg, Gyða og Ásdís sem að tekur þriðja sætið. Þar á eftir Silja, Harpa og svo Lilja. Já, Lilja hefur farið á hausinn og við höfum mist að því þarna eða eitthvað svoleiðis. Já. Allavega með við tímaskjáði. En þá komið að úlingum stráka. Þetta mjög skemmtilegu flokkur. Þarna byrja drengirnir að stíga sín fyrstu skref þegar þeir byrja snemma. Þetta flokkur sem mér dreymdi alltaf þegar ég var lítill. Þarna vildi ég vera sko. Svo dó snjókrossi á Íslandi árið 2009. Það svona síðasta árið, það var kannski ein keppni eftir það eitthvað. Og þá var ég ekki orðið nógu gamall sko. Þannig kallinn fékk aldrei að vera með í þessu. Nei. En þetta bara Mistur út þarna. Já. En þetta þarna langar öllum að vinna og þetta svona eins og þið sjáu þarna Finnur að skoða brautina mjög vel þarna Pólarinn niður í horni. Það er mikið í húfi þarna. Það eru bragging rights og allur anskotin í gangi sko. Það ekkert minna aksjón í þessum flokki með hinna flokkana. Nei, það er mikið hjarta og sál í þessum flokk. Það er bara svoleiðis og stoltið gríðarlegt og egoið það getur orðið mönnum að falli. Já. Það er bara þannig. Þannig eru menn bara 14 til 17 ára eða á 17. ári. Aðalmunurinn myndi ég segja að væri að menn í próflokki hafa kannski fjölskyldu og vinnu svona til þess að mæti eftir helgi en eina sem þeir býða eftir bara popp og kók fyrir rúmið sko. Já, það er þannig sko. Og hann geta mæta næstu æfingu til þess að vinna næsta mót. Þetta snýst svolítið það. En það eru margir góðir þarna sko. Það eru hvað ætli séu margir í flokknum í dag. Við kannski erum að fara að renna þarna yfir næstu skráningar. Þetta eru 9 strákar. Og mér sýnist nú Gylfi hafa tekið besta tíman
Já, með nú bara Já, 0,06. þetta er nú engin munur hérna á honum og Mikael Inga sem er heimamaður, númer 87. Gylfi Þór númer 790. Þannig að, Þeir eru allir á næstu því sama sekundubróti þarna. Þetta er 5-2-6-1, 5-2-6-8 og 5-2-7-3. já, akkurat, þeir eru allir á sömu hundraðastu úr sekundu. Fyrstu þrjú sætin sem er Gylfi Þór númer 790, Mikael Ingi númer 87 og Finnur Snær Víðisson númer 151. Og svo kemur Guðmundur Þórmar og Kristófer Gretars, Benedikt Þór, Úlfur Helgason, Alexander Þórðarsson og Bjartur Ingi Jónsson. Þetta verður gaman að sjá og það er sko, getumunurinn er svolítið mikill í flokknum að því að menn er að, eins og ég sagði áðan, að stíga sín fyrstu skref og svo þessi sem eru búin að vera kannski í 2-3 ár og vel graðir sko. Já, Þannig að það verður gaman að sjá eins og þið sjáu hérna, sliðin sem er í mynd núna, númer 790, þetta er Gylfi Þór, hann var að, hann tók fullt úr stig í gær. já, og var að standa sig mjög vel í öllum störtum og bara keyrði mjög yfirviða og örugt sko, Búinn þannig að vera flottur í allan vetur. það er bara staðan. Hann er, já, bara búinn að vera geggjaður en með sliti krossband strákurinn og er á bíð eftir að komast í aðgerð, var opnað og skoðað og átt að laga en kom svo í ljós að það var meira að heldur en hægt var að gera við, þannig að Það er staðan. það er eitthvað svona, það er bara búið tjastla aðeins í kallinn og það er allt ennþá vont sko, Já. en hann er sko, ég veit ekki, maður myndi kalla þetta grjóthart en Það eru bara nokkra sjálfborandi og smá spas. já, það er svolítið þannig sko, þetta er sko, ég myndi ekki mæla með þessu, það er það sem ég er að reyna að segja, en hann er alltaf hann hérna og er að standa sig geggjað sko, þannig að Já. En þeir eru margir góðir þarna og Gylfi Þór, Mikael Ingi og Finnur Víðir búin að vera mjög góðir og Guðmundur einmitt og Kristófer Gretars og Já. þá er Úlfur Helga að koma hérna sem er heimamaður og bróðir Árna og náttúrulega sonur Helga Reynis og ætti í rauninni svona með við söguna að verða mjög segur keyrari, já, það er bara þannig. við vorum að tala um það í gæra. Hann er ekki búinn að vera með allt tímabilið. Nei. Þar sem að hann fór til Bandaríkjanna í janúar Já, og handleggsbraut sig í fyrstu beygju, í fyrsta híti, á fyrsta móti vetrarins og er ekki búinn að geta verið með. nei, fór svo á Dalvík og meiddist aftur eitthvað, fekk einhvern verk í það, þannig að hann gerði gálan hlut og hvíldi sér bara örlítið lengur. Já, Og svo er Kristófer Gretars, hann fótbrotnaði á Dalvík líka. já, og mætir samt hér. Þannig að sko, eins og ég segi með sálina í flokknum, þetta er sko, þú þarft að vera, það er ekki bara nóg að vera góður að keyra út, þú gerir svo mikið af mistökum að þú ert að reyna svo mikið á þig, þannig að þetta endar oft í einhverjum látum. Já, en það er búið að kalla mínútu hérna. Ef við fáum drónan fyrir aftan strákana í startinu, Já, getum við fengið að sjá skiltið og ljósið með í... annað, Á skjánum. rennur, það er eins og við kallaði pípuhittari og það er takki í stýrunni sem þú ítir á, þá senkar sleðin kveikinu og færir útsláttin niður til þess að sprengja eld út í pústið til að hita pústururið til þess að fá hámasaflið. Þarna er skiltið, sjáu ræsinn, hann er þarna hægra megin í mynd og hann er heldur á 15 sekúndum, svo snýr hann við, snýr svo í 5, þarna er 5 og næstu 5 sekúndum þá kemur grænt. Og grænt, allir á stað, geggjað, Mikael með gott start, 87, frábært start hjá honum, Orðin Finnur. illa segur. Mikael orðið bara allt annað að sjá hann bara með eins og í síðustu keppni. Hérna Já. koma þær í búksakaflan, sjáu þið þetta horfa á þetta. En allavega hana, strákarnir geggjaðir, Mikael fer allt og djúpt, íður upp og að láta bloka á sig þarna og Finnur nærði líka. Drusu vel gert hjá Gylfa. Heldur betur, Gylfi eins og ég segi, greinilega með svona aðeins betri hugsun þegar kemur að því að velja sér staði til að vera á. Þú þarft nefnilega, þetta er svona smá skák líka, þú þarft aðeins að vita hvað er fyrir aftan þig, hvað er að fara að gerast. Allavega Gylfi fyrstur, annar er Finnur sýnist mér. Já, Finnur Víðisson annar. Ætli hann sé ekki, jú, er ekki Mikael þriðji ennþá, mér sýnist það. Þetta er þannig margir góður þarna enda sjáu þið fyrir að fara að stökkva stórt á pallinum, hann er nú Kristófer Gretars sýnist mér. Já, og þannig er Úlfur, komin í mynd. Geggjað hjá honum. Gylfi ætlar að halda áfram frá því í gær og er að Mikael svolítið skvörli eins og þið kalla það. Rassinn farin að kastast til. Þarna, Gylfi með svona 2 sekundur á það í fyrsta sætinu. já, það er þannig Gylfi geggjaður, sleðin flottur, ökumaðurinn góður
bara ótrúlega segur strákur. Finnur þarna annar Mikael þriðji, svo koma Rooftop Racing linksarnir sem Guðmundur og Kristófer Grétar. Þetta er gaman að sjá Gylfi að fara svolítið hátt upp í battan en fer langt á pallinum. Já, ekki alla leiðum í lendingar samt, það vantar nú ennþá að sjá það hérna. Finnur búinn að setja smá bíl á Mikael, sekundu. Það er þannig, Mikael að reyna að halda þessu, sjáu hvernig það fleita þeim hann yfir. Fínu fyndið að sjá þetta, sjáu eins og þessi links þarna. Ætti að vera virkilega góður í þessum aðstæðum, mjög góður í svona horsum. Og er það eiginlega einkennismerki links í þessum keppnum, það eru litlu horsurnar, þeir eru bara að standa sig gríðarlega vel í þeim og eins og þessi kettir til dæmis. Þetta er svona milli þess að vera stíft eins og Polaris og mjúkt eins og links. Þannig að þeir eru svona happy medium. En Pollin yfirleitt meira fyrir stór stökk og mikil flug og þarft að keyra mjög ákveðið til þess að fá hann til að fungera vel. En Gylfi er bara að gera þetta lista vel, núna bara hann að bæta bara í hraðan sig. Greinilega farin að finna sig í brautinni. Heldur betur. Líður vel á sleðanum. Náttúrulega búið snúinni við frá því gær. Nú keyrt til hægri í dag. Var keyrt í hina áttina. Já. Sko þarna Finnur annar og sjáuð þarna er ekki Kristófer að reyna að komast eins og að hann getur í gegnum Upsona í bleikpeysinu hérna. Jú, Gylfi ennþá frekar öruggur, fremstur. Þarna er Finnur og sjáuð, já, hann er svona einni beygju undan honum. Þeir eru farnir að sjá í skottið á síðustu mönnum. Það er bara staðan, Gylfi geggjaður þarna upp, heldur honum þéttum. Það er að lyfta skíðunum yfir ógeðið. Mjög vel gert, sjáuð þarna, örugglega einn af fáum sem gerir þetta einmitt líka. Það er að döbbla þarna niður brekkuna. Döbbul þýðir að stökkva af einum topp yfir á næsta ef það er eins og þeir kalla gap á milli. Gapið er bilið þarna eins og þarna, sjáuð þið þar sem hann keyrir þarna onni. Þetta myndi kallast, ef hann myndi stökkva á milli þessa, þá væri það að döbbla. Já. Og svo er þetta, sjáum kannski meira því eftir. já, það er þannig. Þannig sjáuð þið strákinn, já, bara stendur sig bara virkilega vel. Mér sýnist eins og Gylfi sé að fara að leggja af stað í síðasta hringinn. Já. Og þetta virðist nú vera frekar óbreytt frá því í gær. Finnur og Mikael eru nú svona svolítið að slást, sko. Það er gaman að sjá það. Þeir eru mjög góðir vinir og þeir eru nú farnir að ná honum, sýnist mér. Sá nú skíðið hjá Finn hana. Já, þeir eru alveg farnir að sækja vel á Gylfa. Gylfi döbblar niður, flott hjá honum. Keyrir inn í síðasta hringi sinn. Sennilega núna, já. Akkurat, þið sjáu nú en bara orðin bara rétt rúm beygja í þá. Gylfi svolítið að missa hann í Upsonum en sjáu þið Finn fer alveg þráðbeint í gegn. Mjög vel gert hjá honum. Spurning hvað er komið fyrir Kristófer, hann búinn að vinna sér í 4. sæti, komið niður í 7. núna. Já, Kristófer, við hefum kannski mistað því, farið út úr braut eða eitthvað. Já. Sjáu þið hana, Mikael er nú að reyna að sækja á vin sinn hana. Það er ekki mikill munur á milli og þeir eru farnir að keyra svolítið hratt, þeir eru farnir að sækja á Gylfa. Þetta, sjáu þið þetta Það er bara þessi kafli eftir. Já, en Gylfi sýnist nú alltaf bara dauðrota þetta strákur en mjög vel gert og svona á að gera þetta. Ekki yfirkeyra þegar þú ert orðinn fyrstur, heldur bara að setja no pace til þess að halda þeim fyrir aftar sig, búa til bil og halda svo hraðanum. Finnur flottur annar, þriði Mikael. Fjóraði Guðmundur, hann var nú ekki langt á eftir heldur. Nei. Þeir voru nú allir komnir í svona svolítið hnapp sko, þannig að það virðist eins og hraðinn sé að keyrast upp þarna hjá aftari mönnunum. Já. Það er geggjað því. Það má sjá Benedikt. Já, 74, ekki sé mikið á honum, hann er Kristófer, hann er nú eitthvað meitt sé, hann heldur ekki í stýrið. Nei. En kannski farið á granirnar, við mistum að því. Svo klárar Úlfur hann eftir Kristóferi. Já, Úlfur og svo Alexander og Bjartur númer 911. Hann er Alexander á gamla boxhanskanum, 2016 árgerðaði IQ. Eini sliðin. Síðasta árgerðin af boxhanskanum, góða gamla, eins og þau kölluðu það. Þetta eru yndislegir vélsleðar, ég keppti á svona. Ekki allir sammála því, en þeirra skoðun skiptir ekki máli því hún heyrist ekki hér í dag. En það er smá senkun. Við verðum að setja tróðarinn í brautina að láta laga aðeins og
stefnum á að setja byrjandaflokkinn aftur á stað klukkan 11:50 eftir 20 mínútur. 20 mínútur. Það er bara þannig, þá bara held ég við tökum pásu, sjáum við þarna bombadýrin, Grái, leiðin út í braut og Helgi reynir að fara að skoða þetta eitthvað, taka stöðun á þessu. Þá bara komum við aftur að vörmu, 11:40 fyrirgefðu, eftir 10 mínútur. Já, þá fara aftur byrjandur á stað. Það er bara að segja við.
þarna sjáum við byrjendaflokkinn leggja af stað í skoðunarhringinn þeir eru að fara í heat nummer 2. Já, heldur betur. Nú er verið að skoða brautina eftir að strákarnir á tróðurunum eru búin að fara og laga þetta og við erum það heppin hérna í dag að það eru 2 tróðurar þannig að þetta gengur mjög smurt og Snowcross Ísland grúppan er búin að reyna eins og þeir geta að stytta alla tíma og alla bið bara eins og já, það er búið að vera eitt af aðal markmiðum seríunar bara núna í mörg ár sko. Það er að láta þetta ganga smurt og það er að takast alveg mjög vel allavega síðustu misseri og ég vona bara að það haldi þannig áfram. En tróðarinn er að slétta startið og strákarnir er að klára skoðunarhringinn og byrjandaflokkur fer að fara af stað í annað hítið sitt. Þannig að það verður bara gaman að sjá. Það eru, eins og ég sagði áðan, þá ef að menn hafa áhuga á vélsleðum þá er þetta flokkurinn fyrir þá sem eru eldri en 17 ára og vilja koma og prófa og eins og við vorum að tala um áðan Jonni sem var í 3. sæti í flokknum, hann er ekki, hann er nummer 81 á linksanum, hann er að keyra út úr rammanum núna. Hann er ekkert unglamb kallinn þó hann sé ungur í anda sko. Þannig að það er aldrei of seint að byrja eins og þið segja sko. Þannig að ef að menn hafa gaman af þessu það er bara að gera að koma strákar, ekki hafa neinar áhyggjur sko. Þetta er bara stuð sko og það er enginn að fara dæma einn eða neitt hérna fyrir það kunni ekki eitthvað strax sko. Og learning curveið upp á að vera góður og geta skrúað þessu og viðhaldið þessu, hann er alveg stífur þannig að menn verða yfirleitt eins og smá trúðar fyrst sinn, svo eftir árin þá bara þið að fara, hvað ég að segja, ná þessu betur. Ég man bara hvað mér fór mikið fram bara frá fyrstu keppni til síðustu keppni á einu tímabili sko. Já, það er alveg þannig sko, þetta er galið sko. Og það er allir til í að hjálpa. Já, það er mjög góður andi innan pitsins og fólksins sem er í þessu og yfirleitt allir að öllum vilja gera þetta til þess að hjálpa þér og annað eins sko. En eins og þið sjáu núna þá eru strákarnir farnir að snúa sleðunum við þarna niður í starti. Er að fara að gera sig klára. Manuel er komin á ráslínu sem var fyrstur á hann en hann kláraði fyrstur með brotinn dempara. Já, enda eins og þið sáu þegar við vorum að horfa á fyrsta rándið lá búkinn orðið saman hjá honum í nokkrum skotum og sögur segja að fremri búkademparinn hafi yfirgefið samkvæmið hjá honum. Þess vegna hæðist á honum kallinum en hann náði samt að klára fyrstur sem að verður bara að teljast mjög gott. Svona kippaði í lag núna. Já. Sjáum hvort hann setji betri tíma núna heldur en aðan. Það er þannig og þarna sjáum við þarna eru keppnisstjórarnir. RS-inn maður. Rosalegir, þarna 735, þetta er 2008 RS. Kvikindið voru rosa heitir, þetta er árið eftir að refinn er sko. Þannig að við erum að tala um að þetta verður 20 ára gamalt á næsta og þarnæsta ári. Þetta er Guðjón, ég held að hann hafi verið að mæta fyrstu keppninu sinni á Egilsstöðum síðast. Já. Á einmitt þessum sleða. Já, ólsegur. Og þarna sjáum við strákinn sem er að ýta sleðan hana. Þetta er Baldvin Gunnars, oftast kallaður okkar maður. Baldvin Gunnarsson, tvöfaldur Íslandsmeistari Pro Open núna fyrir 2 árum. Og þarna sjáum við flokkinn í dag, byrjendur Heat 2. Það er Jón, númer 81 sem ég talaði um áðan. Og hann er á linksanum, svo er 127 mann í látni, Jóhann Tryggvi 902, 888, Viktor Máni, það er strákar að sunnan, geggjaður, koma alltaf á allar keppnir, grjótharðir, svo er 50 Aron Jósef, 652 Theodor og svo Guðjón. Ég þekki þessa menn ekki ennþá, en við hefum sennilega eftir að kynnast eða halda áfram, það er bara staðan. Það er búið að kalla mínútu á. Heldur betur. Þeir eru farnir að hitta pípurnar. Já, og pústið komið eitthvað. Við fáum rífur hann 2008 RS-in í gang og sjáum við þarna Bumbu Linksannas Baldvins Gunnars, hann er þarna á hliðarskotinu. Við ætlum að prófa þetta, taka drónamynd 15 út startið 5. Þarna er 5 sekúndna skilti komið upp og þeir eru farnir og þetta er Manuel tekur Jóhann Tryggvi og Manuel Þarna kemur hópur og gæsum við myndavélina. En þetta er bara þannig. Sjáu þið 2008 RS-inn, hann er bara annar út úr startinu. Manuel er fyrstur eins og staðan er núna en ef Guðjón kemst þarna framfyrir þá ætti hann nú bara að geta Eitri, en heldur hraði í gegnum beina. Já, geggjör. Annað sætið, vel gert og Manuel ennþá fyrstur. Ætla bara að halda áfram þar sem var haft áðan.
mjög vel gert hjá honum. Jóhann Tryggvi 3., Guðjón 4. eins og þið sjáið, nú er ég að sjá brautina mjög vel. Jonni 5., 7. er örugglega Theodor, nýr strákur á Polaris, 21 ár gerða fyrstlega. Og sjáuð, Herresinn var að láta hann hafa það brekkuna. Og tekur fram úr. Já, Og Jóhann nær að stinga inn fyrir, það er geggjað hjá honum. En allavega eins og ég sagði, sjáuð Herresinn, hann er miklu styttri búki, miklu styttra belti, mun liprari sleðar en bremsa helmingi verð út af því að þeir eru með miklu minna belti við jörðina og eru slagstyttri fjöðurinn út af því að reilarnir eru ekki jafn langir í búkanum. Og þetta er svona aðal dæmi sko, þannig að þeir eru lengur á stað og bremsa verð heldur en nýju sleðarnir. Af því að það er bara minna grip við snjóinn, minni kontakt við snjóinn. Emmanuel virðist vera þarna ennþá fyrstur. Hann var rúmum 4 sekúndum og undan þeim yfir endamarkið. Já, grjótharður. Hann hefur náð virkilega miklum hraða á mjög stuttum tíma því að þetta er bara fyrsta helgin hans í sportinu. Já. Alveg ótrúlega vel gert hjá honum, en strákurinn er búinn að vera á fjallasliðum síðan hann var lítill pegi sko og búinn að fylgjast með þessu lengi, verið svona Árni Tarzan, frændans. Já, auðvitað, hann er náttúrulega þeir eru náskyldir, miklu sleðamenn, það er bara þannig. Með trikk í hægri beygjan þarna með engan batta. Og það eins og ég sáu þarna í skotinu áðan, það var engin batti og það er rosalega erfitt að bremsa það af niður í móti þegar það er svoleiðis. En jú, hann er þarna bara sultu slakkur. Guðjón er nú að halda hann virkilega góðan hraða á þessum RS, ég er bara að gefa hann það. En þetta eru erfiðir búsar fyrir hann, það er bara svoleiðis. En hann skilaði sér framalega á Egilsstöðum. Já, geggjað. Síðasta móti. Það er ótrúlega flott hjá honum og ef þú verður góður á gömlu sliðunum þá er stökkið upp á nýju ótrúlega fyndið og það er allt helmingi auðveldara eins og ég segi með að ná hraðanum út að hann trakkar miklu betur og bremsar miklu hraðar. Og fjadrar náttúrulega miklu meira líka og það dempar uppsetningar og annað eins. Það var bara flogið áfram síðan svona 2020 á 18 til 20 þá byrjaði þessi mikla breyting. Þannig að sumir eru með það hugafar að það þýðir ekki að fara í þetta sport eða átt ekki nýjan sleða, en það er náttúrulega bara vitleysa. Það er bara bull, en það sjáðu þið 3. sæti hérna í dag, 2008 RS-inn hjá Guðjóni, bara geggjaður, ótrúlega vel gert. Emmanuel er 7,5 sekúndu á undan Jóhann Tryggva. Já, það er staðan. Það er bara staðan. En það getur hvað sem er gerst. Já. Og Jóhann Tryggvi, það er svona svipað bil á milli þeirra, fyrsta annað og svo annað í þriðja með að horfa á þetta. Emmanuel Árni er með besta tíman og er alveg 2 sekúndum hraðar en strákarnir á hring núna, er 55,7 meðan annars þetta er 57,8. Þannig að Manuel ótrúlega segur og ágreinilega framtíðina fyrir sér í þessu. Bara keyra þetta þétt og örugt. Veit að hann hefur lengi langað að keppa í snókursi. Já, hann er farin að stökkva pallinn líka, virkilega vel gert. En eins og þið sjáuð þarna, það er engin batti sem heldur við ytra skíðið, þá verður beygjan rosalega erfið. En hann gerði þetta samt lista vel sko. Þannig að þetta er það sem mun hægja mest á strákunum þegar þeir koma hann í gegnum, þegar þeir eru að reysa 2-2. Þá er svo gott að vera innri þarna og geta ýtt hinum út, vítt og nota hann bara sem bremsu. Það er það sem að Stinni myndi gera. Það er það sem góðu strákarnir í Pro eru. Það er ekkert elsku mamma neitt þar. Það má aðeins meira. Svona, það er óskrifuð regla þar, það er aðeins harðara. Er þetta Viktor þarna sem er kominn fram úr Guðjóni upp í 3. sæti? Sýnist það. Jóhann er ennþá annar. Manuel er nú þarna, sjáu þið, hann er nú 1,5 beygju undan alveg. Flott hjá stráknum, geggjað að sjá svona. Gaman þegar að menn koma og sína mikið metnað. En já, Viktor er þarna komin í 3. sæti á Artikattinum hann, er að koma inn í mynd núna. Guðjón kannski orðinn smá þreytur sýnist mér. Það er eitthvað að fara að hægja vel á RS-num núna. En Jonni fer fram úr. Já, og Jonni nýtir sér það á linksanum. Það er bara staðan. Þeir eru í síðasta ring núna. Já, Manuel bara búinn að gera þetta mjög örugt. Hann er ekki alltaf að horfa í kringu sig núna sem er mjög gott líka. Hann hefur kannski verið aðeins að velta fyrir sig hvað var í gangi með sleðan á hann. Heldur betur, það er bara staðan. Og sjáu þið þarna Viktor að fara 888 köttur, 2017 ár gera Artikat þarna vinstra megin í skotinu núna. Gamli minn, fyrsti sleðin sem ég keppti á. Heldur betur. Það er þessi. Kekkju græja, það er bara þannig. Nei, Guðjón er farin að gefa í aftur og ætlar að ná Jonna hérna.
grjótharður, alveg búinn á því, en Manuel að fara í síðustu beygina. Svo það bara niður þarna og klára þetta svo strákur. Flottur. Geggjaður, flottur akstur. Vel gert. Það bara staðan. Þarna kemur kallinn og Viktor ennþá þriðji og Jóhann annar. Já, mest annar að koma núna yfir pallinn. Já, og Manuel vinnur þetta með 15 sekúndum sem verður að teljast alveg bara virkilega gott sko. Með það að hítið 5,5 mínúta, 5 mínútur og 40 sekúndur. Hann fer alveg upp flokk eftir þetta. Já, það bara staðan, klárar byrjandaflokkin og ég man nú ekki, það nú engin regla yfir því hvað þú máttur að lengi minnir mig, en leið og þú ert búinn að vinna flokkin svona einn vetur. Byrjandaflokkur nú bara bikarkeppni. Já, það bara bikarmót, það ekkert Íslandsmót í þessu, þetta bara eins og ég segi til þess að koma mönnum á stað í þetta. Sjáu þið, þarna annar 2008 RS, þessi rauður, eins og ég sagði áðan, þeir að finna þetta allstaðar landið, rífa þetta fram, bara gana því. En þá erum við að fara að senda úlingaflokk kvenna og kvennaflokk í Skånering. Yes, heldur betur. Það eru stelpurnar, þær að leggja stað núna, annars sjáum við þær burra í burtu og ég verð nú bara að segja að það mjög gaman að sjá hvað búið að bætast mikið að stelpum við. Já. Þetta var bara 3 til 5 manna flokkur í 1 eða 2 ár, núna bara Hún að 9. Já, það næstum búið að tvöfaldast flokkurinn bara á 1,5 ári. Það geggjað að sjá, gaman að þessu. Úlingaflokkurinn stór. Já, bara heldur betur. Næstu sami 50 í úlingaflokk kvenna og kalla. Já, og akkurat, það verður bara að teljast ótrúlegt. Enda grjótharðar stelpurnar, það bara þannig margar að verða ólseigar sko. En svo eru líka 2 á hliðarlínunni núna sem ég veit að væru alveg til í þetta og það voru stelpurnar sem voru alltaf að berjast fyrst og annars sæti hérna fyrir 2-3 árum síðan og það Margrét Anna og Guðbjörg. Já. Það hljóta að dusta rykið af skónum þegar að sjá svona mætingu, það getur ekkert annað verið. En annars sjáum við stelpurnar, það keyra skoðunarhringinn af því að eins og ég hef oft sagt áður í þessum live-útsendingum, þessar brautir þær breytast svo svaðalega hratt, koma holur og gígar út allt og þú þarf að tímasetja allt svo vel á fyrsta hring, sérstaklega þegar það mikil halaróa og kvös í gangi sko. Þannig að þetta gaman að sjá hvað gerist hér hjá stelpunum og það aftur að sama þarna, þetta eru, hvað á ég að segja, úlingsstelpur. Það mikil sál í þessu, tilfinningarnar eru, hvað ég segja, ofarlega á lista og það langar öllum að vinna þetta og þið munið sjá það ef það bilar eitthvað að þær eru alltaf fyrst til að boxa stýrið alveg eins og enginn í morgundagurinn. Það bara geggjað. En það að gera sér klára að raða sér upp á ráslínuna. Það raða sér upp á ráslínu eftir úrslitum. Eftir úrslitum úr fyrsta híti. Yes, heldur betur. Þannig að Bergrún Fönn, Bobby ætti að koma hana fyrst allra. Já, hérna kemur hún á Mountain Duelingsanum sínum. Ógeðslega flottur sleði og kit eins og við búin að tala áður. Og hún, eins og ég sagði áðan, færi rauninni sína keppnisreynslu úr rallycrossi fyrir sunnan, var í úlingaflokki rallycrossi öll árin og annað eins og það nú annað sport til dæmis sem að það bara virkilega vanmetið fyrir þessa krakka út af því að þetta bara veitir svo mikið öryggi eins og út í umferð og annað eins að kunna keyra bíl almennilega. Þetta brauðist við krefjandi aðstæðum og annað eins því að eins og fólk áttar sig á þá búið á Íslandi og það getur alveg orðið ýmist veður og færið hérna sko, þannig að þá alltaf gott að vera góður ökumaður, það kemur alltaf alveg ágætlega áfram. Þarna sjáum við hana, hún komin í Rooftop Racing peysuna sína og þarna Lexi, hann að hrista úr búkanum og reyna að pressa hann í snjóinn þannig hún æði á stað, þarna eru þau feðginni, geggjuð. Þetta ótrúlega gaman að sjá þetta. Það hægt að fylgjast helling með snowcrossinu á baku tjöldin á Facebookinu hjá Lexa, hann duglegur að setja á Facebook. Já, hann setur mikið í story á Facebook og Instagram og Snappinu. Og svo líka Snowcross Ísland á Facebook. Já, Snowcross Ísland, getur fylgst með þessu þar og svo voru nú fleiri sem
voru mjög duglegir en það aðeins farið að svona hægja á mörgum en við erum að hvetja fólk til þess að vera duglegir að pósta og Valdi Krassar til dæmis tekur mikið upp með Krassart Racing, hann snappinu og svo 220 Racing og einhverju strákar hafa líka verið hérna mikið þá getið þið fengið að sjá hvað í gangi í pittinum en skulum fara sjáu þið þarna fyrr spottinn, sjáu þið kallinn hana sem einn af ræsunum, hann að labba núna og gera upp fána sjáu þið, það ákveðið bil á milli fánana og skíðin og sliðanum þurfa að passa þarna á milli og þá ertu búin að raða þið rétt upp á línu og það eru 10 slott í fánanum eða þú veist 10 stæði í fánanum svo þarf það að passa þar á milli svo fánin tekinn, svo fyrir mínútan og fyrir einn fingur upp í loft sjáu Lexa með síman á lofti þarna hann örugglega að búa til eitthvað content fyrir grammið það hefur verið þannig en það styttist í start þarna fyrir 15 sekúndar skilti á loft stelpurnar eru klárar, Baldvin að taka upp og sjáum þetta við skulum sjá hvað startið nei, við missum að þeim þarna Bobby fyrst og Bobby verðist nú vera þarna fara hinn seinni hol á stað Bobby fyrst önnur Íris Emilía þriðja út úr startinu gaman að sjá þetta það er allar sömu línu í beina hana heldur betur það er rólegt yfir þessu í kvennaflokknum þarna koma úlingastelpurnar svo og fyrsta Ingibjörg Gyða önnur þriðja Lilja þær virðast vera svona hvað ég að segja beittastar eins og staðan akkurat núna í flokknum allavega og Ásdís Ír hún líka búin að vera seig ég veit ekki hvaða sleður hún á hérna hvort að hún sé á hinn klefa linksinn 27, hún lítur eiginlega að vera á linksanum hana hvort hún sé að keppa með Ásgeiri akkurat hún þarna fjórða eða þriðja það geggjað en allavega staðan óbreytt en mér sýnist nefnilega ætla að taka hérna reyna utan á Íris gerir mistök og dettur næstum af kettinum og Emilía fer bara fram úr geggjað hjá henni og Ingibjörg nú farin að draga vel á þær hana Gyðamarinn svo hana eftir Ingibjörgu þarna Emilía búin að búa til bil Bergrún svolítið í sérflokki hana hún standa sig mjög vel keyrir bara sitt race og ekkert mikið að spá í hinum og það mjög gott að geta keyrt þetta sínu peysi bilaði kannski svellurinn eða eitthvað og hrúður en hún stoppaði í beyjunni og við hana grjóthörð yfir mark þarna yfir endamarklínuna 3 sekúndur í postskot á Emilíu og hann Ingibjörg farin að sjá í skottið á þeim svo ætti Gyða að koma núna hún setur nefið svolítið niður Lilja svo þriðja Íris komin aftur á stað Íris komin á stað og fjórða sæti Ásdís á sleðanum hjá Ásgeiri Frímanns þarna á hvíta linksanum hana aftust núna fer fram úr Írisi mér sýnst hún svolítið vanda með vúpsana á svarta kettinum hana setur sig upp í að kötta inn á og nærði ekki Íris svolítið lengi á stað þarna upp brekkuna smá klúður þar sem þær ekki í saman flokk þær þurfa ekki að reysa hver aðra nei, það bara nákvæmlega staðan það flott að fara hina línuna þarna sjáum við Bergrún aftur komið með alveg hvað hefur segjast 2-3 sekúndna forskot og svo Lilja þarna á undan hún ennþá þriðja í úrlingu kvenna hún sér í skotti á Gyðu vinkonu sinni þannig að kemur Írisinn og seig ég bara gefið það þetta var fyrsta keppnin hennar í gær held ég akkurat þannig Gyða og Lilja það rosaleg partningur þarna yfir orsurnar en Artikattinn bestur þarna með Fox Float lítur hérna brautinnar það staðan en Bergrún ennþá bara gera þetta lista vel bara rosalega yfirvegaður akstur og þetta líka það sem að fólk þarf að læra eins og ég sagði áðan þegar þú ert komin alveg langfyrst
þá þarftu bara að keyra x hratt. Ef þú ferð út fyrir svona 90% hraða þá ferðu að gera rosalega mikið af mistökum. Já, það betra að eiga inn í tanknum ef það einhver farin að sækja á þig. Heldur betur, það svona eins og þessi drauma stað að þú nær góðu starti, þá blastar nokkra hringi býr til bíl og horfir svo alltaf tilbaka á sömu stöðunum og tjekkar hvort þú sért ennþá með sama bílið. Ef það að aukast, þá getur þú hægt á þér að spara orku og átt svo inni. Ef það að minnka, þá þarf þetta að gefa í. Já. Það svona 101 ný racing-dótinu. Gott að eiga inni þetta svigrúm. Það bara hérna þannig. Gefið í. Heldur betur. Sjáum við hana. Hún leiðir þetta bara þrusu vel hérna. Heldur betur. Við sjáum hún er aldrei sketch í skiluru. Hún bara ræður mjög vel við það sem hún að gera. Og alltaf, þetta bara alveg ótrúlega vel gert hjá henni. Þarna sáum við að flaggarinn var búinn að koma fyrir +1 skiltinu. Það þannig, það var vinstra meginn á pallinum, var skilti merkt 1 á. Það þýðir 1 hringur eftir þegar þær komu gegn. Sjáu þið þarna vinstra meginn í mynd, 1 síðasti hringur. Emilía ennþá önnur. En býttu nú við. Gyða komin? Nei, Ingibjörg þarna, já, Emilía Ingibjörg nú bara fyrst í sínum flokk. Fyrst í sínum flokk og farin að sækja á berggrúnu sýnist mér bara. Ef eitthvað Ingibjörg ótrúlega seg, hún líka hérna ættuð frá Ólafsfirði af stórum parti. Sjáu þið, hún farin að sjá í vinkonu sína hana. Bobby ennþá bara þægileg fremst og ætla bara að sigla þessu örugt heim. Það líka eins og þarna veðrast upp á síðasta hring klassík sko. Gera agaleg mistök og þegar svo spenntur að fá að vinna þetta sko. Já. Það bara staðan. En þarna kemur hún niður og hún að landa þessu þarna. Heldur betur, búin að vinna bæði hítin, fyrsta og annað hítið, fyrsta sæti í báðum og Ingibjörg einnig. Þannig að þær eru ótrúlega að segja stelpurnar og eitthvað segir mér að það verði aðeins slegist þarna þeirra á milli á næstu árum þegar Ingibjörg fer upp flokk í kvennaflokkin. Já. Það bara staðan. En það eru margar góðar hérna. Þarna kemur Gyða yfir pallinn. Hún ekki önnur, svo ætti Lilja að koma þá þriðja. Yes, gerir það á kettinum sínum. Útrúlega vel gert. Svo kemur fjórða sætið. Það þá Ásdís á linksanum hjá Ásgeiri. Fimmta Harpa. Svo sjötta sætið þetta kom einhvern síðan núna. Silja. Svona. Hvað hefur, hvort það hefur komið eitthvað upp á afturkattinum hjá Írisi. Já, hann var nú eitthvað að stoppa í beyjunum og eitthvað. Já. Það bara staðan. En, já, þá búið að keyra kvennaflokkana í gegn í öðru híti. Þá ættu unglingar stráka að fara að gera sér tilbúna. Það staðan. Þarna sjáum við aftur tróðurinn okkar. Við erum að vinna hérna hörðum höndum við að gera brautina eins góða og hægt Þarna fekk Gylfi af stað, fremstur í skoðunarhringinn. Svo eftir honum sínum sem þetta að vera Kristófer Gretars þarna, gefur í á linksanum fyrir fram úr. Svo þetta Úlfur þarna, heimamaður. Svo þetta Guðmundur þarna hægra megin í mynd núna á hvíta og bleika. Svo þetta Lexi. Hann þarna á 2016 pólanum sínum. Geggjaður strákur fyrsti veturinn hans og hún búið að fljúga áfram í framförunum. Svo þarna 911, þetta strákur sem nýr í þessu sem heitir Bjartur Ingi. Hann búinn að keppa kannski einu sinni áður. Já. Og eða tvisvar. Allavega frekar nýlegt nafn. Bara flott hjá honum. Svo Benedikt Þór Guðmundsson. Hann á skíta hérna. Hann á gamla skítanum hjá Gabadan. Já, ok. 2020 skítu. Það svona klassískt að byrja á einhverju svoleiðis dóti svona í kringum 2020. Ná einum vetri kannski þannig og ef að menn hafa svo gaman að þessu annarkvort að gera upp sleðan eða fá sér nýrri eða skipta tegund og svo líka annað þessu það sem að hentar fyrir einhvern einn það engan veginn sama sem merki að það henti fyrir einhvern annan og menn fíla karaktera í vélsliðum mjög misjafnt þannig að sumir eru yfirleitt alltaf fastir í links eða fastir í skítu eða eitthvað meðan að aðrir hoppa svolítið á milli og finna þá kannski frekar
sinn heimavöll einhvers staðar annars staðar, skilurðu. Fer svolítið eftir aksturstíl þegar þú ert búinn að þróa Akkurat. aksturstílið. Það bara nákvæmlega það sem Ég man hvað mér fannst mikill munur á að fara á Articat yfir á Skítu af því að það er sætið lægra og þú ert meira svona hangandi yfir sleðanum á Skítu heldur en Articat. Akkurat, og ég man eins og eftir þegar skítarnir og linksarnir fóru að koma aftur svona í kringu 2020. Þú varst miklu meira svona aftar á sleðanum, þú allar ekki svona mikið fram yfir stýrið, og það jafnvægispunkturinn í sleðanum var eitthvað svo skrítinn og þetta hentaði mjög mörgum mjög vel, og það myndi meira eins og motocross-hjól og svoleiðis, sko. Já. Meðan að pólinn var svona svolítið tréspýta, sko. Já. Svo fórum við að finna út úr fjöðrunum á Polarisonum og þá fóru þeir að virka mjög vel, og þú veist, þetta er bara svona, það skiptir eiginlega engu máli hvað tegund þetta er, bara ef þú getur gert þetta út eins ódýrt og hægt er, bila lítið, fengi góða varahluti á góðan prís. Já. Og þetta snýst eiginlega orðið svolítið það, sko. Nákvæmlega. Og svo einmitt bara, ef þú færið ekki öryggistilfinningu á sleðanum, þá getur ekki tekið á honum. Það er bara svolítið þannig, sko. Ja, þú vilt tengja. Þú verður að tengja stækinu, sko, því að þú ert náttúrulega að setja svolítið mikið, það er svolítið mikið í húi að gera engin mistök og vera ekki að detta. Þú treystir ekki sleðanum fyrir því og lætur bara vaða einhverja vitleysu, þá ertu bara stífur og vondur, og þannig að þú veist, þetta er alveg, það er margt að spá í þessu, sko. En þarna er Unglinga Heat 2, þetta eru 9 strákar, ég geti lesið þarna yfir listan, en þarna er efstur á blaði Kristófer Grétars, annar Úlfur Helga, þriði Gylfi Þór, fjóruði Guðmundur Þormar, hann var búinn að vinna eina keppni, það var ótrúlega flott hjá honum. Þarna er Alexander Þórðarsson sem er á númer 350, sést þarna undir skjánum. Og Finnur Snær Víðisson er svo 151, Bjartur Ingi nr. 911, Mikael Ingi Jónsson heimamaður 87 og Benedikt Þór Guðmundsson svo á 74. Hann er sennilega, hefur keypt hennar sleða núna nýlega, út af ég man að það var strákur sem að bjó fyrir austan, þetta er Trausti sem að var lengi á honum. Já, með gamalt Polaris, hvað var það? Edge Kit. Já. Edge X, og það voru keppnisleðarnir í gamla daga. Já. Þið hefðu kannski átt að þekkja þá til dæmis í Sundur í gær, sko. Já. Það er í böngusliða keppni, sko. En þar sem þið eru allir fæddir 2011, þú kannst ekki drifið út á Ólafsfjörð og hjálpa okkur að það var því miður ekki hægt að gera betri greinmun á milli snjósleðanna sem voru 15 í brautinni saman. Þetta er geðveikt. Það er bara svoleiðis. En jæja, þarna sjáum við strákarna, flagglínan hún er komin frá, það þýðir að mínúta í þetta allavegana. Ef við fáum drónan fyrir framann, svolítið vítt skot. Þarna sjáum við Úlfur er hérna næst okkur í mynd, svo er það Gylfi. Þeir eru líklegir í mjög góð stört, það er bara þannig. Og svo þetta hlýtur nú að fara að gerast núna. Svona, og Mikael fljótur, en Gylfi nær að loka þarna. Gylfi fyrstur út, geggjaður, svo er þetta Pollarnir og Úlfur, svo er, hvað er þetta, Kristófer eða Guðmundur? Þannig Guðmundur og Kristófer vinstra megin í og, já, fyrstu Gylfi, annar Úlfur, þriðji Guðmundur, fjóruði Mikael, fimmti Kristófer, sjötti Benedikt, heitir hann það ekki strákurinn? Jú. Já, þetta er bara svona. Sjáum hvað gerist hérna, þeir skipta línunum á milli sín, Kristó og Gummi. Já, það er þannig. Kristó er með hraðari línu og fer fram úr. Sjáum við þetta hana, Gylfi prjónar upp brekkuna, mjög vel gert hjá honum. Það er bara formsatriði á honum að reyna að klára þetta og klára flokkinn. Herðu, Mikael Ingi komin í þriðja sæti sýndist mér, þetta er, já. Mikael og Guðmundur er fjórði, fimmti er 74, það er Benedikt eða ekki. Og já, Gylfi og Úlfur er ennþá annar, svo er þetta Mikael og svo Guðmundur. Sjáum við strákana, þetta er virkilega vel gert. Mikael alltaf að fara alveg kolranga línu þarna að mínu mati, þeir alltaf alveg yst eitthvað, en er ekki með hraðan út úr húsakaflan til að þurfa svona mikla bremsu, sko. Það er bara staðan, tapar örugglega hálfri sekúndu hring þarna. Gylfi bara að keyra þetta mjög safe og ótrúlega gaman að sjá. Þið sjáu hvernig hann er greinilega komið mikið traust á sleðanum, að þið sjáu að hann beitir líkamanum svo eins og þið segja rétt. Já, tengir
hann er ekki að frjósa í loftinu og svona dót, það þýðir að þið líði bara vel á tækinu sko. En hann er komið 4 sekúndur rúmar á annarsætið þegar hann kemur yfir endamarkið hérna, sem er bara mjög þægilegt forskot. Heldur betur, og þannig er Úlfur ennþá annar sem að bara verður að teljast mjög góður árangur á kallinum. Þetta er fyrsta heila keppnin hans í allan vetur. Já. En Gylfi kallinn, hann er ólsegur, verður erfitt að vinna hann þessa helgina sýnist mér. Eiginlega ekki mjög gerlegt. Hann er ótrúlega segur og alveg silkismúð, sjáu þið strákinn. Úlfur sem er í öðru sæti, hann var að ná aldrei til þess að mega að fá að vera með. Já, en þetta er fyrsta árið hans. Já, 14 ára gamall. Já, 14 að verða 15, það er árið inn í þennan flokk. 14 á 15. ári. Sjáu hann, 3, 5, 4. Búinn að gera fínt bil á milli sín og Mikaels, 2 sekúndur. Mikael ennþá þriðji. Það er svo Mikael aðeins skakkur í Úpssonum en það bjargast. Já, og sko Kristófer kemst ekki fram úr Benedikt þarna. Benedikt ótrúlega segur, greinilega farin að bæta vel í strákurinn. Maður færi þetta ekki frítt. Nei, það er bara svolítið staðan. Nú er Gylfi farin að hægjast aðeins svo mikið á honum finnst mér. En þetta er ennþá allt í lagi. Það er enginn að koma. Jú, nei. Hann er svolítið langt undan, já, Úlfur er þarna, já. Já, þá getur hann kannski haldið áfram að vera nokkuð rólegur. Það er gult flagg. Bannað að stökkva. Má ekki stökkva. Sjáu að þeir mega ekki lyfta bæði skíð og belti á sama tíma og það er bannað að keppa og fara fram úr, annars getur þú fengið refsingu og mér minnir að mildasta refsingin sé niður 3 sæti í hítinu. Já, eða -4 stig verða allan í hítreisunum. Já. Ef þú stekkur á gulu þá er dregið 4 stig. Já, og svo getur þú brotið það harkalega að þér að þú ert svartflaggaður út úr hítinu og svo rekin úr keppni ef þetta er of mikið sko og þá er verið að meina ef þú ert sífellt að brjóta þér. Já, ef það er endurtekið afbrotið eða eitthvað svona dót þá bara ertu sendur upp á kerru sko, þannig að það er bara staðan, menn verða að fylgja reglunum og það er no bullshit í reglunum hérna því miður sko, þannig að ef að menn alltaf eitthvað að reyna að teygja eitthvað það hefur aldrei virkað. Sjáu hérna einn skiltið vinstra megin. Já, þeir eru að leiðin í síðasta hring. Já, það er Gylfi Þór. Hvar er restin af hópnum? Er þetta Kristófer? Hafði hann dottið eða? Guðmundur sem við sáum hana. Jú, þetta hana, já. Sko, Gylfi er allavega að fara að setja. Hann er að klára þetta, leggja loka hönd á þetta verk hérna í þessu híti. Sjáu þið strákinn nær að prjóna fallið þarna upp og sleppur við allt ógeðið. Þetta er ótrúlega flott gert hjá honum. Þarna sjáum við Úlf og Mikael og Guðmund í beint fyrir aftan Mikael. Já, sjáu þið strákana hérna. En það er ekki nóg. Nei, Úlfur ætla bara að klára þetta annar og það er ótrúlega vel gert hjá honum. Spurning hvað er annar strákurinn og Mikael þriðji, báðir heimamenn. Hvort það hafi verið Kristófer eða Bjartur sem var gulaflaggið í niðurbrekkuna áðan. Já, akkurat. Kristófer klárar 8. sem var 4. áðan, eða 5. Hlýtur eiginlega að vera Kristófer að dottið einhverstaðar. En hraðasti ringurinn hérna er Gylfi Þór með 49,7 og næst hraðasti ringurinn er 51 sko, þannig að Gylfi ennþá með næstu 2 sekúndur í mun. Já, og klárar þetta með 13 sekúndna fórskoti. Já, það er bara þannig og Mikael Ingi svo, já, þeir eru hérna, Gylfi er svolítið í, sérflokki þarna, 49, restin er 51 til 53 mjög mikið. Það er bara staðan. En þarna sjáum við þetta, margir góðir og þetta eru, hvað ég að segja, tilvonandi stjörnur framtíðarinnar í þessu. Já. Og ég man vel eftir því að þeir sem voru bestir í þessu þegar ég var lítill urðu svo bestu prófökumenn á landinu og urðu ósigrandi í 13 ári eða eitthvað svoleiðis. Já. Þannig að það er bara staðan. Þannig að þetta er gott vegnast inn í spurning hvort það tróðar snjókrossi heimana.
Spurning hvort að tróðarnir ætla að fara í brautina núna fyrir þriðju umferð. Já, við erum að fara inn í síðustu umferðina af byrjendum, úlingum og kvennaflokk og svo síðasta hítið hjá úlingum og svo fara Sjáum við. hinir flokkarnir á stað. Replay af startinu hjá þeim. Já, Finnur fljótur, Gylfi fljótur, Gylfi Mikael tekur fljótur, bara. Úlfur fljótur, já, en Gylfi næ bara lang bestu línunni þarna í gegnum startið sko, það er bara svoleiðis og svo er hann mjög fljótur í gegnum Úlfsana líka. Ef það er hægt að fá drónareplayið af startinu þá sést hvernig þeir eru þrír í beyjunni að nota hvern annan allir sem batta. Já, sjáu við þetta er ótrúlega vel gert hjá þeim strákunum, það verður ekki tekið að þeim. Þeir eru orðnir mjög brattir og það var ekki svona mikill munur á flokknum en það bara fyrir mjög stuttu síðan, þannig að Gylfi er algjörlega. Þarna sjáu þetta, mér minnir þetta hafi verið Gylfi, Mikael er mjög og fljótur Finnur. og Finnur ótrúlega geggjaður, þeir bara bremsa allt og seint og ná ekki klikknum jafn vel á hann. Enda líka sjálfstraustið á Gylfa sennilega alveg í hæðstu hæðum núna. Þetta er ótrúlega vel gert hjá þeim. Og þegar þessi flokkur var að byrja aftur fóru þeir valla í gegnum start án þess að klessa og velta hvort öðrum, þannig að það er mjög gaman að sjá þetta svona. Já, En þarna sjáum við, skynsemi. það er þannig, þeir eru bara orðnir betri, bara gæðin orðnir meiri líka í flokknum og annað eins og Sem að er svolítið svona þegar maður sér svolítið þegar það líður á tímabilið, Já. bara á milli keppna. akkurat þessi Það er lærdómsríkt að fara í hvert einasta hít. Já, strákarnir læra svo vængið rætt og þegar maður er á þessum árum er maður svona eins og svampur, þú soga bara í þig allt sem að er mögulega í boði og umkringið helst einhverjum góðum strákum sem geta leiðbeint þeir í réttar áttir og þá bara nærðu árangri alveg á metraða sko. Já, En- ég held til dæmis að allir úr sportflokkinum og úlingaflokkinum séu með símanúmer þitt eða þeim vantar hjálp. Já, það getur vel verið. En þarna sjáum við tróðarana, þeir eru að græja brautina og ég held að það sé allavega 10 mínútna pása. Sjáum Já. við þarna er gamall Bombardier parktróðari með Cummins mótor að græja þetta. Það er þannig. Veður áfram hérna, það er bara staðan. En já, ég held við tökum bara hvað erum við að tala um. Korter. Korter 20 pásu og svo rennum við í síðustu umferð Já. hjá byrjendum úlingu kvennaflokki og úlingaflokki. Það er bara staðan. Þá bara tökum við smá pásu.
Jæja, þá erum við að fara að byrja þetta aftur. Reyna að koma þetta í gang aftur. Sjáum við hann að leggja af stað byrjandaflokkin í skoðunarhring fyrir síðasta hít dagsins. Spurning hvort að Manuel ná að taka þetta hít líka. Við erum með fullt úr stiga fyrir daginn í dag. Sjáum við Jóhann Tryggva, svo þetta er Jonni Bón þarna, Viktor Már, Flatlendingur. Sá ekki hver þetta var almennilega vinstri megin, hvort það sé Guðmundur, nei Guðjón afsakið, á landsliða frá Snæþóri. Nei, látum okkur sjá. Sé ekki alveg. Þarna koma þær í endamarkið restinn. Jonni þarna síðastur yfir. Starta. Nú einhverju komnir á einhverju landsliða. Ég held að þetta sé Guðjón sem er á Linksonum hjá Snæþóri. Já, sem var á 2008 RS-num. Já. 735 á hann. Við töluðum hann annar nokkur sinnum. Hann er kominn núna á 24 links, það er bara upp næstum 20 ár. En það er bara svo það er. Sjáum hvort það skilur betri árangri. Það er þannig, en Marino okkar, hann er þarna, þetta er keppnistjú, eða sko, tímavörður, eins og með kúrikahattinn þarna. Þannig að það verður sennilega ekkert farið á stað fyrir hann er kominn hingað aftur. Já, hann bað mér nú að íta á græna þegar þeir myndu leggja á stað, þannig að ætli grænt þið ekki góð. Já, grínvínsgóð, það er bara þannig. En allavega, þarna er þetta síðasta hítið í byrjandum í dag. Það er þriðja hítið og það er Jóhann Tryggvi, Jón Gunnlaugur, Viktor, Manuel og Aron Jósef. En veitu, Akkur er Guðjón ekki á listan hann? Vantar Guðjón á listan hann því að hann er á sleðanum hjá Snæþóri sennilega, en okkar tímavörður er mættur hérna í hús, þannig að hann er að fara að laga þetta með sleipur og tökkunum hérna. Það væru allir fyrstir að það væri ekki neitt Marino hérna sko. Það er þannig sko. Þá þurftum við að telja þetta eins og í gamla hestakeppnunum hérna, hlýmnaðar á einhvern kassa. Já. En það er þannig, sjáu þið strákana, þeir eru klárir og það fer að styttast í start hérna. Þarna eru þeir að hita upp hendur og lappir og pressa búkka honni í snjóinn til að fá eitthvað grip og ég veit ekki hvað og hvað. En Jóhann Tryggvi er hérna næstur okkur, hann er góður í störtunum. Sjáum hvað hann gerir kallinn, hann er skiltið komið upp og 5 sekúndur. Og já, Jóhann, Viktor lokar á hann hana og Viktor tekur hóluskotið á gamla sleðanu þínum Ingólfur. Já, hann er bara horfinn. Illa sprækur. Það er þannig, en Manuel tekur fram úr bæði Jonna og Jóhanni. Já. Og er kominn strax upp í annarsettið. Þetta er virkilega... Það er ekki alveg startið hans, en... Það er negla saman, þetta er stórhættulegt og þú getur tjónað sleðan á svo mikið og getur ekki klárað. Maður þarf að vera, sérstaklega eins og Manuel, þegar hann er þetta mikið
hraðari, bara vera rólegur, sko. Já, ég er aðeins. Það er þannig, gefur henni smá tíma og éta það svo uppi á hraðanum. Maður lærir. Heldur betur enda þetta byrjandaflokkur. Guðjón er þarna aftarlega á linksanum. Kannski er linksinn ekkert betur en gamli RS-inn. Hann segir okkur þá eftir. Sjá, sko, Arctic-kattinnar Írisar er í brautinni líka. Hvort að það sé... Ætli það sé... Það vantar þá einn Þarna Theodor. Já, Theodor, já, sem var á hinum RS-num. Já, kemur hann inn og að skipta úr báðu RS-leganum. Einn upp 10 ár og hinn upp 20. Það er bara staðan. Þarna er hann báðir, þarna er Nightlode-sleði og þarna er Arctic-kattinn. Og svo er þetta 21 pollið þarna. Manuel kom með fínt fórskot. Sem er hérna og kom inn í gegnum beygina. Já, og sem ég sé nú Jonni verið bara að gera allu í annarsetti þarna og það var náð því, sko. Og hann tekur það, já. Já, þetta er grjóthart hjá gamla punktnum. Fyrsti veturinn hans í snjókrosskeppni, allavega sem ég best veit. Já, ég held það. Og Jóhann Tryggvi gerir líka allu. Allir Viktor sé eitthvað tjónaður eftir samstuðið áðan við Manuel. Það ekki verið að hafa eitthvað bognað stýrisendi eða eitthvað við að lenda svona í skúfunni. Það er þannig. Manuel er nú alveg vúpsakaflanum á undan þeim. Þarna kemur Jonni. Manuel er með tæpar 8 sekúndur á þá eftir 2 hringi. Já, nei, Guðjón er bara bæ típar á linksanum. Hann er kominn fram úr, eða ekki? Mér sýnist hann er að gera allu hérna að Jóhann Tryggva. Og Viktor þá komið niður í 5. Já, Viktor aðeins að missa það frá sér núna. Lítur eitthvað að hafa... Hann tók hóluskotið á þann. Já, svo kínaði hann uppi. Kannski er eitthvað að hjá kallum. Jonni með flott skransaðna niður í beygju. Jóhann Tryggvi og það er agalegu slagur annarsetti í flokknum. Þannig tekur Jonni beygjuna upp og þarna kemur Manuel niður. Þannig að hann er alveg öllum hliknum á undan hana. Sjáðu, nú er Jóhann Tryggvi að reyna innstu línuna hana, þrengsta og Jonni ætla bara að sigla þessu þarna. Jóhann Tryggvi vantar svona aðeins tennurnar þarna. Það er farið að glitta í sól hérna á Ólafsfirði. Það er þannig alltaf gott veður á Ólafsfirði. Já, heldur betur. Sjáu þið strákana. Hérna er Manuel aftur. Hann horfir leiðilega oft tilbaka. Ég veit ekki hverju hann er að reyna að fylgjast með þar. Nema að sé eitthvað að aftur. Það geti verið. En stöður. Já, nú fer Jóhann Tryggvi fram úr honum. Eða hvað. Þeir eru hlið við hliðinni við hlikkinn. Þetta er trikki hérna. Nei, Jóhann Tryggvi nær ekki að bæta í ferðina og þarna skipti Jonni línu. Hvort að það þarna er leyfilegt. Guðjón fer þarna. Já, ef það er opið á milli þá er það í lagi, sko. Það er bara ekki fara á milli stíkana. Já, það er svoleiðis. Já, það er alltaf sérreglur í hverju keppni hvernig þetta er, sko. Stundum má krossa eins og Engis og Morgunna. Þannig er Jóhann Tryggvi eitthvað að reyna. Nei, stundum má krossa á milli en í dag er það ekki leyfilegt. Nei. Þess vegna þarf það að mæta keppandafund á mótnana til þess að vita bara hvernig landið liggur, sko. Það er bara þannig. En allavega Jonni ennþá annar og Jóhann Tryggvi, hann er svona, það er greinilega svipaður hrað á þeim af því að þeir virðast bara vera alltaf á sama stað. Sjá núna á Jóhann Tryggvi innri en það er ekki nóg. En Guðjón er líka á linksanum. Hann er kannski búinn að venjast honum það mikið að hann getur strítt þeim eitthvað. Þarna er Manuel að fara í sinn síðasta hring í dag. Já. Flott flug hjá honum. Það byrjar að myndast aðeins batti, maður sér þeir eru sneggri í gegnum beinu núna og hann velur sér alveg innst í vúpsunum. Já, örugglega sléttasta línan í gegnum vúpuna. Já, minnst notuð. Já. Það er þannig, sjáum við þetta. Já, Guðjón er kominn fram úr Jóhanni og hann ætla bara að taka Jonna núna held ég. Sjáum við Guðjón hana á linksanum sem hann fekk lánaðan hjá Snæþóri Jósefs. Hann hefur eitt hring. Hann hefur þennan hring og hann ætla bara að gefa, þarna lætur hann hafa. Já, það er RS-taktar þarna sko. Jæja, sjáum hvað hann gerir. Þetta var nóg, mér. Já, sjáum hvað hann... Já, það er slagur hérna annarssætið. Jonni reynir að hanga á því, en
Jonni, þeir eru ennþá alveg nýjafnir strákarnir. Já, Jonni hefur verið snöggur í gegnum þessa beygju. Já, Jonni, það þarna fer Manuel að klárar sitt hít. Já. Í dag, geggjaður, en Nú sjáum við það, já, Jonni reynir að loka á Guðjón hann upp brekkuna með að fara í línuna hans og svo bara taka þröngt þarna, ekki hleypa neinum. Það nóg, sýnist mér. Það sýnist mér líka, Guðjón á engin svör þarna, en hann kemur samt í 3. sæti og hann alveg búinn á því, sjáu það. Þegar menn eru dottnir í, sko, hundskrautið á mælaborðinu á gömlu bílunum, sko. Þú náttúrulega aldrei séð þannig. Nei. Það svona, þú veist, það var í gamla daga til svona skraut sem var settur á mælaborð. Já. Og það var hausinn á svona eiginlega gorm. Já. Jú. Það hristist með hossunum. Ég er rétt svo nógu gamall til þess að hafa... Já, þú séð það? Já. Ok. Þannig að þá hljóta allir að vita hvað að tala um, ef Ígor veit hvað það Emanuel klárar með 20 sekúndna forskoti sem bara geggjaður dagur fyrir hann, fullt hús stiga. Heldur betur og hann lítur að vera mjög sáttur með þetta, Kalli. Já, það held ég ekki annað hægt en að vera ánægður með sjálf og sig eftir svona framistöðu. Heldur betur, hann hefur náð góðum æfingum, sleðin ekki mikið til trafala, allavega ekki nógu mikið til þess að verða eitthvað að. Þarna vill nú kötturinn ekki í gang. Jú, bara aðeins að leiða honum að anda. Þannig bara að leiða honum aðeins að ganga, hitt hann aðeins. Það þýðir ekkert annað. En allavega þá eru stelpurnar, skulum fara í endursýningarnar á meðan. Já, sjáu þið Viktor, hann æðir það, tekur þessi, já, þetta flott, svona geggjað. Viktor, sjáu þið hann var komin alveg heil langt á undan en Manuel kemur mjög hratt hann innstur. Já, hann hefur séð innri línuna bara strax í skónarhring sennilega, að hún hafi verið svolítið sléttari. Já, hann kerði þetta allan tíman, svo sko hérna gerist það sem að Viktor fatast flugið þarna og Manuel stekkur á hann. Við sjáum þetta kannski í drónskotinu. Já. Mér minnir að það hafa verið drónin sem að eldi þá upp brekkuna á hann. Já, Viktor tekur hérna, sko, sjáu þið þarna. Jonni smá skakkur eftir vúpsan í startinu þarna, en heldur sér samt framalega. Viktor er mjög góðan vúpsakabla þarna, sko. En það sem að gerist svo þetta þarna. Þetta var aðeins og langt, við erum að fara smá meira tilbaka. Það var pallurinn fyrir þetta. Já. En sjáum þeir í stúdíónu græja þetta eru topp menn þar. Skjáskotið með liveið í ár hérna og ég verð nú bara að hrósa þeim. Þetta bara virkilega vel gert hjá þeim. Enn sem komið allavega bara geggjað. Mjög erfitt að mynda svona dót, sko. Þessu öllu stýrt að sunnan til dæmis og svona. Sem að sýnir bara hvað tæknin góð í dag. Já, þetta tæknin, hún ótrúleg. Hún var ekki, þarna sjáu þeir farið af stað. Taka vúpsana og sjáu þeir, Manuel bara 50 eitthvað. Skiptir svo í innstýrluna hana og hún miklu sléttar en allir hinir. Þannig að hann æðir áfram og Viktor gerir svo mistök hérna fremsti maður eftir smástund. Og Manuel kemur svolítið graður. Sjáu þið, hann missir stjórnanum þarna og Manuel, Þetta hefur nú sloppið samt. Já, lendir von á, sko, þetta mjög viðkvæmur staður á snjósleðuna því að stýristöngin fyrir skíðin þarna. Þannig að það spurning, sko, hvort það hafi eitthvað klikkað hjá honum þar. Þetta líka mjög góð leið til þess að taka forðabúrin af dempurunum. Svo verða þær olíulausir eftir einn hring og þá bara skoppa þær eitthvað, sko. En það komið að stelpunum. Þarna Bobby og Lexi næst okkur og Emilia þarna efst. Og í miðjunni þetta hérna Íris, já, á kettinum 2015 kötturinn sem ég var að tala um áðan. Hann kom frá minnir Casey Motorsports þessi 15 kötturinn og hann var hérna, þetta var bara nýjasti snjókrossliðin á landinu á sínum tíma, hann var ótrúlega græja. Já. Þá minnir hann fluttur inn af hérna Billy og þeim, rosa töffarar þá, þeir ætluðu að verða heitir sleðamenn úti. Já. Það bara þannig, en þeir hafa endust ekkert rosalega lengi, en þeir skildu eftir nokkuð góð tæki, þannig að margir af þessum 15, 16, 17 sleðum og með þess að 2013 sleðum kom allir inn með þeim á sínum tíma, þannig að Arctic-menn geta gefið þeim klapp á bakið fyrir að hafa haldið þessu lifandi hjá Arctic-á sínum tíma. En þarna þetta, stelpurnar í sko, hvað ég segja, bara kvennaflokknum eru fremst, meðan að úlingaflokkurinn þarna á aftari línunni og svona þetta ræst. Stelpurnar í kvennaflokki eru á undan
svo koma aftur 15 sekúndur eða eitthvað og svo fara unglingar af stað á aftari línu hana og keyra á sama tíma inn í brautinni sko. Þetta var gert til þess að halda þessu aðeins spennandi og það að flokkarnir væri ekki mjög misskiptir, en það er bara staðan sko. Þarna er Lexi að pressa, sjáum við hérna gömul leynitrix frá því den íta öllum snjónum og búa til eins þjappaðan snjó og hægt er. Það er bara staðan. En þetta er svona, Bara að ræsa mínútuna þarna. já, það hefur verið mennir að farnir að hlaupa eins og brjálæðingar þvert og krussa þarna yfir, það þýðir þetta sé að byrja. Sjáu þið startarann hann við tréð, þarna er skiltið hans, 15 sekúndna skiltið. Hann sýnir fyrst fólkinu 1 putta, mínúta, svo kemur 15 sekúndna skiltið upp, þá áttu að vera að hita og hita og hita, reyna að fá hita í pústururið til þess að búa til eitthvað kraft. Og svo kemur 5 sekúndna skiltið og það þýðir það á næstu 5 sekúndum þá kemur grænt. Þarna snýr hann skiltinu, sjáu þið, nú er 5 sekúndur á þær og svo kemur grænt þarna á tréð, já, og stelpunum æða á stað. Og þetta er nú Bobby. Íris búin að vera góð í störtunum. Já, mjög góð í störtunum, hún er ótrúlega seig stelpan. En við sjáum þarna þarna að Bobby var með innri línuna í Upsunum sem er sléttari. Já, og þarna er Ingibjörg líka aftur fyrst í úlingunum svo og Gyða önnur. Það er bara staðan. Þetta virðist ekki ætla að breytast mjög mikið í störtunum hjá stelpunum, en það er bara eins og það er. Já, þarna er Bobby og svo Emilia. Sjáu þær. Og þarna koma svo úlingarnir örlítið seinna og fyrsta er Ingibjörg önnur, Gyða þriðja, er þetta ekki Ásdís þarna sýnist mér. Við þurfum alveg að fara að fá þetta upp á skjáinu okkur. Já, þær þurfa nefnilega að fara yfir endamarkið einu sinni til þess að getum séð uppfærsluna á stöðunni. Þarna fer Bobby yfir, það er tíma lína þarna undir og svo eru sendar í sleðunum. Og sendirinn þarf að fara þarna, þar sem Gyða var að fara yfir núna, yfir þessa línu þarna og þar í jörðinni er grafinn vír sem talar við transponderinn hérna í sleðanum sem segir hann er búinn að fara yfir línuna og þá tekinn tíminn og svo bara telur hann þangað til næsta hring. Og þannig náðum við að halda utan stöðuna. Og þetta eru kuppar frá MyLaps og Speedhive og öðru eins og þetta er notað í öllum helstu motorsportseríum á Íslandi allavega. Það er kannski hægt að segja það hérna í liveinu að ef þið downloadið heitir Speedhive og myndar svona ypsiloni og farið í live timing og veljið Sports og Ísland að það fáið upp Snowcross 5. umferð á Íslandi og þá getið þið fylgst með öllum tímunum og hvernig heatin fara og annað eins. Þannig að Speedhive það er the place to go ef þið viljið fylgjast með live tímum og úrslitum. Það er bara staðan. En þetta er Ingibjörg að sækja á. Jú, Bobby er þarna fremst ennþá, Emilia er önnur og svo er Ingibjörg nú bara að ná þeim, er það ekki? Jú, þarna er Gyða, hún er á 20 skíta líka. Þetta er bara flott hjá þeim. Svo sést nú lítið hvað er að gerast akkurat þarna, nei, byrju. Það er Bobby og Ingibjörg er að reyna að fara fram á Emilíu. Þetta, já. Velja hérna sitt hverju línuna. Já. En það er að sama áðan. Það þurfi ekki að reysa hver aðra. Nei, það er ekki sama flokknum, þannig að Emilía ætti í raun að vera sama hvar hún er, bara svo lengi sem hún nær Bobby. Hvar er restina þessu? Þarna er nú Harpa og hún er Lilja. Þetta eru þær sem eru að reka lestina. Já, sýnist það. Þarna er Gyða og svo Ásdís, þannig að Gyða er önnur og Ásdís þriðja. Svo þetta er Harpa að koma fjórða, fyrirgeði. Svo Lilja fimmta eða sjötta. Og svo Silja og Íris orðin síðust núna á svarta kettinum en það er bara eins og það er. Hver kemur þarna? Það er Bobby og Emilía strax og eftir, svo er Ingibjörg þarna líka og þær eru ísóltið í sérdeildinni í dag.
Þannig Gyða og Ásdís á eftir henni. Harpa er nú ekkert langt frá þeim og svo er Lilja þarna örlítið fyrir aftan. Það er bara staðan. Ef við förum yfir hana eins og hún er núna, þá er það Bobby fyrst og Emilía önnur og Íris í þriðja í kvennaflokki og fyrir unglingaflokka er það Ingibjörg fyrst, Gyða önnur og Ásdís í þriðja seti. Heldur betur. Eins og þetta liggur núna. Það er komið sól í síðasta híti á þeim og það þýðir að snjórinn mýkist og verður betri. Það er staðan og það fyndna við það er það að því með mýkri sem snjórinn verður, því að meira gefur hann eftir og því að hann stífari sleða þarf að keyra. Það eins og lítinn sens og það meikar, þá er það staðan sko. Af því að það er snjórinn, það verður svo mikið viðnám í honum í lendingunum að hann þarf að haldast með stífur sleðir. Og það eru uppsetningabreytingar sem dót sem að próstrákarnir þurfa að vera að spá í allan daginn til dæmis. Ég veit að menn eru búin að vera að breyta gýrum og drifkeðju og uppsetningu og kúplingum og svona fyrir aðeins þyngra færi. Akkurát, það er erfiðar að snúa beltin í þessu og svona, þú veist, þú þarft að gera það og svo þarft að breyta dempurunum og það er ýmislegt sem þú þarft að græja og gera. Sjáum nú eftir þegar próflokkunum fyrir að keyra hver er með bestu triksin að vera í þungasnjónum upp brekkuna. Heldur betur. Eins með störtin skipta gríðarlegu máli en sleði sem startar mjög vel eða er sérstaklega settur upp fyrir start er yfirleitt ekki góður snjóslið inn í brautinni. Nei. Þannig að, þú veist, þetta snýst svolítið að hitta þetta happy medium. Þú vilt koma þig framalega eftir start og frekar láta taka fram úr þér heldur en þú þurfa að vinna þig upp. Já, það er þannig startið skiptir rosalega miklu máli, sérstaklega eins og í flokkunum þar sem strákarnir eru allir á kannski svona sömu 2 sekúndum. Já. Það er bara þannig. En Bobby er að fara að klára þetta hérna. Hún lendir reyndar hérna í að hringa, já, en hún sleppur með það, hann festist fyrir aftan hann svolítið. En hvað? Þetta er nú bara Ingibjörg hérna, er það ekki? Jú, mér sýnist það. Þannig að hún hefur enga hættu frá Emilíu í sinn. Þarna klárar Bobby daginn og Ingibjörg lík einnig. Og þær eru 1 og 2, eða 1 og 1 fyrirgefiði. Þetta er svolítið ruglandi. Þarna er Gyða, hún ætti að vera önnur í úlingum kvenna. Já. Ótrúlega vel gert hjá henni, hún orðin alveg sko margfalt brattari heldur hún var í fyrra. Ótrúlega sveik. Sjáu ekki þarna, klárar hún önnur, geggjað hjá henni. Ásdís svo bara í stuðaranum, að naga stuðaran. Og þriðja sætið er Harpa, fjórða er Lilja í úlingunum. En þetta fór þá þannig að Bergrún vinnur kvennaflokkinn, í öðru sæti er Emilía Rán og þriðja sæti er Íris Ósk í kvenna. Og í úlingaflokki, þar er Ingibjörg fyrst, Gyða Marín önnur og þriðja sæti er Ásdís. Fjórða Harpa, fimmta Lilja og sjötta Silja. Besti tíminn hérna. Sjáum startið hérna á skjánum. Það er þannig, sjáum við þarna papparnir farnir að þetta er seinna startið sem eru úlingar. Sjáum við Ingibjörgu, hún er rosalega beitt og Gyða einnig. Ótrúlega segar. Ingibjörg passa sig samt að bremsa fyrir til að koma betur upp á vúpsakaflan. Þetta er mjög vel gert. Ásdís fjórða þarna á sleðan hjá Ásgeiri Frímann síns mér. Harpa svo þarna á 2018 skítanum á eftir henni. Gyða flott hérna. Ingibjörg samt í svona, hún er í svolítið sérflokki eins og staðan er akkurat núna. Þarna fáum við kvennaflokkinn. Þarna er svo kvennaflokkurinn sem fyrra startið og það er Bobby sem nær þrengstu línu þarna og Íris er svo þarna við hliðin á Emilía. Þær eru svolítið kurteisar þarna sko. Aðeins ofstundi. Já, það er svolítið þannig. En það er líka allt í lagi ef að hraðamunurinn er þannig. Ég sjáu þarna Emilía græðir rosalega á því að fara ytri línuna því að hægari ökumaðurinn er í innri þarna. Það er bara fram úr þannig með að skipta línum, það þarf ekkert að ýta neinum með að gera neitt svona eitthvað dirty eins og þeir kalla. Nei. Það er bara staðan. Hérna sjáum við úlinga stráka. Já. Það er að klára skoðunarhringinn sinn. Nú erum við að fara í síðasta híti hjá úlingum strákum í dag og já, Gylfi, þarna er úrslitin úr stelpuflokkunum. Sjáum við þarna Ingibjörg er fjólublá merkt, það þýðir að hún átti besta tíman í hítinu.
En það er mjög naumt á munum á henni og Bergrúnu og eins og ég sagði áðan, þegar Ingibjörg fer upp í kvennaflokkinn úr úlingum, þá verður hart barist þeirra á milli, það er alveg á hreinu. Já. Emilía er svo þarna með sko næst best, já, hún er 57 þarna sjáið, hún er líka ótrúlega seg. En já, eins og ég var að segja áðan með úlingastráka að Gylfi, hann var að klára núna síðasta hítið og landa Íslandsmeistaratitli úlinga. Þannig að hann getur bara sett á krúsið þess vegna núna kallinn. Hann er búinn að vinna þetta. Hann er búinn að vinna þetta sko. Jæja. Ótrúlega sigur, geggjað hjá honum og Jóskonum innilega til hamingju. Þetta er aðeins meira en að segja, það er bara staðan. Og það geta sleppt heilu hítir sem gildi 25 stig. Já. Það segir sitt. Já, það gerir það. Það er bara nákvæmlega þannig og mjög segur strákurinn. Hann vel að þessu kominn, það er bara á því líkur engin vafi. Þarna eru spjall eitthvað þarna. Þess að Pikki and Jöll er að fara að rústa. Farðu bara frá. Þarna, farðu, hann er að segja það. Ekki vera fyrir, ég er búinn að vinna. Já, það er þannig. Sjáðu svo þarna, það er verið að reyna að þétta undir hjá Guðmundi Þormari þarna. Þið sjáu að þetta er Þór Þormar þarna með honum. Það er verið að hoppa honum á stígbrettinu til þess að koma honum von í snjóinn. En hérna sjáu þið línuna fyrir úlinga, þriðja hít, síðasta hítið hjá úlingum í dag. Það er Kristófer Gretarsson, Gylfi Þór, Guðmundur Þormar, Úlfur, Mikael Ingi, Finnur, Benedikt, Alexander og Bjartur Ingi. Þetta flotti strákar, allir á aldrinum 14 til 17 ára. Það er bara nákvæmlega þannig. Úlfur sé yngstur í flokknum, fættur 2012. Já. Og Mikael fættur 2011. Já, nákvæmlega. Þeir eru jafnvel þér? Já. Ég áhaldi 3 mánuði á það. Já, ok. Það er bara staðan. Þetta er nákvæmlega þannig. En þarna er ræsirinn að segja, sáuð þarna í gula vestinu, það er bannað að vera skakkur í startinu út af því að þá er auðveldara fyrir þig að fara beint niður í beygjuna. Það er ólöglegt, það var sett í reglur út af að menn voru bara sittið í 45 gráður og keyra svo bara á hvern annan. Þannig að hann kallar Ásgeir mínútu. Já, hann er mínútan komin hjá ræsinum og hann labbar á ljósunum meðan hinn gerir upp fánarspottan. Það þýðir að þetta er að fara að bresta á og taugarnar væru mjög þandar sennilega hjá Gylfa en ég held að hann sé alveg sali rólegur fyrst hann er búinn að klára þetta kallinn. Ótrúlega segur strákur. Og eins og ég sagði vel að þessu komin og bara innilega til hamingju að þú færð að lifa lengi á þessu, ég get lofað því. Ég held að hann sé nú samt að geta að fara að gefa eftir sko. Nei, hann er sennilega ekkert að fara að rúnta þetta sko. Hann ætlar að vera fyrstur og með flott fagn í markinu. Já, hendin af og endastingunum og eitthvað, það er búið að gerast í vetur. En reyndar ekki júlingum, en þarna eru 5 sekúndna skiltið komið og það er Mikael og Gylfi nær stökk. Já, það er þannig og svo er þetta Úlfur og er þetta ekki Guðmundur og Finnur svo, Benedikt og Kristófer. Já. Þetta er bara staðan. Sjáuði Gylfa ótrúlega feigur í störtunum og nær bara frábæri línu alltaf inn í vúpsana og stingur þá bara af. Mikael og Finnur græða svolítið að hafa farið ytri línu þarna. Betra stökk upp yfir. Það er þannig, sjáuði Gylfi strax kominn bara með nokkra sleða hérna. Já. Nær að blasta eins og ég sagði áðan. Blasta fyrstu 2 hringina, búa sér til eitthvað bil og vinna svo með það. Þetta er bara textbook hjá kallinum. Úlfur er þarna farin að bæta vel í líka. Var annar áðan og er annar aftur núna. Gappa báðir hérna niður. Þetta er double eins og ég talaði um áðan. Eða step down eins og það heitir líka þegar það er svona niðurbrekku með bili. Sjáuði, Gylfi er svo eini sem gappar nefnilega þarna. Hann náði 2 vúpsum sem að skilur rosalega mikið á milli. Hann ná meiri hraða þarna. Ég tæplega 2,5 sekundu á annarsæti eftir 1 hring. Það er þarna flottur. Mjög segur, þurfti bara kannski aðeins að hreinsa til í línuvalið þarna en hann er samt bara að gera flott mót þarna. Mikael er nú farin að nálgast hann finnst mér, allavega ekki að draga í sundur en byrju hver fer þarna fram úr, er þetta ekki Kristófer að fara fram úr Finni? Nei, Finnur er að svara fyrir sig þannig að Mikael er fyrstur, Úlfur er annar
Gylfi er fyrstur, þriðja Mikael fyrirgeðu. Gylfi er fyrstur, Úlfur er annar. Sjáum við kaflan hérna hjá þeim. Úlfur sér þessa innstu línu. Það er þannig og er komið með hana núna og mér sýnist hann hafa skrætt á því. Já. Það er bara staðan. Hvort að Gylfi er inni, hvort hann sé farin í bara komið með sitt fórskot og komið í smá grús. Já. Það er þannig. Sjáum við strákana. Við verðum á drónanum í smá stund. Það eru einhverjir örlitlir tæknieruleikar með hinnar myndaðilarnar í vonandi örskamma stund, þannig að drónin verður bara að vísa okkur veginn, en Gylfi er þarna komið yfir endapallinn og er farin að sjá í síðasta sætið. Staðan er ennþá óbreytt svo á milli þeirra. Þarna kemur þessin, þarna er Gylfi og þarna kemur Úlfur. En Gylfi er ekki búinn að vera að græða Úlf, þannig Úlfur er búinn að halda bilinu í Mikael er mjög græður hann yfir Úlfsona. Svo kemur Finnur, hann fleitir þetta bara flott, strákurinn. Mjög vel gert þarna. Svo er Guðmundur Þormar, sonur Þórs Þormars þarna. Hver var þetta? Benedikt sem var að tróða sér? Já, mér sýndist að Benedikt verið búinn að finna eitthvað nýtró, sko. Það er eitthvað að frétta við honum. Þarna fer Gylfi fram úr mann sem er hring á eftir, og í reglunum er það þannig, ef þú ert hring á eftir þá verður að víkja fyrir mönnum sem er að koma fram úr þér. Annars getur þú fengið blátt flagg, og ef þú hunsar bláa flaggið í einn hring eða eitthvað, ég man ekki, það er held ég einn hringur, þá ertu dregið niður ennþá meira stigum. Blátt flagg sem sagt þýðir bara að ekki reisa mannin fyrir aftan þig? Nei, það er þannig. Þú mátt ekki keppa við strákinn sem fyrir aftan þig, þannig að ef þú dettur af eða eitthvað svoleiðis, sko, og ert ekki nógu hraður, þá getur þú lent í því að fá blátt flagg og strákarnir mega þá keyra bara ótroðið fram á þér. Þú mátt ekki verjast þeim. Þannig er reglan. En allavega Gylfi kallir ennþá grjótharður, síðan sem eitthvað myndavélum okkar verið að detta inn Já, það gerast. En við skulum bara horfa kannski þá aðeins á þetta sem er þá þriðja sætið. Þetta er fjórða sætið. Nú, já, ok. Já, þetta er Finnur þarna fremstur. Já, og þarna Gylfi og Úlfur og hvar er Mikael? Hann farið á hausinn? Já, getur verið. Ég allan að sá hann ekki áðan. Þá hlýtur þetta að vera þriðja sætið, sem er þá Finnur, og er þetta ekki Guðmundur þarna að berjast við hann? Jú. Guðmundur Þormar er þarna eftir honum á linksanum. Þarna sjáum við þá, Finnur á svarta póllanum hérna undan, Finnur Víðisson, sonur Víðis Garðars sem var Íslandsmeistari í gamla daga hérna. Það fór hérna á hausinn í Búbsson, sá ég hérna. Ég sá nú ekki hver það var samt, sýndist að vera Kristófer. Þarna fer Finnur yfir pallinn og Guðmundur sækir á hann. Eltir hann í ytri innri. Það er bara hannig. Þarna er Gylfi að klára þetta. Er hann að fara í síðasta hringinn eða er þetta búið? Ég held að hann sé að landa þessu. Heldur betur, Íslandsmeistarinn. Þetta er bannað. Þarna gerir Lexi mistök. Þarna var Úlfur. Já, Úlfur er annar, en það vantaði Mikael. Já, alveg rétt. Hver kemur þá í þriðja sætinu hérna? Við skulum horfa á endapallinn. Og það er Finnur, fjórði Guðmundur. Það er bara svoleiðis. Já. Heldur betur. En það er spurning hvar Mikael er, því að við hefum ekkert séð hann núna í svolítinn tíma. Þarna kemur Mikael. Já, það er eitthvað að fara út úr beygju eða einhver skrambinn þannig. Það er bara svoleiðis. Það er bara staðan. Þetta er, já, þannig. Núna eru búið að keyra fyrri part keppnanna í gegn, sem eru úlingaflokkar og byrjendur, og innan skamms eru að byrja æfingar hjá tímataka og æfingar hjá 30 plus hobbyflokknum, svo kemur sportflokkur og svo kemur próflokkur á eftir því. Þannig að mér sýnist sport ekki vera tvískiptur hjá okkur í dag, eða hvað segir maður nú? Er sport tvískiptur? Nei, sport er keyrður Triple Crown formatið í dag þá. Já. Ekki tvískipt eins og í gær. Já, það er þannig. En sjáu þið þarna í startið.
Mikael var mjög fljótur en hann gefur, hann á svona pínu erfitt að því að Gylfi nær að loka þarna á hann og tekur miklu betri línu í gegnum Vúpsan svo. Sjáum Úlfana, finna innri línuna. Já, sjáu þess og svo kemur Úlfur bara á siglingunni fram úr og Mikael fer aftur niður í beygju sem að ég skil ekki ennþá. Þegar þú ert á fyrsta hring þá snýst þetta að það komist engin fram úr. Sjáðu eins og Úlfur gerir þarna, hann lokar á Mikael til að passa að náu sér ekki. Já. Þetta eitthvað sem að úlingarnir ná bara ekki alveg strax og ég hef búinn að sjá þetta í mörg ár og þeir vita af þessu. Þetta bara svo, það er mjög auðvelt að segja þetta en mjög erfitt að framkvæma þetta. Það er stundum svolítið mikið í gangi þarna undir hjálminum þegar þeir að leggjast að þetta ekkert grín að raða sér 9 á ráslínu og ætla allir að komast í sömu beygju á sama tíma og vera fremstir. Það þannig. En núna að fara gömlu pungarnir á stað. Þetta öldungaflokkurinn í dag. Þetta eru tímatökur og æfingar og þetta eru fyrstu hringirnar hjá þeim í dag, strákunum. Og maðurinn sem þarna fremstur strákurinn sem vann þetta á Egilsstöðum, heitir Einar Gunnlaugs, á 2020 Polaris með pípum. Windpipe kvekendi. Kallað mod eins og var alltaf í gamla daga. Ef sliðin var með pípum og heddi og svona, þá hét hann mod, modified. Og hann ennþá með blöndunga, hann alveg gamli skólinn. Svo Adam Pétursson, hann að vinstra megin við hann. Hann á links, 23 links. Hann og Jónni Bón deila sleða. Já, það þannig. Og svo þetta Arnór Reyr sem vann byrjandaflokkinn daginn. Hann þarna. Svo á rauða pólanum hann sem var að fara út inn. Svo þetta nú einhver links þarna, ætli það sé Ásgeir Frímanns eða byttu nú við Sko, það sem ég að hugsa að ég sá Baldvin í keppnisgalla í startinu hérna áðan. Hvort að hann sé bara til þess að vera hlýtt eða hvort að hann sé guli maðurinn í brautinu hérna. Já, þetta allavega með sleðin, ekki sleðin hjá Ingibjörgu? Jú. Þannig að þetta Baldvin. Þetta Kristófer Danielsson hann líka? Já. Já. Ok. Já. En Baldvin ætlar greinilega að hafa gaman dag. Búinn að hjálpa gríðarlega til með Íslandsmeistaramótaröðina í allan vetur. Já, þetta Kristófer Danielsson á bleika linksanum svo. Þeir hafa bætt svolítið í skráninguna greinilega. Þarna Baldvin Gunnarsson kominn í þetta. Adam Pétursson, Arnór Reyr þarna á rauða pólanum en Guðbjargar sem var Íslandsmeistari í kvennaflokki í fyrra og hitti fyrra minnum mig. Og þarna Kölli minn svo, mættur. Er þetta 2 skoðunar hérna? Já. Nei, þetta eru æfingar. Ég að grínast. Þeir eru að fara í æfingar núna. Já. Núna fara þeir að fara að bæta svo í hraðan. Eina sem þeir eru að gera núna strákarnir eru bara að finna sleðan og finna einhverja línur og dót sem virka vel. Ef við fáum þegar það er komið rytm í þetta, fáum að sjá hérna skotið á myndavélinni sem niðri í horni við Vúpsana. Þeir eru komið yfir hérna. Já, þetta svona, þarna Ásgeir Frímanns, 154 á linksanum. Einar að láta Pollan hafa það þannig gegnum Vúpsana, en þeir ná nú ekki að döfla þetta. Ég ekki alveg nú ánægð með það, sko. Þeir eru ekki að finna rytman, en Baldvin á sleðanum hjá dóttur sinni. Hann sleðanum hérna Gyðu. Já, það er rétt þarna. Og þarna kemur svo Kristófer Danielsson. Hann á sleðan hjá Guðmundi Þormari. Og svo þetta hérna Elvar Köttler, 327. Þetta 30 pluss flokkurinn okkar í dag, sko. Það þurfti nú kannski eitthvað að bæta í pallana hann í Vúpssonum og eitthvað, sko. Það bara staðan. Já. Þetta svona, sko. Þetta fix as you go, svolítið. Já. Núna má fara að gera hann aðeins meira krefjandi þar sem að stærri flokkarnir eru að fara að leggja stað, já. Þetta eru, sko, yfirleitt myndi ég segja að þessi flokkur væri svona strákar sem voru kannski mjög góðir einhvern tíðan. Já. Eignuðust svo kannski fjölskyldur og börn og eru svo að koma aftur, skilurðu. Já. Hafa engan endilegan áhuga á því að fara upp í einhverja próflokka, vilja bara hafa meira gaman að þessu og þetta bikarmót og ekki til Íslandsmeistara og ég veit ekki hvað og hvað. En ekki það að mér sýnist nú bara margir af bestu ökumennum landsins vera þarna, þannig að það bara Kölli í einhverju rótíu þarna yfir. Það bara staðan. Svo kannski fylgjumst örlítið með Baldvin þarna fremstur. Hvort að hann taki Vúpsana að einhverju viti.
Svo Ásgeir. Hann Ásgeir Frímanns að hitu. Baldvin. Þarna kemur örugglega Einar og þarna Baldvin. Þeir eru fremstu tveir núna. Horfum aðeins á þetta hérna. Þeir ná nú ekki að döbla. Það er nú ekki, það er nú eitthvað að gera í því. Við þurfum að sjá eitthvað aðeins meira en þetta. Þetta er allavega. Ég held að Helgi Bróðarmaður komið sér lag fyrir hít. Það held ég líka. Þetta ég trúa. Það var síðasta hít. Heldur betur. Og sko, svo er líka svo fylgdan með snjóinn sko. Þú getur bara gert pallinn tvisvar sinnum hærri bara með að renna með tróðaranum í sko. Þetta er ekki eins og í motocrossinu, þannig að þetta er bara meitlað í stein sko. Þetta er nefnilega bara, ef þeim líst illa á einhverja beygju eða innri eða ytri er miklu hraðari, þá er því bara breytt. Já, það er bara ein ferð yfir og allt klárt. Það er þannig og þess vegna þarftu líka einmitt að skoða hringinn alltaf til þess að leita að hröðustu köflunum því að þeir breyta þessu svo ört strákarnir sko. Og það er líka challenge í þessu, það er að maður myndi kalla það á góðri ensku að dafta hratt. Já. En ég veit ekki hvernig þú bara venjast brautinni eins hratt og hægt er. Aðlagast. Aðlagast. Já, þarna hekkiði. Já, ungi strákur með íslenskun og reynur. Það er heldur betur þannig. Gamli kallinn í ensku slettunum. Það er staðan, enda breyttir tímar. Það er bara staðan sko. Sjáum Baldvin hægra megin á skjánum koma þetta ítandi í braut. Það er verið að æfa stört og leita. Mér sýnist nú hraðasta línan í gegnum þetta start verið í gegnum miðjuna. Það hefur verið vera svona það sem hefur verið að virka best hjá strákunum í dag. Já. En aftur, það getur breyst mjög hratt eða það verið settur einn hóll þarna út úr startinu eða eitthvað. Þannig að það er gaman að þessu. En það er engin ryþmi í ryþmakaflanum eins og staðan er akkurat núna. Þetta er bara verið að berja sig hérna í gegn. En þetta er ótrúlega flott sprautarstæði hérna og margir góðir strákar hérna. Maður sér ég að horfa út glugga núna. Agalega gaman að fylgjast hérna og vera á staðnum. Þannig að ef þið komið í miðbæ Ólafsfjarðar þá fáið þið að sjá veislu núna næstu, hvað er þetta, 4 klukkutímana eða eitthvað? Já. Það er bara þannig. Heldur stefnum á að vera að fara í final heatin 4. Já, 4-5 leitið. Það verður eitthvað svoleiðis. Það er bara nákvæmlega þannig. Þarna eru æfingarnar að klárast hjá okkar mönnum. Við sjáum flaggja þarna á endapallinum. Þá ættu sportstrákarnir að fara út í sínar tímatökur. Það er bara staðan. Og í sportflokknum eru strákar sem voru í úlingum eða mjög góður í byrjendum og eru bara þar að leiðandi upp. Hún er að koma sér þannig fyrir að þeir eru orðnir næst besti flokkurinn. Þeir eru farnir á stað út í þetta núna. Það eru margir góðir þarna. Sjáum við að þeir allir eru komnir rétt hringi yfir endamarki og getum farið að lesa upp. Það er þannig, og eins og Ingo sagði áðan, þarna er Tómas fremstur. Tómas Karl, hann er ótrúlega sigurstranglegur. Tómas Rapp nafnan og þarna er Elli sem vann í gær. Svo er það Grímur. Svo er þetta þarna, þessi nú að austan hana. Þetta er hérna. Svo er þetta Adam hana. Hann er nú í Keflavík eða Reykjanesbæ. Daniel hérna hægra megin á skjánum. Daniel Ingi Drabla stöðum. Svo er þarna Hergill Henning númer 40. Það er líka strákur úr rallycrossinu. Þarna var Adam, hann er líka úr rallycrossinu. Það eru margir með þetta kombo núna að sunnan. Snjóslegar á veturnar, rallybílar og crossbílar á sumrin. Ótrúlega skemmtilegt. Þarna er Snæþór Ingi Jósefs. Þarna er Gylfi. Og Gylfi ætlar að keppa í sport líka. Hann ætlar að fara að máta sig við flokkinn sem hann fer í á næsta ári. Það er þannig, taka stöðuna á því hversu mikið hann þarf að æfa sig fyrir næsta ár. Þannig er það spurning, hann á held í ár inni í úrlingarflokk. Já, það verður spurning sko, 87, hver er á sleðanum hans Mikael þarna. Þarna er nú Skírnir mættur og Grímur Freyr eru hérna, svartir Skírnir, hvíti Grímur. Þarna er þetta Daniel
svo Hergill og Guðjón Guðmunds flatlending. Já, Flat Earth Racing, strákarnir, góður húmor þar, eru á sleðan hjá Viktori, 888. Þeir eru flottir strákarnir maður, það verður gaman að sjá hvað gerist í þessu. Þetta er þéttur sportflokkur, hann er stór líka, en ég sé nú ekki, ætlaði Tristan ekkert að vera með í dag? Snæþór er allan komin í brautina þarna. Já. Það var Jón Sigþór á linksanum sem við sáum aðan. Já, akkurat. En það er þannig, sjáu þið strákana, Snæþór er þarna á hvíta linksinum, svo er Gylfi að skoða þetta eitthvað, Elli er eitthvað í einhverju basli þarna yfir Úlfssona. Ég veit ekki hver er 87 sliðan, hver ætli það sé? 87. Sem er í sliðanars Mikaels. Sko, þeir eru eins og staðnum núna 13 sem er að fara að vera á þessari ráslínu. Já. Þannig að þegar það verður snúið skiltinu á endapallinum úr uppbytunu yfir í tímatöku, að þá er svolítið mikilvægt að vera ofalega í tímatökum af því að síðustu 3 þurfa að starta fyrir aftan. Já, en eru þeir ekki orðnir 14 í flokknum? Sýnist það? Það er eitthvað gleymst að tellja einn hana. En við reynum að sjá Gallan, Tómas farin að deit honum yfir hana. Hver? Við fáum myndælina til þess að halda föstu skoti á Úlfssonum og þetta er Kristó Grétars. Já, eru úrlingsstrákarnir bara mættir upp í sportflokki? Þetta er bara allir með í síðustu keppni. Ja. Það er kannski bara Mikael sjálfur á sin megin sleða. Það geti vel verið. En þá er spurning hvernig það ætla að gera þetta með ráslínuna. Ætla þeir að skipta yfir í hít þá eru komin með 16 í flokkin. Nei, eru miklu fleiri. Það vantar 3 inn á listan okkar sýnist mér hérna. Gylfi er komin inn, það vantar Mikael. Já, Gylfi, Mikael. Kristófer. Hann er þarna. Já, Kristó Grétars er komin inn, þeir eru 14. Já, Kristó Grétars, hann er þarna. Þeir eru 15 með Mikaeli. 151, það er Finnur, hann er þarna upp í horni. Já. Þeir eru orðnir allt og margir í breytinni. Þeir ætla allir að máta sig við næsta flokk. Þeir þurfa eitthvað að endurskoða í hítinn. Jæja. Þeir segja að brautin bjóði upp á það sem að hún gerir svo sem. Þannig að þetta verður keyrt ennþá sem Triple Crown. Það verða bara 2 fullar línur þá. Þú vilt bara setja góðan tíma í tímatökum og fá að vera fyrir framann. Það er þannig, nú verður farin að færast aðeins hitt í leikinn sko. Það verður aðeins meira áhætta kannski, heldur en aðeins meira gaman í þokkabót. Meiri reis og meiri gangi. Núna verður startið að skipta rosalega máli. Það verður gaman að sjá það. Þetta er bara nákvæmlega þannig. Það er bara staðan sko. Það eru úrlingar hérna út allt í brautinni með stóru strákunum og ætla að fara að máta sig við þá. Kristó Grétars hefur fengið lánaðan sleða af því að hann er búinn að lána sleðan sinn. Til þess að vera með. Já, ég er ánægður með það. Þeir eru bara lausnir. Já, það er engin vandamál hérna. Það er gaman að því. Það er gaman að því. Þeir eru... Við erum komnir með Finn, við erum komnir með Kristófer og við erum komnir með Gylfa. Okkur vantar Mikael hérna inn. Já, vantar Mikael. Við erum sérsagt, við sjáum þetta ekki skjánum, við erum að horfa á þetta í símanum inn á Speedhive. Þar sem þú sér live tímatökurnar. Já, það eru nokkrir ennþá ekki konum með tíma. Þetta verður svolítið kaos, þetta er aðeins að breytast, þetta er svolítið laust í reipunum hérna í síðasta randinu. En það er bara gaman að því, hlakka til að sjá hvernig þetta verður og það verður gaman einmitt að bera saman úrlingana við þá strákarna sem eru orðnir aðeins eldri. Þessir gaurar eru á aldrinum svona 17-18 ára alveg upp í bara 35. Þannig að þeir eru heppnir úrlingastrákarnir að vera nógu ungir til þess að geta kannski tekið 6 hít og komist upp úr rúminu á morgun. Já, ég er ekki viss um þessi 35 ára hefði gert það sko. En við skulum sjá til, það fyrir aðeins eftir forminu sko. Við skulum, ef við ekki bara keyra þetta allt saman. Jó, þeir setja bara próf í þetta núna, þá er þetta klár. Það er bara, við höfum bara 3 raðir á línu. Já, það er þannig. En þetta verður gaman að fylgjast með þessu, þetta getur orðið alvöru kaos. Ég held að þetta stefni í litlu veisluna. Já, mér sýnist það líka.
Tómas er búinn að setja hraðasta tíman í tímatökum minna, 51. Já, hann er 2 sekúndum undan öllum hinum. En þetta er nú bara rétt að byrja, eða hvað? Þeir fá 5 mínútur í tímatöku. Þeir hafa 1 mínútu í viðbót til 5 mínútur í góðan hring. 4 mínútur. Yfirleitt, já, þannig að þetta er bara eiginlega síðasti hringur núna á mínum mönnum. Já. Og Tómas Rapp er að stinga á af. Það er svolítið staðan, en hann var Íslandsmeistari í unglingaflokki fyrra og er búinn að vera að keppa í þessum flokk í allan vetur. Jep. En Gylfi setur sig þarna 5. besta tíman. Já, Gylfi úr unglingaflokknum. Hann er samt 2,5 sekúndu eftir Tómasi. Já. En svo er svo erfitt að segja að þeir eru ofnir svona margir. Það er ekki að finna línur, hún grefst fljótt brautin á milli hringja. Það eru svo margir í það er svo rosalega erfitt að setja góðan hring svona margir inn í brautin og það er alltaf einhver að hægja á sér og einhver að gefa í og svona, en ég held bara strákarnir er ekki alveg átt að sjá því að það var svolítið krúsjál að setja góðan hring upp og að fara á fyrri línuna. Já, þeir eru að fara að vera 5 fyrir aftan. Já, þegar Mikael er komin inn á listan. Já, og þeir verða 5-6 fyrir aftan. Það er bara þannig að þú vilt ekki vera þar í startinu, það er svo rosalega erfitt að, hvað ég að segja, vinna sig upp úr aftari línunni ef þú klúðraðir einhver í tímatökum. En nú erum við að senda það út úr braut, upphitun og tímataka búinn og þá er það próf sem að fara næst í upphitun og tímatökur. Ég sé nú hérna, það eru nú nokkrir strákar úr hreppnum mættir hérna í dag. Er þetta Gabriel Arnar, bandaríkjamaður, kominn á sleðan hjá Finnbessa? Já, auðvitað. 23 skítar. Já, það er þannig. Jæja, hann hefur látið raddirnar sem að sögðu við hann í gær að það voru gerðu grín á hann fyrir að vera ekki með. Þannig að hann hefur bara farið og fundið sér sleða. Já, ég ránaði með hann. Það er naglklart. Það er gaman að sjá, hann er búinn að vera úti í allan vetur og koma sér hingað heim fyrir að staflast upp við þessa íslensku aðstæðu. En er þarna að fara á staðinu með 208. Hann er búinn að vera að keppa úti í Bandaríkjunum í Sport Light í allan vetur. Núna er hann komin heim í síðustu keppnina og ætlar að sýna þeim. Þarna 54, Árni Helgason. Rauðu númerinn. Það þýðir points leader. Það er þannig. Það er sá sem er efstur til stiga í flokknum og þetta eru æfingar og upphitanir tímataka hjá Pro Open strákunum. Sjáum við Jonna birtast inn í Vúpsana. Já, eins og þið sáuð í gær í útsendingunni þá fór Jonni á granirnar svolítið harkalega og hann er aðeins meiddur í úllinum en ætlar að vera með í dag, grjótharður. Þarna er Beggi, númer 6. Beggi bandaríski. Það er þannig, búinn að fara tvisvar út í vetur líka, kepp í bandarísku mótorröðinni. Svo er þetta Frímann Geir þarna. Svo er þetta Alex, hann er líka búinn að vera lengst af öllum út í Bandaríkjunum. Já, kláraði 7. í sportflokki yfir bandaríska tímabilið. Já, það verður nú bara að teljast mjög gott það sem ég held að er bara 50 í flokknum eða eitthvað sko. Já. Þannig að hann klára 7. í Bandaríkjamótinu, það er nú ekki til að hlæja sko. Hann gerði það sama í síðustu keppni eins og Gylfi þeir að gera. Hann pröfaði að máta sig við flokkinn fyrir ofan. Já. Hann tók þriðji í hítinu. Í Pro Light. Í Pro Light og var svo keyrður út í fænalinu. Já. Allt bogið og vont. Þannig að hann til miður náði ekki að klára fænalið. Nei. En stóð sér þrusu vel í hítunum. Heldur betur og ótrúlega segur. Þarna eru gömlu kempurnar. Jonni vinstra megin á linksanum og Ívar að fara út úr braut þarna hægra megin. Svo er þetta Beggi þarna 6. Númer 6. Það er þannig The Great Sick, eins og það er kallað núti. Sjá Alex henda hnénu út til þess að Pántir veita sleðan. Núna er ég með ensku sletturnar, ungi strákurinn, ha? Já. Það er þannig. Það er verið að beita honum. Sjáu þið Árna. Þetta eru, eins og ég segi, bara æfingar. Það er ekkert að fara að segja til hérna. Þetta er flokkurinn í dag. Eina sem við erum að fylgjast með núna er bara strákarnir að hita upp fyrir daginn og þetta er stórskotaliðið, þetta eru 11 prókerar, Jónas Stefánsson, Árni Helgason, Sigurður Bjarnason, Gabriel Arnar, Frímann Geir, Alex Þór, Birgir Ingvar, Sigurður Kristófer, Einar Sigurðsson, Ívar Már og Bersveinn Ingvar Friðbjörnsson. Allt saman strákar sem að hafa unnið til verðlauna og ég veit ekki hvað og hvað í sko öllum skrambanum. Það er bara þannig, meiri segja snjóbretti og ég veit ekki hvað og hvað. Þarna sjáum við
kallinn á endapallinum, hann að færa úr upphitinu yfir í tímatöku. Já, skildi vinstramegin, núna fór þetta úr uppbytuninni yfir í tímatökur. Þannig að núna gefa strákarnir í, setja sem besta hring til að raða niður á línu. Það bara staðan, sko. Þarna Árni Helga sem með rauðu bakgrunnin á númeraplötunum og rauður bakgrunnur þýðir efstur til stiga í flokknum. Þannig að Árni... Það nú ekki mikið á milli þeirra frendra og hvort það hafi verið Jonni sem með þeim í þessum topp 3 stigum. Við erum að tala eitt hít sem má ekki fara úrskeiðis. Akkurat, það þegar þú ert í pró, þá verður tuggan að halda, sko. Það bara ekkert flóknara en það, sko. Það má ekkert bila, þú mátt ekkert klessa, en þú ert samt að reyna að fara fram úr öllum og einu svætt þú getur, sko. Þannig að þetta aðeins meira en að segja, og stökkið fyrir að fara upp úr sport og inn í pró rosalega mikið, sko. Það bara þannig. Þú verður að, já, þannig að þetta geðveikt. Þarna ennþá í æfingunum og að tímatökunum segja það komið að því að styrkja hröðustu tíman í dag og tímatakan raðar niður á ráslínu. Þeir að koma í mark koll á kolli. Sigurður Bjarnason setti 51 sekúndur hringinn. Já, þannig Siggi Bjarna, hann á hraðasta hringnum eins og staðan núna og Jonni Stefur næsthraðasti og Beggi þriðji hraðasti. Nei, Gabriel Arnar var að koma hana inn í annað seti. Það verður gaman að sjá hvað gera strákarnir. Þetta ekki jafn mikil kaos og var í sportflokknum, þannig að þeir ættu nú að geta sett tímana þó að það séu fleiri í brautinni. Árni á nú eftir að setja tíma, hann var að æfa stöpp í byrjun hérna. Já, Gabriel og Fríman eru líka hérna niður í starti, reyna að finna bestu línun út úr startinu hérna. Þarna sjáum við Jonna, hann örugglega aldursforsetinn eða hann ætli Ásgeir í 30. Ásgeir í 30 plus. Já, þá Jonni aldursforsetinn í Pro Open eins og staðan akkurat núna. Og það farið að kynna sig svaðalega sólu. Það þannig Jonni líka Íslandsmeistari í Pro Open fyrir 20 árum síðan. Alex Þór var að setja 47 sekúndur hringinn. Já, akkurat. Alex Þór kemur bara 4,4 sekúndur hraðar í hring heldur en var búið að sitja. Ég held að strákarnir þurfa eitthvað að finna bensíngjöfina eða þeir ætla að eiga einhvern sjens í þetta. Það bara staðan. Ótrúlegur hraði Bandaríkja faranum. En eins og þið heyrið það mestu læti í þessi strákar allir með það sem kallast race posts og svona dót, ægilegur svona hátíðni drunu læti. Spurning, þeir eru 11 og Árni eins og staðan núna með Árni ekki að fá tíma og eftir af tímatökum hann síðastur. Já, hann ekki búinn að setja tíma ennþá, menn megi ekki drolla svona mikið við þetta þegar þú ferð á aftari línu ef að... Já, og ég gæti trúa að það verður aðeins fyrst á sveigja þegar hann verður settur í aftari línu ef það endar svoleiðis. Já, ég myndi ekkert, sérðu Alex þarna, það ekkert skrítið hann sé á einhverjum hraða, hann kom bara ofan á toppunum yfir. Þarna kemur Árni í mark, 48 sekúndur í setjum sig annan. Já, ekkert langt frá Alexi, 0,7 frá Alexi, það alveg bíl sem hægt að brúa, sko. En sjáum hann rúnda yfir Úpsonarna, hann hefur sett einn hraðan hring. Og svo kemur Einar Sig, gamla kempan, hún treður sér þarna upp í þriðasæti. 50 sekúndur, 3 sekúndum á eftir Alexi og Árna. Sigur, gamla brínið á 2019 kettinum. En þá verið að flagga þá út úr tímatökum og þá erum við að fara í 30 mínúna pásu og leyfa tróðurunum að fara í braut og laga, kannski gera hann skemmtilegri, laga rytman í húsakaflanum og svona. Og svo komum við tilbaka og förum beint í fyrstu umferð hjá 30 plus.
Er það ekki bara svoleiðis? Viltu bæta einhverju við þetta? Nei, ég held ekki. Ég held að við séum bara... Við ætluðum nú ekkert að endilega lýsa æfingunum. En svo eru þær bara búnar þannig að þetta fór bara sem fór. Við ætlum að fara að gúffi okkur hérna sveittan hambúrgara og kannski kólvóni okkur inn hvítu Monster. Já, og svo komum við aftur á vörmu. Ég fæ mig kaffi, hann fæ sér Monster. Þetta er aldursmunurinn hér. Nei, ég er að grínast.
Jæja. Jep, það er bara búið að breytast aðeins 30 plus flokkurinn. Já, það er aðeins verið að hafa meira gaman. Já, það fóru allir próökumenninir upp í 30 plus. Já, þess að allir úr próf sem eru með aldur í 30 plus. Já, sem að eru 70% af flokknum. En þeir ætla að keyra bæði, skilst mér. Já. Með þeirri undan þá að þeir eru að starta 15 sekundum eftir á og stigalausir. Hobbyflokkurinn er svona meira svolítið laus í reipunum sko. Allir sem eru próökumenn og ætla að fara í 30 plus, þeir þurfa að byrja fyrir aftan 15 sekundum á eftir hinum. Og þeir eru stigalausir eins og Ingólfur segi í mótinu. Já. Þeir eru bara aðeins út að þetta er síðasta mótið og þeim langar bara að keyra aðeins meira. Þannig að það er bara geggjað. Svo var ég ekki búinn að heyra hvernig þeir ætla að hafa þetta með sportflokkinn. Nei. Hann verður allavega ekki tvískiptur en hvort að úlingastrákarnir verða stigalausir. Já, ég held að það sé svoleiðis. Það er mjótt á munu og milli Tómas Karl og Tómas Rapp. Já. Það er svolítið sigurvegari dagsins í dag sem að tekur þetta. Já, tekur Íslandsmótið. Það er leiðilegt sko, við höfum alltaf reynt að hafa það þannig að aðkomumenn eða utanaðkomandi aðilar sem að eru ekki búin að keppa í mótaröðinni og koma úr öðrum flokkum eða atvinnumennsku í Bandaríkjunum, þeir hafa yfirleitt bara ekki talið til Íslandsmeistara stiga. Nei. Þannig að það var svona besta lendingin í þessu, svona eins og við vorum búin að hugsa þetta. En þarna sjáum við dagskrána hann að skjáin. Þannig sko, við erum að fara að byrja í fyrsta 30 plus hobby hérna. Við erum svona 40 mínútum á eftir áætlun eins og er. Já, það er þannig. Eins og gengur og gerist. Já. En svo verður reynt að minnka þessa senkun eins og hægt er þegar með að stytta hlýjan. Já. En tróðarnir þurfa að fá sinn tíma í brautinni. Já, og það var verið að breyta brautinni einmitt. Það var verið að breyta pöllunum og breyta vúpsónum og þarna sjáum við, þarna eru gaurarnir sem voru skráðir í flokkinn. Þeir eru á fremri línu og próstrákarnir sem vilja keyra aukalega í dag, þeir eru allir fyrir aftan. Þannig að þeir bara verið að bjóða upp á þetta. En það er náttúrulega þurfti próstrákarnir að vera yfir 30 plus. Og eins og þið sjáið þá er það bara allavega svona 6 eða 7 úr próflokknum. Sko þannig að það er bara það er jafn margir þarna verið framann fyrir aftan. En það skiptir engu máli. Mínir menn tækla þetta nú alveg. Það er bara svoleiðis. Þetta snýst nú aðalega það að koma ekki einn chaos inn í startið. Þannig að þetta sé ekki hættulegt upp á fyrsta beina kafla. Núna heyri ég í bípuvitunum og það er verið að fara að ræsa þetta sko. Mínir menn allir klárir þarna. Þarna sjáum við okkur næst 327. Þetta er Elvar Örn, eða Kölli minn eins og ég kalla hann alltaf. 154 er heimabæða hetjan, Ásgeir Frímanns, 217 Einar Gunnlaugs, 125 er Kristófer Danielsson. Svo er við hliðina á honum Adam Pétur sýnist mér og svo á endanum hana er þetta Arnór Reyr. Herðu, þeir fyrir aftan er að starta með teðverinn af sleðanum. Já, við erum oft með svona einhverja sérreglur í 30 plus og allir annan býtur við, nú er 5 sekundur og svo hoppum að fara þér á stað og mér sýnist nú nei, er þetta ekki Einar Gunnlaugs eða er þetta Elli? Jú, Kölli, hann var fyrstur út í startinu, mjög gott start hjá Elvari, stingur af í startinu og svo fyrir að seinni hollið á stað og þar er Bjarni Gunnars fyrstur og Ívar annar. Ok, allavega Elvar Örn ennþá fyrstur, Einar Gunnlaugs annar, þriðji Ásgeir Frímanns, fjórði Kristófer Danielsson, 5. og 7. Adam Péturs og Arnór Reyr. Og svo koma prófstrákarnir þarna fyrir aftan. Þetta er Einar Sig, Jonni Stef og Ívar Már Halldórsson.
Baldur Gunnars, fyrstur. Jonni Stef og Ívar Már, Einar Sig svo og Beggi svo síðastur þarna. Og þetta nú klassískt þarna, Jonni Stef og Baldvin eitthvað í einhverjum ham. Mjög góðir, báðir. Fyndið að horfa á þetta svona. Það er greinilega byrjað að bjóða upp og að hafa endapallinn svolítið langan. Já, þeir eru búin að stækka pallinn og stækkuðu aðeins vúksana líka. Maður sér núna að það er svona, það eru einhverjir kannski sem ná einhverju rytma eða einhver kafla. Já, mér sýnist nú samt rosalega lítið að gerast þarna akkurat núna. Þarna sjáum við í þess að 30 plus orginal flokking, myndi maður segja. Þessi flokkur er svona off the couch eins og þeir segja á útlensku eins og í Bandaríkjunum. Þetta eru strákar sem voru eins og ég sagði áðan einhvern tíma mjög góðir og tóku sér svo fjölskyldufrí eða eitthvað svona dót frá sportinu og eru mættir svo aftur núna eða þá að eru bara búin að vera að taka þessu mjög rólega síðustu árin. En Elli Köttler, hann er fremstur ennþá, fer þarna yfir endapallinn 327. Flottur akstur á honum og Einar Gunnlaugs er annar. Þeir fara inn í vúpsakaflan, svo kemur Kristófer Danielsson og Ásgeir Frímanns. Kölli er fremstur, þarna sjáu þið, þeir eru farin að geta stokkið örlítið. Einar ekki alveg að ná þessu, en nei, engin strákana að ná yfir. Þarna eru prókæðarnir farin að koma, þarna er Ívar og Baldvinornir hraðastur í honum. Sjáu þið, þarna er Kristófer Danielsson og Ásgeir Frímanns. Þetta er slagur með 3. sætið í 30 plus flokknum. Ásgeir Frímanns stekkur fram úr Kristófer þarna og tekur hann svo. Nei, Kristófer gefur vel í niður og þeir stinga inn í sömu línu og já, Ásgeir nær að hanga á þessu. En sko, það er ekkert rosalega mikið gefið eftir þó þetta séu orðnir hobbystrákar, þá er ennþá gamla bensínu þarna í æðunum. Það er keppnishugur. Það er þannig sko. Þannig eru strákarnir. Ívar Márinn og konan mjög nálægt inn og Baldur Gunnarsson líka. Baldur er að fara þröngt í beginu. Já, Ívar stekkur nær yfir döflið þarna í vúpsunum. Sýnist engin annar gera það. En þetta er svona Jonni þarna á varphraða hinum megin. Geggjaður. Hvað er þetta? Já, þarna sjáum við bilið frá Ásgeiri Frímanns í Einar Gunnlaugs og hann í sem svona köllu minn bara, hann bara búinn að setja einhvern fluggír þarna fremstur. Já, hann er alveg ennþá svolítið vel á undan þeim, grjótharður, nýbúinn að eyða svona 10 klukkutími að gera við þennan kakka. Það er 5 sekúndum undan Einari. Núna er hann bara að halda rétt á þessu. Þarna eru fyrstu 2 sætin, Einar og Elvar. Svo kemur Ásgeir þarna er Elli og þarna er Einar og svo kemur Ásgeir inn í vúpsuna núna einhvern tíðan. Þarna kemur hann og svo ætti Ívar að fara að koma, þarna kemur Ívar. Svo er Baldvin og Jonni og svo er þetta Adam hana með þeim. Nei, ég sé það ekki. Þetta er að vera að hringa. Nei, þetta er Kristófer Danielsson hann. Já. Ásgeir Frímanns er þarna fremstur í mynd og Ívar er þarna eftir honum. Þetta er 3. sæti í flokknum. Ívar er hann að gefa vel í og Baldvin er svo eftir honum og Jonni svo þar og eftir. Kölli minn, hann þarf bara að halda rétt á þessum spilum. Þá er hann bara að fara dauðrota þetta fyrsta riðil sko. 1 hringur eftir Elvar, ekki detta af. Núna bara klára þetta strákur, vinna fyrsta hítið sitt í snjókrossi á ferlinum held ég bara. Já, Elli lætur hann hafa það yfir þarna, flott hjá honum. Grjótharður, hann er bara með gott fórskot og Einar verður bara að hanga núna á kakkanum til að áteki prófstrákarna ná sér. Þeir eru vúpsakaflanum ennþá eftir, 30 plus strákarnir eru bara ólsegir, það verður bara að segjast alveg eins og er. Hvað gerist hérna fyrir framann? Hvar er Elvar í fyrsta sætinu? Þarna er hann. Flottur akstur hjá honum, er að koma niður í næst síðustu beyguna. Rjónar upp brekkuna og nú er hann bara að hanga á. Sjáu hann er mjög segur, strákurinn er rosalega formu og mjög sterkur, sleðin leikur í höndunum á honum. Bara svo að fara örugglega núna. Og þarna er kallinn að vinna fyrsta hítið sitt og það er nóhútir.
Einar Gunnlaugsson, annar, þriðji ætti að vera Ásgeir Frímanns nema einhver staðan hafi breyst. Skulum sjá þetta hérna. Nei, Ívar kemur þriðji, búinn að ná Ásgeiri. Svo kemur Jonni fjórði. Hittu. Og svo Einar fimmti og Ásgeir sjötti. Ásgeir, hann hefur verið búinn. Já, og Baldvin bensínlaus eða eitthvað þarna. Já, hann er off, ég sá það. Hann hefur ekki haft tíma því hann er nú keppnisstjóri hérna í dag. Hann hefur ekki haft tíma til að tjekka á bensíninu og skítanum og hann komst í seinustu beyginn. Þetta er Kristófer, hvað ætlar hann að draga hann? Já, þeir eru verið að fara saman bara þarna yfir. Já, geggjað. Þetta er Adam. Þetta er Adam Péturs, já. Andskotinn, þetta er ekki alveg nógu gott. Það er einhver að koma með bensín fyrir okkar mann og margfaldan Íslandsmeistara sem er bensínlaus á nýjum beyginn. Hann er bara að fara að leysa flaggarinn af. Já, það er þannig sko. Þetta er nákvæmlega, þeir geta kannski rent sér á honum hann að niður brekkuna. Já, þetta er staðan. Það er gott að hafa gaman að þessu. Þarna kemur einhver agaleg fjallageit og er að sækja hann. En Kölli, hann sigraði þetta, tók bara startið og stakk af, illa sigur. En já, við bíðum eftir að þessi sliði fara út úr braut og svo erum við að fara í stærsta flokk dagsins. Já, það er sportflokkurinn. 16 saman. 16 strákar í sama flokknum, 14 strákar í sama flokknum. Það verður gaman að sjá hvernig það er. Þarna sjáum við startið aftur. Unglingarstrákar fyrir aftan eða þessi raða upp eftir tímatökum? Þetta verður flott hérna. Sjáum við Elli er hérna næst okkur, nær bara að fara mjög þröngt og stinga sér. Já, þetta er Arnór hérna hægra megin og svo Einar Gunnlaugs hérna annar núna. Já, Arnór gerir smá mistök í búksunum hérna og Ásgeir nýtir sér það og fer bara beint fram úr Arnóri. Þetta er flott hjá honum. En Elli, hann bara setti undir sig hausinn, bjóð til ágætt spil og bara hélt í. Ótrúlega segur strákurinn, það er bara þannig. Sjáum við þarna, þetta var svona, já, og þarna fyrir Kristófer Danielsson. Þetta var þá Elli, Einar, Ásgeir og Kristófer Danielsson sem komum fyrstir þarna út úr startinu. Þetta var bara geggjað sko. En próstrákarnir störtuðu 15 sekúndum á eftir held ég. Við sjáum að þeir eru að koma inn í myndina núna. Og þeir náðu að keyra sig upp í þriðja sæti í flokknum á móti gömlum samkeppendum sínum af því að þessi strákar eru allir gamlu prókerar. Það er bara staðan. En þarna er verið að draga Baldvin bensínlausa tilbaka. Það er bara svoleiðis. Þetta er bara stundum svona. Maður getur ekki alltaf hvað ég að segja. Við erum með fullan tank. Yamaha sleggja. Þetta er eitthvað Yamaha Viking hérna í lágadrifinu með 2 á að draga á. En Jæja, nú er það sportflokkurinn. Nú er það strákarnir sem eru upprísandi stjörnurnar. Já, það er listan. Þið sjáum þarna að Tómas er rosalega fljótur. Hann er alveg 2 sekúndum á undan, eða 1,3 á undan hinum. Elvar Máni er reyndar ekkert langt á eftir. Það verður gaman að sjá hvort það finni eitthvað núna því það er búið að breyta brautinu örlítið. Og svo grefst þetta mjög hratt. En þið sjáum að það eru hérna nokkrir úlingstrákar með í samsteypunu þarna. Það eru Kristófer Gretars og Finnur og Gylfi og það eru ykkur 3 cirka. Það er bara gaman að því. Þetta verður bara geggjað að sjá þetta. Margir góður hérna líka og eins og ég er búinn að segja oft, þetta er flokkurinn áður en þú ferð upp í Pro Open. Þetta er næststæðsti flokkurinn í getustígi. Það er spurning, það er svolítið mjótt á munum til Íslandsmeistara á milli Tómas Rafn og Tómas Karl hvort að úlingastrákarnir séu stigalausir eins og verið að keyra þetta í 30+ flokknum. Já, mér finnst það mjög líklegt út af að þegar þú ert með svona gaman þá þarftu einhvern veginn að laga þetta. En það eru margir góðir hér. Það er bara þannig. Það er bara nákvæmlega þannig. En þeir fá að halda sinni
hvað segir maður, sínu vali á ráslínu Já, eftir tímatökum. þannig að tímatakan ræður þessu bara, þá verða bara 2 línur. Við höfum bara vonað að það hafi ekkert rosalega áhrif á þetta. Já. Það yrði leiðilegt að tapa þessu og klessa á einhvern úlling. Þeir eru, ef við skoðum listan, að Gylfi setti sig allan ofalega í tímatökum. Það sko Gylfi og Kristófer og Finnur. Þeir eru 3 úr úlingaflokk sem að koma sér á fremri línu í startinu. Já, og hverja setja þeir niður? Og það þá Guðjón Guðmunds, Adam Máni, Snæþór Ingi og Daniel Orri sem að þurfa að vera fyrir aftan. Já. En sjáu þarna vera að gera sig klára á línu, Þið heyrið hérna að hjúpa svona í snjóinn eins og þeir geta. Það einhverjar sprengingar hérna, menn eitthvað að pissa á sig úr spenningi. Það bara staðan, margir góðir hérna. En þarna Tómas sem var með besta tíma 610, svo Elding við hliðina á honum, svo þetta Tómas Karl og svo þetta Skírnir hérna við hliðina. Sko, með það sem við höfum verið að sjá, að það gæti verið að Skírnir sé með tiltölulega gott pikk. Já, ef hann nær að setja 1 skíði fyrir framann hina, þá ætti hann að ná ágætis pikki. En Tómas þarf bara að reyna að fara þröngt og þröngt inn í vúpsana til þess að reyna að ná mestu sparkinu þar og ná svo lokin í fyrstu beygina. Það best Ef engin nær neinu fótskoti þá verður þetta svolítið jafnt, bara skíði svolítið í gegnum beygina. Já, það verður gaman að sjá þetta. Þarna Hergill svo upp í horni, velur sér það. Það líka allt í lagi nema það komi kaos. Þá ert þú lengst frá beygjunni þegar þú kemur út í hana, þannig að það auðveldast að ýta þér alveg út á bara götu þarna. Svo þetta Grímur Freyr. Hann líka helvíti flottur strákur, hann svona gæi sem að leynir rosalega á sér og suma dagana skilur maður bara ekkert hvað að gerast hjá honum af því hann bara 2 sekúndur hraðari en venjulega sko. Þannig að dagsform ykkar reynilega spila rosalega inn í hjá honum. Sko, Gylfi, hvar hann? Hann örugglega, þeir hafa verið settir aftur fyrir það ekki. Þeir hafa ekki komið. Já, sleðinn hans bara ekki sjáanlegur. Nei, það rétt. Það sem svo vant í úlingana hafa þeir ekki fengið að fá að fara með. Finnur... Nei, þeir fá... Já, þetta eins og ég held. Sportflokkurinn heldur fremri línunni. Já. Það sem þeir eru að telja stig til Íslandsmeistara. Já. Á meðan að þeir sem að koma upp þurfa að vera fyrir aftan. Það verður samt... Það eru 2... Ég held að þetta sé eitthvað að klúðrast í uppröðinni hjá þeim. Sko... Það eitthvað að rífast þarna að mér lístu vel á það. Adam velur sér fyrir aftan innri línu þótt að sé opið pláss þarna næstista línan. Já, sko þarna sem að 69 sem Adam akkurat núna, það rosalega gott að vera þarna ef þú getur sko náð að hengja á stuðarann hjá Tómasi. Já. Þannig að þetta kannski bara taktík, sjáum til. Þarna, þetta Jón Sigþór, eða ekki? Jú, hann snýr við. Hann að færa sig og ætla kannski að fara fyrir aftan eða eitthvað. Þannig, úlingstrákarnir byrjað að tínast inn í þetta núna. Þeir hafa kannski stilt sér vitlaust upp á flögginn. Já, geta alveg verið, já, það verið að hreyfa, það verið 1 stæði of langt og einhver hefur lagt hálfu á milli. Þá komast ekki 10 á milli í ráslínunni. Þannig að það bara staðan. Sjáu þetta, það verið að þjappa snjó undir Grænvíkinginn hana sem næstur okkur, Tómas. Sonur Hörra. Hörri var nú, hvað ég að segja, gamalkendi kempa úr vélsleðarsportinu, mikill viðgerðarmaður, mikið að skrúa, tjúna, var með Yamaha turbo slatta, var að vinna hjá Motomax og svona dót og bara, já, mjög góður í svona og nú strákurinn hans orðinn ein bjartasta vonin hérna, það bara staðan númer 610, gamla númerið hans Bersveins, Grænvíkingarnir. Það hvort að Daniel sé að bíða þér að hliðið opnist á fremri línu þarna, en það enginn úr úlingaflokki á ráslínu. Ekki Finnur, ekki Kristó, ekki Gylfi. Jú, Finnur á endanum þarna. Ég sé hjálminn hans. Það? Já, hann hérna 87. Okay. Þeir eitthvað, þetta smá skrítið hérna. Af því að Marino þurfti að fara niður til þess að ræsa þetta og hann uppræðarinn. En við skoðum það sem að lenda í smá
einhver rifrildi þarna í gangi? Þeir eru 13 sem að keyrði í gegnum endamarkið í skoðunarhringnum og það vantar Gylfa. En Finnur og Kristófer fóru í gegnum endamarkið. En Kristófer er ekki á ráslínu. Og þetta er Guðjón sem er yst, þannig að Finnur er heldur ekki á ráslínu. Þetta er, ef við teljum þetta... Er þetta Guðjón á sleðanum hans Mikaels? Nei, þetta er Guðjón á sleðanum hans Viktors. Já, og svo er horfðu þangað. Já, býttu nú við. Þetta er eitthvað... Þetta er hérna... Þetta er svo... Ef að drónin bakkar aðeins, þá fáum við kannski fínt skot á þetta. Við sjáum að alveg frá vinstri að það er Tómas Rapp, svo er Elva Máni, svo er það Tómas Karl, Skírnir, Grímur, Kristófer. Já, Kristófer Greppar. Nákvæmlega. Og Hergill Henning, nr. 40. Jón Sigþór. Svo er þetta Guðjón hanna. Og svo er Finnur Víðis þarna alveg á endanum á hvíta pollanum. Já. Og svo fyrir aftan er þetta Adam og svo er þetta Snæþór. Og það vantar bara Gylfa þá. Já, og Daniel þarna... Já, og Daniel bróðir liðin á því. Já, þarna sjáum við Daniel alveg til enda á linksanum. Já, þetta verður eitthvað. Gaman að sjá hvað gerist. Spurning hvort að crossbandið að vera hjá Gylfa, en hann mætti nú í tímatökur og setti góðan tíma. Já, hann er kannski ekki þorað að fara annar ránd, sko. Nú sjáum við til hvað gerist. Það verður gaman að fylgjast með þessu. Eins og ég segi, þetta eru tilvonandi hákallarnir. Þetta eru ungu strákarnir, margir hverjir allavega. Getan er mjög mikil og það er rosalega hratt keyrt í þessum flokk, mikil flug og læti, menn duglega að láta vaða. Það er allavega allt komið í gang og skiltið er að fara upp. 15 sekúndna skiltið er komið. Þetta er þannig að sjáum við Ásgeir Frímanns þarna krýpur hérna niður að fylgjast með strákunum og tjekka á þjóðstörtum. Og svo ættu þeir að fara að leggja hann þarna er ekki Skírnir fyrstur og hann lætur íta sér alveg yst, það var ekki gott, þannig að Tómas tekur þetta. En Skírnir kemur þarna með svaðalegan rytma. Og Elli fer á hausinn og vonandi keyrir enginn á hann. Jæja, þetta er flott, þetta slapp nú svona þokkalega. Það er ennþá tími til að keyra sig. Elli Elding sem sigurvegari gærdagsins, hann verður að fara á pípuhitran, koma upp í reismót. Já, og þegar þú dettur, þegar svona skítu fer á hliðina, þá þarf að íta á pípuhitran til að virkja reismótið, annars er hann bara í 60% kraftið eða eitthvað. Bara sumir samt, það er mjög sérstætt, en Skírnir er allavega fremstur og Tómas er annar. Skírnir með flotta línu hann upp, lætur hann bara hafa það og þriðji er Tómas Karl svo. Ef við fáum drónan á Skírni yfir Úpsana hérna, hann var með svaðalegan rytma, hann fann einhverja línu þarna áðan. Já, hann lét hann bara hafa þarna og svo núna, já, flottur, velgerð. Nær döblinu, alla leið sýnist mér, næstu í, það eru hérna 2 eða 3 síðustu. Þetta er orðið þungt þarna í endan. En sjáu þið strákana. Elvar Máni er ennþá síðastur, dettur næst í aftur. Já, Elli er í vesenni, ræður ekki vel við hann í þungu huggunum hann. Það hefur tekið kannski svolítið á þolið að detta svona og þurfa á svona stað. Svo er rosalegt, þú missir andan, skilurðu, þú er svo lengi að ná þessu upp aftur. Já. En nú er Tómas Karl mjög náð af Skírni og Skírni lítur öxl. Sér hann er bara með skíðu þarna, getur ekki slegið neitt af. Sjáum. Þarna er hann og Skírni tekur þarna innri og svo er þetta þriðja sæti Tómas Rapp. Þarna er Skírnir við pallinn, flottur, Tómas Karl. Hann er 0,8 sekúndum. Og þarna kemur Tómas Rapp sem besta hringinn. Þarna fyrir Skírnir í Vupsana. Tómas Karl svo fer alveg yst, leitar einhverju þar, sjáum hvort hann finni eitthvað sniðugt þar strákurinn. Sýnist línan hans vera bara nokkuð góð þarna í gegn. Tómas frekar stabíl þarna og nafn hans einnig, mjög góðir, alveg þráðbeinir. Elvar er nú búinn að vinna sig upp í 9. sæti. Já, úr síðasta. Það verður gaman að sjá hvar Elli endar. Þarna er Tómas ennþá annar. Skírnir ætti að vera þarna næsti maður fyrir framann. Sjáu hvað er langt í hann, þarna já. Þetta er bara hálf sekúnda eða eitthvað. Skírnir flottur hérna upp, nær að húlla vel upp brekkuna, nær að stökkva á milli þarna, opnar heldur mikið í beygjunni en það sleppur. Rosa fljótur niður þarna,
Já, þetta flott hjá honum. Skírnir greinlega góðan gýr í dag. Það þannig, hann og Tómas var alveg svoleiðis á meiri ferðinni og svo nafni yngri, hann rekur hérna lestina í þessum hóp. Skírnir Skorli hérna, missir aðeins rassinn út en næra hangaði, sér svo Tómas koma hérna. En næra hengur á því strákurinn, hann hangir á því. Það ennþá gott hjá honum. Tómas virðist vera með aðeins hraðari línu í miðjun á vúpsunum hana en Skírnir með restina brautinni mjög góða, næra verjast allstaðar og þarna svo restina kaosinu en það virðist nú bara að sleppa ágætlega hjá strákunum. Bara geggjað, þarna aðal reysið fyrsta og annarsætið og Tómas snöggur upp þarna, rosa vel gert. Það nefnilega svolítið munur á að þurfa að reysa allar hringinn þegar maður næri ekki þessu fórskoti, þessu þægilega fórskoti. Já, það bara nákvæmlega staðan. Svolítið spurningum hver með meira þol. Já, og það eins núna milli Skírnis og Tómasar. Núna snýst þetta að geta hangið á, sjáðu Tómas nær hraðari miðju þarna yfir 2 en fáum geggja drónaskotið við úpsana þarna. Já, það þannig. Og svo það upp brekkuna, þeir eru orðnir mjög nálægt núna. Tómas farin að naga stuðarann hjá honum. Nú bara að hanga á, Tómas skiptir línu, sjáum hvað það gerir hjá honum. Nær hann að Skírnir mjög fljótur niður brekkuna. Þyrfti bara, hann svolítið að elta. Já, og svo nær hann svissar Tómas í ytri þarna af því að ná alveg upp power hérna upp brekkuna. Já, Tómas að leita og mér sýnist þetta að vera að skila alveg ágætis árangur hjá honum. Þeir eru að leiða inn í síðasta hring. Skírnir rosalega hraðið niður brekkuna. Það agalegt fart á honum þannig. Núna þarf hann bara að halda haus yfir vúpsana, ekki gera nein mistök þarna, aðeins lendir of stutt. Og Tómas gerir mistök. Þarna gerir Skírnir mistök, aðeins. Þetta flott hjá þeim maður. Djöfullur þið segir að svo Tómas að ná ferðinni, Skírnir bara að hanga á. Tómas með miklu betri línu upp brekkuna. Svona þegar það 13 í braut þá grefst hún bara eftir hvert einasta hring. Já, það bara, þú kemur bara ekkert að sama staðinum á næsta hring sko, það bara því miður staðan. En Skírnir ennþá á meiri ferðinni hérna, mjög vel valið þarna niður, miklu hraðari að fara þarna að sjá að Tómas skiptir ekki aftur. Þarna kemur Skírnir upp brekkuna og sjáum hvað Tómas gerir hérna. Skírnir komið alveg ágætis forskot og svo bara láta hann hafa það hérna niður eftir. Ítla segur strákurinn, prjónar niður döblið og sigrar þetta. Þetta annað hítvinni hjá Skírni vetur. Geggjaðir strákarnir og voru svolítið sérflokk. Tómas aðeins og eftir þeim en ekkert mikið samt. Strákurinn sem var að koma úr úlingum að fara hann að stríða góðu strákurinn flokknum, mjög gott. Grímur svo 4., 5. Hergill, 7. Elli Elding, kemur í 7. sæti. Vinnur sig þarna upp úr síðast sæti. Já, vel gert, lendi í krassi í startinu og þarna kemur Kristóður Grétars, Snæþór og þarna svo 3-5-3. Það Jón Sigþór. Já, ok, já. Og svo þetta Daniel og Guðjón og svo ættu Finnur og einhverjar að koma núna. Já, þarna kemur Adam og Finnur rekur svo lestina. Þannig sjáu að það ennþá smá munur að hraða í úlingunum og sport. Já, og svo þetta svolítið öðruvísi núna þegar það keyrt Triple Crown formatið, ekki heat-racið. Þarna sjáu endursýninguna þessu, þarna startið, Skírnir fljótur á stað en lætur íta sér þarna út af og Tómas nær að nýta sér þarna alveg lengst til hægri. Þeir nafnarnir fremsti 2 og Elli mjög fljótur og stekkur bara aftan á Tómas, þess vegna dettur hann af. Já. Elli Elding ætlaði bara að taka á því við vúpsana, strákarnir þorðu ekki að sama á hann hana. En því miður hefði þurft að vera alveg lítið framan í startinu en engu að síður geggju hugsun og örugglega með mjög hraðan hring í brautinni. Já, við erum að tala að hraðasti hringurinn hjá þessum flokk, eða þessu híti Tómas Karl með 52,4. Já, hvað var Eldinginn með þarna? Elli setur hringið 54,2. Já, hann vantar svona 1-2 sekúndur í þetta, eins og þið sjáu hérna. Þetta Skírnir vinnur með 4,3 sekúndum og hraðasti hringurinn í reysinu 52,4. Þannig að þetta bara svona, þetta einhverja 0,9 á milli og þú veist þetta, sko, consistency í skí, þar sem að þetta snýst það að vera alltaf jafn fljótur.
ef þú getur svona verið á svona 90% hraða eða 80% eiginlega allan tíman og bætt svo kannski 10-20% við, þá ertu alveg á geggjum staði í þínum flokk sko. Þá ertu svona eins og þeir segja að dominate þeirra, þar sem að þú stendur bara einn á toppnum. En það geggjað, en nú komið að því að próstrákarnir fara að koma og sportstrákarnir fá að hvíla sig örlítið. Núna eru þeir í sínum skoðunarhring og svo koma þeir niður í startið hérna innan skams. Og efstur til stiga í þessum flokk ennþá Árni Helgason með rauðu plöturnar. Svo það munar 18 stigum á honum og Sigga Bjarna, þeir frændur systkinabörn, báðir með ríkt Ólafsfjarðarblóð. Þeir eru topp 2 á landinu eins og staðan akkurat núna. Og svo ætli það sé ekki Jonni Stefs sem Alex Einarsson kannski kominn í 3. sæti í mótinu. En hann ekki búinn að taka alla keppninnar því hann var í upptekinn annars vegar í Bandaríkjunum í Amsol mótaröðinni þar sem flottasta mótaröðin í heiminum. Það bara þannig, og var að keyra þar í sportflokknum sem flokkurinn áður en að þú ferð í atvinnumennsku. Nú eins og Ingólfur sagði áðan, þá landaði hann 7. sæti í þeim flokk í Bandaríkjunum núna í síðasta sísón. Já. Segjum sem svo að hann fari upp 3 sæti á næsta ári, takið 3. sæti í flokknum, þá ertu bara komið með atvinnumannasamning úti. Mjög mikla líkur á því allavega. Hann mitt sagði í viðtalinu í gær þegar ég spurði hann hvort að hann væri að fara út næsta vetur að þá þyrfti hann að sjá til að hann var að vonast til þess að fá mögulega boð. Já, akkurat. Einhvers staðar, það mikið potential. Já, nákvæmlega, og eins og út í Bandaríkjunum þetta orðið þannig að þegar það svona topp 5 í flokknum fá yfirleitt betri kúplingar, betri fjöðrun af því að umbúðin og sleða framleiðendur hugsa betur þá út af þeir eru í rauninu auglýsingaskiptin þeirra, það bara þannig. Og ef Alex kæmist á þannig samning þá væri hann í geggjuðum málum eða bara einhver af þessum strákum, annarkvort Árni eða Alex eða bara hver sem svo væri, þá ættum við fyrsta atvinnumannin í snjókrossi á Íslandi sem væri mjög gaman. Hann hefur skilað sér á pall eftir mót úti. Já. Þannig að við skulum bara fylgjast með því. Alex þarna sem við vorum að tala merktur 523. Ótrúlega segir og þarna pabbi hans, kallaður Einsi G, Einar Geir. Mikill svona, þeir eru miklir unnendur á mótorsporti, það alveg á hreinu. En Einar nú bara held ég að svona, ég held að hann hafi ekkert, það bara nýlega skeið að hann lærið að snúa skrallinu sko. En hann bara með mann í því? Já, hann bara með menn í þessu fyrir sig. Og það strákur sem fer alltaf, kall sem mikill meistari sem búinn að fylgja núna í gegnum þennan áhugamanna feril úti sem heitir Arnar, sem fer með þeim í hverja ferð, og hann mekkinn hjá Alex, ótrúlega segur að verða í þessum efnum, og hann með backing frá Polaris úti, mjög góður. Og svo var Árni Helga einmitt númer 54 og Siggi frændi, þeir fóru báðir út líka og stóðu sig bara alveg mjög vel með við það að vera að mæta þarna í fyrstu skipti, því að þetta að sama og það að fara upp flokk, þetta aðeins aðra reglur, þó að tímanir standi kannski mjög svipað, þá bara einhvern veginn bara andinn í þessu allt öðruvísi. Það pínu erfitt að útskýra þetta. Það voru líka einhver aðeins meiðsli á Árna. Já, Árni fer náttúrulega út í byrjun vetrar og meiðir sig í ökkla eða eitthvað svoleiðis. Já, tekur regional race fyrir nationali og meiðist þar. Já. Regional keppnir bara svona héraðskeppnir og national öll Bandaríkin sko. Þeir sýndu báðir að þeir eiga alveg séns í þetta. Já, þeir eru Siggi Bjarna og Árni náttúrulega kottnungir og Alex í rauninni líka, þannig að þú veist þeir eiga framtíðina mjög fyrir sér í þessu og það geggjað að halda þessu áfram svona. Já, til að þessi drengi getur farið vonandi alla leið, en maður veit það ekki, það fara bara 5% aðeins sem byrja eða eitthvað upp í atvinnumennsku sko, eða ef það nær því kannski 2%. Þannig að það verður gaman að sjá hvað gerist. Já. Þannig að það hægt að fylgjast með Alexi og Einsa á snappinu hjá Einari líka, hann duglegur að snappa. Já. Það bara þannig. En papparnir eru í samfélagsmiðlunum sko. Já, þetta eru pappamiðlarnir sko, þeir klikka ekkert á því sko, það bara þannig. En þá það að fara að styttast í fyrsta hítið í Pro Open í dag og þarna eru gömlu kallarnir búnir að hita upp sko. Já. Og nú eru þeir bara á leiðinni strax inn í næsta hít sem að vera gaman að sjá. Þeir verða sennilega ekkert alveg
eins og glænýir á morgun, búin með 2 daga og í rauninni að taka 3. daginn þá núna sko. Og þetta er alveg meira en að segja að það eru þunghöggin eða þú lendir of stutt eða stekkur of langt sko. Sjáum hvað Hún gerir. refsar svolítið brautin Nei. og drífur ekki. Það er bara nákvæmlega þannig. Sjáum við þarna, þetta er Alex, Árni, Einar, Sig. Er þetta ekki Frímann? Nei, Siggi, Ívar, Jonni, Beggi, Kiddi, Biggi, Frímann, já. Það er þannig. Það besta við eins og Kleifalið, þeir eru allir eins á sleðunum, maður sér ekkert, þekkir enga mun á þessu. Anna, býttu nú við, 5 sekúndur. Og svo er stað. Og það er Alex með hóluskotið og Já. það er ekki Árni annar og Frímann 3. eða er þetta Siggi? Þarna sér maður Alex í Vúpsunum, það skila sér að vera búin að vera úti Já. með þennan rytma. Já, og brautir á Íslandi eða Evrópu eða Skandinavíu, þær eru allt öðru sér en bandarísku brautin upp á það að bandaríska brautin er miklu meira svona eins og þessi vúpsakafli þar sem þú ert að lenda inn í næsta vúpsa og það snýst með styrk í löppum til að halda sér á. Krefjandi og fyrirgefur lítið. Já, mjög krefjandi og fyrirgefur lítið sem ekkert, en þarna er Alex fyrstur og Siggi Bjarnar svo annar. Alex næra, sjáu þið þetta, hann fleitt honum svona ón á toppnum, þetta er mjög svona það sem þú sér mikið að úti. En Alex er rosa flottur á sleðanum núna, Siggi ætlar ekki að gefa honum tómmu eftir samt. Sjáu þið Alex stekkur inn í vúpsana, nær næsta líka og næsta rétt svo, og hann er rétt næsta. Þetta er rosalega tæft. Siggi náði kannski örfáum sekundum á hann þarna. Já, mér sýnir svona Siggi bara verið að draga á hann og svo er Árni frændi að koma hana líka. Þeir eru flottir. Svo kemur Einar Sigursson hana 4. sætið. En þetta eru ungstyrnin í dag sem er orðin svo ótrúlega góð sko. Það er rosalegt að horfa upp á þetta. Það er bara þannig, þetta er fyrsti veturinn þar sem einhver yngri en 35 ára er að gera eitthvað í þessum flokk. Já, ok, annar Siggi var í fyrra eins. En Alex er 2007 módel sem er fyrstur. Já, hann er 19 ára. Já. 18-19 ára. Og svo Siggi 2008 og svo Árni 2009. Já. Og svo er Einar Sig hérna 83. Sjáuði Árni er að leita út allt og Einar líka, sjáuði Einar kemur skakkur inn í þetta til að leita að einhverju og Árni nær að döbla, frænda smiss, nei. Jú, hann sleppur. Jæja, ok. Alex var með 3 sekundur á Sigga þegar þeir komið í endamarki síðast. Já, Siggi er nú ótrúlega brattur þarna, náði góðu starti, sér vel núna, skiptir mjög miklu máli að hafa gott útsýni fyrir framan sín í þessu af því að þú sérð ekkert þegar það er verið að ausa yfir allan tíman. Þannig að Siggi ætti að geta gefið í, gert einhverja atlögu eða þá ná að halda frænda sínum fyrir aftan sig. Það verður gaman að sjá hvernig það fer. Þarna þurrkar Siggi að gleraugunum í loftinu. Alex ótrúlega segur í vúpsunum, sjáu nær að lenda ofan á þessu án þess að detta af honum. Þetta er aðeins meira en að segja það sko. Þetta er mjög gaman að sjá hann er orðinn alveg virkilega segur á sleðanum, búinn að taka miklum framförum í vetur, það er alveg á hreinu, miklu stabíli og flottari, var svolítið að díla við það að vera eins og þeir segja úti checkers og wreckers, þar sem að þú vinnur eða flýgur á hausinn. Núna er stabílinn byrjuð að koma og það er það sem skilar árangri, þéttleikinn, það er hann rosalega hraður í beigunum, flott forskot. Já, flottur kafli þarna niður. Það er bara virkilega vel gert hjá honum og auðvitað Sigurður reka tæpur hérna í loftið. Árni fyrir miklu beina og lengra, nær að tripla niður í lendinguna. Þetta er rosalegt. Þessi strákar hafa nú aðeins keppt áður við hvern annan, æfa saman og kleifunum hérna hægri vinstri, þannig að ef að bæjarbúar eru orðnir eitthvað þreyttir á einhverju fretti, einhverju pústi, þá er það þessi tveir, ég myndi bara hringi í þá. Þarna sjáu þið Alex, ótrúlegur hraði á honum. Er að fara upp brekkuna og svo leggist það í síðasta hring. Yes, það er staðan. Þarna eru okkar menn. Siggi er ennþá undan, Árni er að leita út allt og Siggi þarna bara að gefa, Siggi með flotta línu þarna upp, nær einhvern veginn hraða í innri sem þeir voru ekki að ná í sportflokknum á hann. En ég heyri hérna kók í einhverju, spurning hvaða tæki það er. Þetta er
Já. Þarna er Alex, og kemur Siggi inn í vúpsana. Alex er svona 4-5 vúpsum á undan. Ótrúlega segir hann á að hanga á þeim hann í gegn eins og þið sjáuð alla hringina. Það er mikið læti sko. Flottur Alex, þetta er alveg silky smooth hjá honum. Geggjað að sjá hann. Og eins og þið sjáuð hann svona lappirnar gefa lítið eftir með höggin. Það er merki það að vera í góðri þjálfun. Þarna slípir Siggi tilbaka og tjekka hvað Árni frændi er. Er þetta síðasti hringur núna? Nei, ég rugglaðist það er 5+2 í tróflokkinu. Já, þeir eru búin að, það stóðu 4+2 á dagskráni. Þeir hafa breytt í 5+2. 5 mínútur plus 2 hringir. Þarna fyrir Alex. Siggi er nú eitthvað það er aðeins farið að hægjast á honum þarna. Ætla sé að vera búinn á því strákurinn. Það fer en hann á inn líka. Nær ekki að loka á hann. Nei, nú er bensín að vera búið á Sigurði Bjarna. Það hægir svona svaðalega á sér. Já. Þetta hafi eitthvað gerst. Já, annarkvort bara algjörlega gjörsigraður eða þá kannski fengi eitthvað skrítið högg á sig. En Árni er allan að koma upp í annað sæti og búinn að búa til bíl strax á frænda sinn. Árni á varphraða upp brekkuna strákurinn, geggjaður. Þarna eru 2 hringir, núna eru 2 hringir eftir rosalega langt hít, langir hringir, 50 sekúndna hringir að meðaltali hjá þessum strákum svona cirka. Þetta er rosalegt og þarna er Alex að tína upp hópinn, fer fram og Kitta þarna sýnist mér. Nú sýnist mér Kitti. Er þetta Biggi? Nei, þetta er Biggi Ingva eitthvað. Já. Allavega Alex að koma núna og næst þegar hann fer yfir línuna þá fer hann inn á síðasta hringinn á pollanum. Þannig kemur strákurinn Ívar. Þarna kemur Alex, fyrst einasti hringurinn hans Alexar. Mættur svo inn í vúpsana hérna, nær að döbla, Ívar ekki að gera það. Já, það eru læti í gangi. Þannig eru við konir í Begga og, nei, Kitta og Bigga Ingva. Hér eru þarna. Þarna kemur Alex. Fyrsti maður. Ótrúlega vel gert. Ringa Ívar sem var búinn að hitta svo vel upp fyrir þetta race, búinn að taka hobby 30+. Og Ívar á nú að færa sig en kannski ekki endilega að gera það. Trillin var uppi. Já, hanna hleypir hann honum. Flott þetta. Sko. Nei, bíddu. Biggi Bjarna. Bíddu, Ívar keyrir aftan á. Þeir lenda saman. Já, en þetta er nóg. Þeir komu í mark, Alex fyrstur. Þetta var bara eins og eitthvað atriðu Cars. Sigurður Ingi Bjarnason er síðastur. Spurning, hvað hefur gerst? Býttu nú við, hvað er? Herri, það er verið að draga Alex úr braut. Já, hvað ætlaði að gera? Þeir klæstu á hvern annan upp í beyginni. Ætli Ívar hafi verið að ýta honum í mark? Ég veit það ekki. Ívar var að ýta honum í mark, já. Það er þannig. Sleðin hjá Alex er bilaður og Ívar ýtir honum í mark. Já, það var eitthvað. Ég veit ekki hvort þetta standi einhvers staðar. Ég bjóst nú ekki við þessu. Já, bilaði sleðin, já. Og já. Hérna fáum við endursýningu að þessu. Já, við skulum horfa á þetta. Hann keyrir aftan á hann þarna og það deyr á honum. Já, þarna er hann búinn. Já. En Ívar. Hann er að kippa í gang og. Þetta var þetta er það furðulegasta sem ég hef vitni af. Þetta, já. En byrju, ég skil ekki. Þetta er rosalegt.
Já, það þarf eitthvað að skoða. Menn keppnisstjóri, Mér, hann eitthvað að fara grúsk í bókunum. ég held að regluna séu þannig að bara sleði og maður þurfa að koma yfir endamarkið. Mér minni það, Já. Það segir ekkert um að mótor eiga að vera í gangi. Nei. Hvað var hann bensílaus eða? Hann er bensílaus. Er það svoleiðis? Hvað gerir? Ha? Þetta, Nei, það deyr á honum í beigjunni. já. Menn er að segja þetta megin. En það er þá Alex Þór sem klárar fyrstur, Árni Helga annar, Einar Sig í þriðja, Já. Frímann fjórði. Þetta er alveg fyndið maður. Hvað ætlaði að ske? Það er bara eins og sopnaði þegar Ívar kerði á hann. Maður sér, ef við fáum þetta eins nenn í aðeins hægara, maður sér Alex hendur upp höndunum, Já, hann tekur hendurnar af alveg stýri. tilbúinn að tryllast. Já, en svo bara, Svo mætir Ívar, skuttlar honum heim. já, þetta er rosalegt. Hann Ívar hérna, Alex fer upp í, svo keyrir Ívar á hann þarna, Maður sér- búm, Maður sér hann neglir reyna á að hann. gefa í, og svo reynir Alex að gefa í, brjálast núna, hendurnar af, hann bara, hvað er í gangi hérna? svo ætlar hann að fara að kippa í gang. Já, og þannig er Ívar bara með hann gunnan í skotinu á honum. Svo tekur hann, ætlar að kippa í gang og Já, ekkert að frétta þar. þetta er, já, þannig reynir Alex að ræsa hann. Veitu hvað, ég veit ekki hvað er skeð, þetta er stór undarlegt maður. Og svo keyrir Ívar aftur á hann, já, þannig ítur hann bara upp restina af liðinu. Þetta er, maður hefur nú ekki séð þetta áður, sko. Halló! Já, ég kom inn. Já, og það þarf eitthvað, hvað gerðist? En mér langar að vita hvað kom fyrir Sigga Bjarna sem var annar og klárar síðastur. Já, Siggi Bjarna hérna með mjög góðan ringtíma. Siggi, Alex, Árni. Þetta er Alex, Árni, þetta er Alex Þór, Árni Helga, Einar Sig, Frímann Geir, Jónas Stef, Bersveinn Ingvar, Ívar Halldórsson, Birgir Ingvar, Sigurður og Sigurður Skjalda og svo Sigurður Bjarna. Nei, já, Sigur Bjarna. Það hefur Já. bennilega brotnað hjá honum klafinn Já, á bara þriðja það sem var síðasta að hring. gerast þarna þegar Árni fer fram úr honum. Já, Við kannski, já, ok, þetta er allt breytingum á, það er bara þannig. Og mikið í þarna gangi. fáum við replay á, Þetta er Biggi Ingva og Kitty, já, svo við skulum sjá hvort við sjáum einhver staðar. Já, það er já, einhver í þarna er brekkunni. gult flagg, já. Þarna, já, jú, það er ekkert Já. undir honum að framan. Nákvæmlega, við mistum hann einmitt úr skotinu þegar hann færði sig yfir ytri þarna, Já. það hefur verið þetta. Já, Því miður þar sem að Siggi Bjarna er annar til Íslandsmeistara í stigum og þetta getur verið mjög dýrt að enda síðastur. já, hann var bara á góðu róli þarna að fara að ná að krafsi í forskot frændarsins þarna. Já. Var búinn að vera annar heil lengi og bara næst síðast að ringa brotnar eitthvað í sleðanum eða kannski hafa lent saman eða eitthvað svoleiðis, maður veit það ekki. Það verður gaman að spurja strákana út í þetta á eftir, en mér langar einnig að vita hvað gerðist hjá Alexi og Ívari, sko. Þetta var eitt af það grillaðasta sem ég séð, sko. Hann er allan svaðalega fljótur að hugsa Ívar ef hann nær að grípa þetta 2 sekundum eftir að maðurinn fer fram úr. Já, það er alveg þannig, sko. Þetta var alvöru dæmi, sko. Þetta, já, ég veit ekki hvað er í gangi, sko. En jæja, þarna sjáu þið, tróðarinn er kominn, ætlar aðeins að laga vúpsana áður en við förum í næsta ránd og svo það nú eitthvað þyrlu til að sækja sleðan hjá Sigga. Hann er þannig á bumbunni greið. Þær hljóta hafa lent saman eða eitthvað. Þannig eru þeir að draga hann út úr brautinni. Það hefur brotnað eitthvað í klöfunum á honum eða eitthvað djöfullinn þannig. Sjáuð hann. Já, heyrðu, það var bíllinn upp á vegi að draga hann. Það var bara áhorfandi með spotta. Þetta líka mér. Hæluxinn bara mættur. Þetta líka mér, sko. Það er bara verið að hnýta í hann. Það er eitt pelastikk og svo halda í spottan. Sjáuð þetta. Og hvernig, ef við sjáum kannski hvað er tjónað. Skíðið er ennþá undir honum vinstra megin allavega. Það hlýtur hafa brotnað í honum spyrna. Það getur ekkert annað verið klafinn neðri eða eitthvað. Það hefur eitthvað skeð. En þetta er svona, strákarnir
þeir eru alveg að nota þessi tæki og þeir eru greinilega ekki að ná að klára þetta. Það er rosalegt. Sjáum við þarna, það er allir að íta og Hiluxinn er látin vinna fyrir í þarna. Og þannig kerran komin bara, já, og beint á kerruna. Ef við förum hinum með við sleðan á drónanum, þá sjáum við kannski skemmdina. Þarna hangir skíðið bara. Já, þetta... Færum ekki bara Já, aðeins alveg að Já, þarna já. komist að því hvað er að Þarna er Þetta er Siggi, sker. já, býttu nú við. Þarna erum við konið nálægt í. Já. Það er brotið bara undan skíðið. Er þetta spindill eða eitthvað? Já, þetta er neðri klafi. Já, þarna, sjáðu, efri klafinn er brotinn. Já, Og bara og stýrisbúnaðurinn hann, stýristöngin þessi gráa þarna, hún er fyrir stýrið í skíðið. Efri klafinn, hann er bara brotinn efri klafinn er bara brotinn í tvennt. Já, já, og þarna er Siggi Bjarna örugglega ekki par hrifinn að þessu. Núna þarf hann að fara niður í pitt og skipta klafa og tjekka hvort að demparinn hafa nokkuð bognað og annað eins. En við verðum að vona bara að þetta er sloppið sem best. núna nær Árni 28 stiga fórskoti á Sigga sem að var 18 fyrir þetta hít. Já, en eins og við sáum núna, þetta er fljótt að breytast eins og við vorum að tala um áðan. Nei, þannig að bakkar hann á ljósastöðurinn aðeins. Er það ekki? Aðeins að rétta hann við. Það er allt í tómi tjónið hérna, það er bara svoleiðis. En allavega, já, ef Árni dettur og næri ekki að klára næsta hít og Siggi verður annar eða þriði, þá er þetta aftur orðið galopið, eða þá vinnur, þá er hann eiginlega bara búinn að jafna hann, sko. Já, það, sko, Þetta, þú getur minnst fengið 12 stig já, fyrir að vera síðastur. já, Þannig að það þarf eitthvað svaðalegt að gerast eins og staðan er núna til þess að Siggi ná í frænda sinum. það er bara svoleiðis. 12 stig og það er núna 28 stiga sving, já, það þyrfti að bila þá í báðum hjá honum. hítum, já. Og Siggi ofalega í báðum. Akkurat, það er orðið rosalega langsótt, maður. Þannig að En já, það er komin sirka niðurstaða að maður getur aldrei verið of viss. nei, það er bara þannig. Og einnig, það þarf eitthvað að frétta í reglubókunum með Alex og Ívar stæmið áðan. Það er allt í háa loftið hérna. Ég er ánægður með það. Síðasta rándið og þá bara að taka á því. Það ætla allir að vinna þetta. Það er mjög gaman að sjá það. En við ætlum að fara að koma okkur, það er smá pása á meðan tróðarnir eru í brautinni. Já, það er þannig. Þannig að við skulum... Við komum aftur að vera með spori og lýsum fyrir ykkur 30 pluss. Já, það er hérna eitthvað regluráð í gangi hérna fyrir aftan okkur. Þannig að við skulum aðeins mjúta þetta.
basically bara nýjir svona. Þeir eru samt mjög ódýrari. Þessi eru gamlir. Þeir gamlir eru dýrir. Hitt er Chinese cat. Ég er að tala Mér finnst eins og við ættum definitely að hafa, þú veist, við hefðum léttilega getað tekið eina auka svona vél, svona X70, sett hana á nýja gæjan og haft hana bara einhvers staðar á brautinni sem er ekki mikilvæg, sjá hvort það dugar allan daginn eða bara testa þetta heima bæði. Það er alltaf best að testa það á lögum. Eina sem ég búið að segja er
Jæja, heyrðu, þá erum við komin aftur. Það er búið að vera að ræða málin hérna aðeins hvað skal gera í þessu. Þetta er aðeins vafa atriði eins og staðan akkurat núna, en með við myndirnar, ef við getum farið á myndalina sem sýnir endapallin hérna í útsendingunni hjá okkur. Sem uppi við skíðastarfstallinn. Já, sem við þarna. Sjáuð neðri stíkuna þessa rauðu þarna á myndinni. Ef við fáum zoom út aðeins. Já, það er kannski ekki hægt, en allavega neðri stíkuna sem rétt inn í rammanum hana, neðri. Tímalínan þar. Og það rosalega erfitt að dæma í því, hvort að Alex, hann má nefnilega ýta sleðunum. Með handafli. Með handafli, Með vöðvaafli eða vélarafli. Og ef að Ívar hefði ekki klesst á hann, þá eina vafaatriði sem hvort hann hefði runnið af þessari línu sem að 10 cm áður en brekkan, eða eftir að brekkan klárast, Já. Þannig að það verður gaman að sjá hvað gerist hérna í dag í þessu. Ég að vona að þarna sjáu þið þarna klessir Ívar á hann, ýtir honum, þarna dettur hann næstu af honum og svo Ívar og býtur hann við, svo myndast og þarna stikkan. Þarna fór hann fram hjá stikkunni, skiljiði, þannig að hvort hann hefði haft ferðina niður brekkuna til þess að komast sjálfur. Já, fram hjá stikkunni, það er spurningin, Þannig að þetta á eftir að ég veit ekki hverjir eftirmálarnir verða að þessu, en þetta á bara eftir að koma í ljós. En allavega sem sagt, endamarksflaggið, það ræður í rauninni ekki hvar brautin endar, heldur það tímatökulínan sem þarna neðst. Þar endamarkið í keppninni. Og fyrir þá sem að fylgjast með amerísku snjókrossi, þá gerðist þetta upp á heimsmeistaratitilinn í ProLight núna síðast. Munaði 0,006 sekúndum og það var bara út af því hvar tímatökubúnaðurinn var staðsett. Já, skilurðu. Þannig að þetta bara stundum svona, því miður. En svo reglur gerðar til að fara eftir þeim, þannig að... En það rosalega erfitt að segja eitthvað brot á reglum annað heldur en náttúrulega, ég veit ekki hvernig þetta túlkað, Alex náttúrulega bað ekki að láta ýta sér. Nei. Þannig að þetta svolítið tricky. Já, og líka það skilurðu að Ívar náttúrulega, hann þarf alltaf að fara sína leið í keppninni. Hann hefði ekki getað bremsað og drepið á þarna fyrir aftan. Nei, hann verður að komast framhjá einhvern veginn. Já, en þegar hann ýtir hann upp endapallin klárlega eitthvað sem það eitthvað galið dæmi. En þá þeir líka komnir framhjá. Já, en þá þeir búnir með brautina, þannig að það skiptir rauninni ekki máli sá partur. En núna erum við að fara í 30+ hobby og eins og þið sjáuð, þá fremri línan, hún hobbyflokkurinn, aftari línan, hún þarf að starta með hendurnar upp teðurinn af og svo setja hann á og svo fara á stað. Minnir, það svona 10-15 sekúndum eftir. Og já, Elli Köttler, hann vann síðasta, þarna prókurarnir, þeir bara hafður á flatanum einhvers staðar. Þetta Baldvin Gunnars, þið sjá að hann ennþá í vestinu, hann einn af keppnisstjórunum hérna í dag. Þannig að þetta Jonni, Baldvin og Ívar Már, já, það þannig. Þeir eru klárir hérna aftari línan, núna skiltin komin upp og þetta 5 sekúndur og grænt. Og þetta Einar, nei, þetta Kölli, eða ekki? Jú, Kölli minn, hann með hólsjótið aftur, ætlar hann að leika sama leik og áðan. Sjáu hann, og já, vel gert yfir Whoopson, hann nær öllum Whoopsonum hana. Og þetta það sem við köllum double. Þarna prófstrákarnir farnir á stað. Þarna Ívar fremstur. Baldvin Gunnarsson annar, þriði Jonni Stef. Sjáu þetta, nú komin meiri rytmi í brautina. Það búið að bæta við upptökinn, sjáu. Hver var þetta? Kristófer Danielsson hann í háloftunum með endastungunni. Var þetta ekki Kristófer? Sýndist þetta að vera Kristófer? Þarna Adam Pétursson. Þetta Kristófer Danielsson, já, ég 99% vissum. Hann komin á fæturkallinn. Það alltaf góðs viti ef að menn á löppum, Það bara staðan. Þetta nákvæmlega þannig, en Elli Köttler ennþá fyrstur. Þarna Kristófer komin upp á sleðan, grjótharður. Þarna Ívar líka. Ívar og Jonni að fara yfir pallinn. Þeir eru fremstir af prókerunum og Kristófer Danielsson komin á stað aftur, aðeins laskaður, en það jafnar sig vonandi.
Hann fær sér pappagós í kvöld og hristir þetta af sér. Það er bara þannig. Sjáu Ívar, það eru snúningar og Jonni stekkur stórt þarna. Þarna eru við byrjar að fara eins og þetta á að vera. Þarna er Kölli ennþá fyrstur, er að leika sama leik og áðan. Vonandi kviknaði bara á einhverju sjálfstraust gír hjá honum, þannig að klári þetta kallinn. En Jonni er kominn fram úr Ívari þarna á prókerunum. Þeir eru fannir að nálgast núna 30+ hobbyflokkin. Það verður gaman að sjá hvað þeir gera þarna. Er svo ekki Einar Sig þarna líka? Jú, hann er bara mættur. Það er geggjað, allavega hana. Þarna kemur Kölli, fremstur. Yfir vúpsakaflan, nær að döfla allan kaflan. Jæja, skíðin hátt í loft þarna en jafnaði sig og Einar Gunnlaugs kemur svo annar. Hvað er orðið langt í strákana hana í Pro? Við verðum kannski að sjá það. Elli ennþá fyrstur. Þeir eru að koma inn í vúpsakaflan núna, þannig að þeir eru vúpsakaflan og undan hobbyjarnir. Sjáum við þarna Jonni Baldvin Gunnars þarf að hægja á sér, fyrir aðeins skakt í loftið, missir rithman. Jæja, og Ívar kemur bara aftur fram úr Jonna núna. Vel segur strákurinn, en hægir aðeins á sér þarna, veit ekki hvað hann er. Já, ok. Ja, allt í lagi, eitthvað minni tennurnar í honum þessa dagana. Sjáum við Elli snöggur í beygjunni. Þeir eru með alveg tandur hreina braut á undan sér. Mjög flott hjá honum, er að keyra bara lista vel í dag, mjög svona smúð og góður. Sjáum við hann, vel gert. Döblar aftur og svo annað döbbul og nær að hanga. Vel gert. Þetta er aldrei spurning. Svona á þetta að vera gert. Heldur betur, og strákarnir eru í svo miklum slag hann að prófa. Það hægir rosalega á þeim, þannig að líkurnar á því að þeir ná að sækja á Ella og Einar Gunnlaugs eru ekkert rosalega miklar, en Jonni er aftur kominn fram úr Ívari. Þannig er hann í vúpsunum, flottir vúpsar á bara bókstaflega á aðalgötun í Ólafsfirði. Þarna er Tjarnarborg sem er skemmtanahús eða félagsheimili bæjarins. Útrúlega flottur staður, verður kúrekabarl þar í kvöld með meiru. Hvet alla til að mæta þangað. Þetta er svona, hérna fer Elli yfir pallinn, ekki síðasti hringur ennþá. Svolítið skakkur í loftinu. Kannski farin að þreytast aðeins. Þannig að flottur. Já, allt og langt þarna, missir rithman. Þarf að ná honum aftur. Já, gerir það. Grjótharður. Býttu nú við, hvað dettur hann hana? Maður sá hann ekki. En ok, nei, hann hefur náð að standa þetta af sér. Enda stakk honum svolítið harkalega þarna, en greinilega farin að þreytast vel, farin að hægja á honum. Það er bara spurning hvort að Einar Gunnlaugs hafi eitthvað. Þarna lítur hann öxl að tjekka, greinilega orðinn vel þreyttur. Þeir eru að fara að leggja stað í síðasta hring. Það er þannig. Og Elvar verður bara að klára þetta, ekki detta af honum, bara keyra smúð. Já, haltu áfram ferðinni samt, þarna þekki ég þig, gefur honum ennþá hressilega upp brekkuna. Geggjaður, og svo er það síðasti hringur á Ella núna. Kölli kemur hérna yfir, fer síðasta hringin, missir hann aftur svolítið skakt í lofti. Og svo hvað? Nei, hvað? Ég held að þetta var búið það. Já, ok, ég hef nú séð það gerast áður. Elli er alveg búinn á því, það er ekkert að frétta hérna núna. Gefðu í. Hvað er ég að horfa á hérna? Einar er að sækja á. Einar sækir og sækir. Elli verður að gefa í sko. Það lítur að vera eitthvað að, eða þá Elli er algjörlega sigraður. Þetta er bara að fyndið að horfa á þetta. Þarna er Einar kominn í raskat hjá honum. Hann hefur sleppt ræktinni í síðustu viku. Já, hann hefði átt að fá sér aðeins fleiri próteinstykki fyrir keppni. Þá hefði þetta jafnað sig. Þetta er einum of fá. Það er þannig. Kláraði þetta. Einar er byrjar að sleikja honum raskatið þarna. Held að sé ekki nóg samt. Nei, mér sýnist ekki. Nú er bara að vona hann bil ekki hérna, þannig að verði ekki vafatri. Já, hann klára beygjuna. Farðu nú alla leið. Já, og yfir línuna og þetta er klárt. Elli er alveg búinn á því og Einar Gunnlaugs kemur svo annar. Þeir eru flottir strákarnir. Hvar er þriðja sætið okkar? Það er aðeins á eftir. En ætti að fara öfna, kemur Ívar og Jonni. Já, Ívar næ fram úr Jonna aftur. Vel gert. Fjórði er svo Jonni, fimmti Einar Sig og svo Baldvin Gunnars sennilega að fara að koma núna. Já, drengur minn. Það er svoleiðis. Gullavestunni í gullagallanum. Yes. Það er þannig og þarna kemur svo Ásgeir Frímanns. Já, það er eitthvað frjálslega að fara á beygjuna. Jeps. Það er bara staðan. Það er sennilega eitthvað að. Er hann ekki að spóla bara eitthvað
Það er spurning. Já. Það breytir voðalega litlu. Það er þannig. Þetta er staðan. En Jæja, ok, Kulli kom með 2 sigra hérna í dag. Mundi duga honum annarsæti á móti Einar í næsta heiti, en við skulum sjá til hvernig þetta fer. Núna fer sportflokkurinn á stað. Þetta er flott hérna, Elli tekur. Hérna tökum við 30 pluss þeir sem lögðu fyrr á stað. Kulli fremstur, Einar Gunnlaugs og svo er þetta Kristófer Danielsson hana á bleika linksanum. Hann fer ekki, döblar ekki á einum og döblar ekki á seinni heldur. ef við náum að halda þessu skoti aðeins upp brekkuna. Já, sjáum til, þetta er replay frá því áðan. Já, Við fáum það eftir. Já, við fáum að eftir kannski krassi á Kristóferi því að við sáum að drónin var á því eða Stökkva þarna upp. Já, þurfa að fara upp á kantinn og Ívar tekur hólsjóttið og Baldvin Gunnarsson er annar þarna og Jonni þriðji, Einar Sigurðsson svo fjórði. Þannig að þetta er bara flott. Þarna leggur svo seinni lestin í það. Þetta Núna virkilega að skoða Vúpsana bæði áfram og aftur og bak. Já, hann er eitthvað villtur þarna í skoðunarhringnum. Það er eitthvað þarna í brautinni á steinn þarna, já. Það er allt í lagi. Þarna sjáum við þetta. Krassið. Ætli að sé, var krassið fyrsti hringur? Já, gæti alveg verið. Kannski fyrsti eða annar hringur. Þetta hafi verið fyrsti hringur. Þetta var allavega á pallinu sem þeir eru að fara að koma á akkurat núna. Þá kemur örugglega Kristófer Danielsson hérna næst, þarna já. Og hann stekkur sennilega aðeins og stutt hérna og endastingur hann. Já, inn í þriðja Vúpsan. Já, inn í þriðja sko. Ég er eiginlega nokkuð viss um það sko. Stekkur hana, fer sko nær ekki döblinu. Já. Nær ekki döblinu, fær kickbackið aftan. Já, fer upp fyrir húddið og svo bara af kakkanum og nú er fínt að íta það Jekto sko. Þarna þekki ég þig og svo Heppinn hann að fá ekki lappirnar inn í beltið en vonaði sér í lagi með hann. Já, þetta blessaðist allavega fyrst hann fór aftur á sliðan. Það er alltaf góðs viti. Já. En nú erum við farnir að raða upp á sport. Það er komið að því sportflokkurinn og maðurinn sem vann áðan raðar sér hérna fremstur. Það er Skírnir. Þinn maður. Skírnir, já. Hólst hann upp á snjóslega. Já, heldur betur. Sjáu hann, það hefur verið að enda er hann í gamlu triksunum. Það hefur verið að þjappa vel hann undir sko og fá eitthvað grip sko. Og pappans er sko næstuði mættur á ballið. Já. Hann hefur labbað úr Tjarnarborg yfir í brautina með kúrikahattinn. Það er bara nákvæmlega þannig. Hann byrjaði daginn þar. Já, ég lýs mjög vel að þannig eru þeir. Og allavega Tómas kallar svo við hliðina á 304 linksanum. Mjög fljótur og góður bæði slið og ökumaður. Svo ætti að koma Tómas Rapp núna sem að var í þriðja sæti sem að var kemur upp úr nú já, eru Skírnir ekki innstu. Nei. Það er svolítið kannski mistök. Skírnir hefur fílað startið við miðju aðan. Já, hann þarf þá að hafa þennan skítu á stað til þess að geta skotið sér fram fyrir hann. Í svona stuttu starti er það pínu erfitt. Þú ert að búa til alveg eitt sleða þannig að sleðin þinn þarf að vera mun fljótari á stað en hinnir. Hann hefur kannski séð einhverju línu þarna í gegnum Vúpsana og vilja hafa svigrum upp á að vera ekki alveg einstur. Já, það er líka startið þarna mjög vont. Þeir hefðu nátt að bara sparka þessu niður og laga þetta aðeins til sko. Það er líka mikil atriði sko að beltið sé allt á jörðinni fyrstu metrana. Sjáum Lexa þarna lesa Tómasir að pistilinn hvernig á að keyra vélsleða. Já, sástu þetta, hann er líka nýkominn á kúrikaballinu á leiðinu og aftur. Það er smá kúrikaþema hérna á pöbbunum í dag sko. Það er bara þannig. Ef að sussa myndavélni yfir okkur, ef að henda okkur í hornið. Já, sjáum við þennan. Sjáum við hérna sko. Verst ég þarf að taka mér headsetið til þess að koma hattinum á. Þetta er svona. Það þarf að velja að hafna. Já, það er þannig. Það er bara staðan. Ég set nokkra klukkutíma á hattinn í kvöld. Já, lístu vel að það. Já, það er bara þannig. Enda ætti það að vera gaman, sko. Já. En það verða svona lög eins og Cotton Eye Joe, held ég. Já. Þú DJ-in hérna, hann hefur ekki heyrt um það. Það er fyrir hans tíma. Já.
En ég tek hérna snúning, skottís og hvað sem þetta heitir allt saman þarna. En þetta verður eitthvað. Stinni að fara að tappdansa á Já. miðjudans sko. Það þannig, þið viljið ekki missa af þessu. Og haldið þið fast í konunnar ykkar af því að Stinni gæti gripið í þær og tekið nokkur spor. Sjón er sögunni ríkari, það er bara þannig. Það er nákvæmlega staðan, en jæja, Sjá Viktor hann að þjappa, setja hólshot búnaðinn Já. á 17 kissan. hann ætlar að taka startið þarna á aftari línunni sem gæti alveg skeið ef að Skírnir og Tómas lendi í einhverju samstöðu sko. Það hefur verið að klára þetta. Spurning hvort þau ná að kötta, eða hvort að hann Guðjón sem er innstur í aftari línu ná að kötta alveg inn á. Já, það er sko eins og ég ætla að spá þessu að 610 sem er Tómas Rafn ítir Skírni út og Skírnir ítir svo Tómasi og ef það gerist á gætinu alveg Guðjón bara komið og rúnda inn fyrir sko. Já, þetta er Hergill þarna sem þarf að íta sleðanum aftur og bak en það er ekki gefið neitt afsláttur, það er 15 sekundur, það er fjúka ennþá upp þrátt fyrir þetta. Já, þeir verða að færa sig núna Lexi allir frá og þeir eru konir í stöður og Snæþór rennur á stað og hann verður bara að bíða og gera sér aftastan, það er ekkert annað í boði. Nei, mér sýnist þeir alltaf starta þess aftur. Hann á núna tæknilega síðan að byrja fyrir aftan. En þeir setja í staðinn upp 15 sekunduna núna. Já, það fer eftir hvenær skiltið fór á loft sko. Og svo fá 5 sekundunar að fjúka. Og býtu og svo Hergill er að reyna að setja í gang en já, hann nærði. Sjáum við þarna Tómas ítir Skírni út, Skírni þarf að fara djúpt þarna og Sjáum við línuna hérna í gegn. sjáum við þetta Skírnir með og haltu Vúpsson á áfram. hreinu. Tómas er á miklu betri stað í Vúpssonum, þeir eru lægri þarna greinilega. Sjáum hérna, innri hefur Já, og hann nær að stinga Já, já, grjóthart þarna, flott múf, Tómas góður, báðir Tómasarnir og Elli Eldingsson. Þetta er bara topp 4, koma bara topp 4 út úr startinu. Það er gaman að sjá þetta. Skírni verður bara að taka á öllu sem hann hefur núna ef hann ætlar að eiga eitthvað í þá. fínt ef Elli myndi nýta sér það, ef þeir ætla að elta hvern annan, Já. alltaf sömu línu, ef Elli skiptir að þá getur hann greitt svaðalega á því á meðan þeir eru í þessari baráttu. Algjörlega og Elli hungraður eftir mistökin áðan, það er alveg þannig. En Skírnir er á mjög góðu peysi, niður brekkuna, Tómas Raps og Tómas Karl, einnig alveg með allar tennurnar. Það er svolítið trikki að ná Vúpssonum ef þú ætlar að koma úr innri beginni. Þetta er rosa hægt yfir Vúpssona, þarna nær hann. Tómas Karl sem fór ytri Já, og í beginni. miklu hraðari þarna. Sjáu hann nær örugglega að stinga inn fyrir. Eða hvað? Nei, Það er svolítið sneggri upp úr ytri. Já, ytri línan, greinilega meiri kraftur upp úr brekkunni þar. Þetta snýst líka Þarna skipta þeir. grip og annað eins. Þannig að maður sér það mjög illa eins og á útsendingunum sko, hvar er svellið eða, þú veist, meiri sykur og svona dót sko. En Tómas Karl er búinn að skipta og ætlar splitt ekki yfir. Nei, missir ferðinu upp brekkuna. Það er ekki að loka á. Það nær þvílíku fattið þarna. Og ytra, já, Tómas hann á Tómas og nær fram úr honum og upp í Tómas annarsæti. hefði mátt vera aðeins grimmari, Já, finnst mér. loka þessu betur. Skírnir nær illa yfir þennan og já, nær þessum, nær ryþmanum en Tómas er með góðan ryþma. Nei, missir ryþma þarna, þannig að Skírnir nær að stinga af. Skírning fer bara í þriðja gír þarna Já. til þess að drífa yfir. Svo bara halda þessu alla leið, flott keisla. Tómas er greinilega búinn að finna svolítið annan gír, mjög hraður Tómas Karl þarna. Þarna sjáu þið svo halarófuna, það sem eftir er. Skírnir fremstur hérna. Skírnir er búinn að keyra þrusu vel í dag. Pólanum, já, og Tómas er farin að elta hann. Nú er það bara aftur sama sagan og áðan. Það er bara að halda haus, ekki gera nein mistök í ryþmanum og passa sig að hleypa honum aldrei inn fyrir. Þeir eru nú bara rétt hálnaðir. Já, það er þannig. Það getur hvað sem er gerst. Skírnir er ekki jafn góður niður brekkuna núna og var í fyrri hítinu. Þeir eru örugglega aðeins svo djúpt líka inn í beginan. Nei, þetta sleppur. En sjáu þið hvað Tómas er góður í Vúpssonum. Hann er að ná honum. Þannig er linksinn að sína Það- feðrunina. Já, þarna er linksinn að standa sig eins og hetja. Það er bara spurning hvort að, já, Skírnir lokar á hann, vill ekki fá hann þannig hliðin á sér og Tómas Þeir eru utan á. einir utan á. Núna er Skírnir að fara með hann djúpt upp í hot bara. Lokar. Já, Nú sjáum við hvort þetta hann er var hraði. ekki nógu gott. Hann misti línuna sína þarna. En hvað er það skilar honum?
Tómas græddi á hann þarna áðan. Nú verður hann að fara fram hjá þessu og til hægri. Já, og loka. Og alla leið upp með hann. Þarna, flott, svona. Já. Geggjaður. Það er agalegt reis hérna hjá þeim. Skírnir að lesa vin sinn mjög vel, en hann á aðeins erfiðara með þennan kafla hér. Þarna nær hann onni í fyrsta, þannig að hraðinn ætti að koma núna. Gerir smá mistök þarna. Svolítið uttalega. Já, núna köttar innan á hann kannski í innri beini. Hún bara tróða sér í ytri og flóra hann upp brekkuna. Já, nær að hanga á því. Jesus, þeir eru rosalega jafnir strákarnir. Þarna nær hann sinni línu aftur, lokar sennilega á hann. Já, Tómas svissar. Þetta er flott hjá þeim. Þetta er hörkureis. Sjáu þið, þetta er rosalega kurteist líka. Það er ekki verið að klessa mikið. Mjög gaman að sjá þetta. Það er ákveðin áhætta að klessa á. Já, þetta er Hergill. Nei, þetta er Adam. Hann er á hliðinni þarna. Ok, það er bara eins og það er. Koma þessu bara út úr braut sem fyrst. Já, það verður að halda reisinu gangandi. Fyrst ef það er í lagi með allt og alla. Síðasti hringur. Jæja, núna er bara síðasta skiptið við Vúpsana og klúra engu. Báðir þurfa að halda rytma allan tíman. Tómas mjög góður í rytmanum hér. Missir aðeins hraðan þarna. Skírnir ætti að geta nýtt sér þetta. Núna það bara að halda honum alveg teipuðum. Skírnir missir aðeins tempóið þarna. Innri. Rosalega hægur þarna upp. Tekur línunans Tómasar upp og Tómas eftir sem er kannski ekki sniðug. Við sjáum þetta og svo hvað? Fara sitt hvora hérna. Skírnir fyrir sömu línu. Bara vona að Adam sé búinn að færa sig sem hann er búinn að gera. Já, hann er búinn að fara en það eru lappirar framundan. Núna þarf hann að ná góðri beygju hérna. Vá, hvað Tómas er komin langt maður. Og svo bara halda pollanum alveg önnum. Já. Ein löppin af. Og já, svona flottur þarna. Nær að loka á Tómas. Jöfull eru þeir segir maður. Aðlanda þessu. Fyrstur. Það var svaðalegt. Þetta var agaleg keppni og þeir stungu Ella og Tómas af. Elva Máni fór fram úr Tómasi Rafn. Já, og Tómas Rafn hann kemur ekkert alveg í næsta nágrenni. Þarna á leiðinu upp brekkuna sýndist mér. Já. En, já. Þarna kemur hann sennilega. Þarna. Já, hann hefur kannski eitthvað fatast flugið. Það er rosalega, í svona rytmakabla þar sem það er svona, hvað ég að segja, þú þarft að halda ákveðinu svona jafnvægi að ná onni í Vúpsana rétta staði af því að ef þú lendir og ferð of djúpt og lendir framan í þá hægist áður að nærði ekki tvöfaldar næsta og svona kolli, bara eins og þeir eru búin að vera að sjá hérna og að ná þessu alltaf perfekt og vera kúkásu og þreytu líka, það er meira en að segja það og þess vegna er varnarakstur og svona rosaleg sókn eins og Tómas var í alveg bara bila erfið og strákarnir hljótaður að freka þreyttir eftir þetta. Já. Það er bara þannig. Sagði það er munur á að vera með fórskot og keyra fyrstur og að vera að verja fyrsta sætið. Það tekur bæði svolítið á taugarnar og þolið. Akkurat og það er oft mjög erfitt að vera fremstur og þurfa að verja og þú nærð aldrei að taka sneggu línunni gegnum beygurnar, skilurðu. Já. Þannig að hinn er alltaf að fara að græða á því að vera fyrir aftan. Nákvæmlega. Þú ert bara, svo snýst þetta bara það að vera nógu góður. Keyra breiðan sleða, loka línum, koma mönnum á jafnvægi. Fáum replaya startinu hérna. Þetta var geggjað, sjáum við hann. Nú var í smá rugli, menn búin að hita pípurnar og eitthvað þegar það þarf að enduræsa. Já, akkurat. En þeir koma hana allir fjórir sem eru hraðastir í flokknum bara eiginlega út úr startinu eins og það var, Elvar er sjötti úr startinu, hann er að vinna sig upp í fjórða þarna á Vúpsakaflanum. Á góðan Vúpsakafla og líka, hann er mjög kaldur, hann tekur sjansa í stökkunum, Já. Það er bara þannig og Elli komin hann upp í þriðasæti, fjórðasæti segi ég. Já, þetta er rosa flott hjá þeim strákunum. Það er bara að halda svona áfram og þá verður þetta geggjað. Þetta er agalegt reis. Strákarnir. En eins og staðan er núna, þá er Skírnir búinn að vera fyrstur. Og Tómas annar er það ekki? Tómas Karl. Já, það er annar núna, já, við skulum sjá. Hann var... Þetta er bara... Hann var annar áðan. Já, þetta er svoleiðis. Það er staðan, þetta er flott hjá þeim. Skírnir á 6 stig á Tómas fyrir daginn í dag eins og staðan er. Já, þannig að hann mætti vera annar ef að Tómas myndi vinna. Þannig að það verður eiginlega svona... Annar en ekki þriði. Já, þetta verður eiginlega svolítið einvígi að koma sér allavega upp í annað sætið að lágmarki ef hinn ná góðu starti í strákarnir. Já. Eins og Elva Máni og þeir eru rosalega góðir að leiða
þeir eru ekki alveg jafn góðir. Já, jú, mér finnst þeir enda mjög góður að sækja líka, en Elli Elding er mjög góður að leiða. Já. Ef hann er með hreina braut þá lætur hann bara vaða og næra stikka því, sko. Nákvæmlega, við sáum hann að Sigga kom yfir endamarkið eftir skónaringin og Alex líka, þannig að báðir sleðarnir komnir í lag. Já, eitthvað smáægilegt verið að hjá sikkurum sleðanum. Það verður gaman að sjá hvernig þeir klárið þetta. Nei, býtu, Alex er að koma á sleðans Ívars. Já, það er svoleiðis. Já. Ok. Þannig að það er svoleiðis. Spurning hvað hefur klikkað. Þannig að það verður eitthvað tjónast í honum. Eitthvað meira heldur en bara bensínlaus. Já. Þarna kemur svo, býtu, hvar er Siggi? Siggi var fyrstur skoðunaringin og... Já, er hann á sínum? Já, hann er á sínum. Sleða. Það er svoleiðis. Þannig að þetta er... Koma þarna Einar og Árna á eftir honum sem Já. er ennþá point leader. Já, Árni er ennþá, sko, Árni... Ekki fyrir daginn í dag, en fyrir Íslandsmeistara Já, Árna... mótarana. Reysi hans Árna snýst svolítið annan hlut núna heldur en að hann dauðróta öll hítinn. Þetta snýst það að skila góðum úrslitum án þess að detta. Já. Til þess að klára Íslandsmeistaramótið. Nákvæmlega. Það er bara þannig, eins svona skrítið að það hljómar, þá eru allir veturinn að húfi núna. Eða í húfi, segi ég. Það væri allt til einskis ef hann ætlar að fara Ef hann ætlar að standa sér á granirnar núna. Það er málið, þú ætlar að reyna að ná einhverjum sem er langt á undan þér með að yfirkeyra þig alveg í drasl og fljúa svo hausinn sleðin tjónast og þú getur ekki klárað, er eitthvað sem þú vilt ekki sjá. Nei. Þú vilt bara keyra þessi hít örugg af því að hann er með, eins og við sögðum áðan, 20 og eitthvað stiga fórustu núna, eða ekki? 28 stig? Hann er með 28 stig á Sigga Já. og ég veit ekki, ég reiknaði ekki hvar Alex stendur, en Alex var sko 31 stigi á eftir Árna, hann er þá væntanlega búinn að græða núna 6 stig Já, á Árna, Já, en hann er búinn að tryggja sér þriðja sæti til Íslandsmeistara. Alex og Já. hefur sjans á að ná Sigga ef að það kemur eitthvað upp á aftur. hjá Sigga. Já, Já, Siggi þarf að gera annarkvort að detta af eða sliði bíla eða eitthvað svoleiðis. nákvæmlega, og ef einhver tjónar sig núna og getur ekki mætt í næsta reis, þá eru það 0 stig í staðinn fyrir þessi 12 sem þú getur fengið fyrir að vera síðastur. Nákvæmlega, þannig að Siggi hefur eiginlega öllu að tapa og Árni líka. En Árni, ef hann nær þessu híti vel, segjum bara fyrsti annar, þá ætti hann nú að vera orðinn í mjög góðri stöðu, sko. Það ætti bara að vera nóg fyrir hann að ræsa í síðasta hítið og þá ætti þetta að vera komið, sko. Já. En við skulum sjá til hvað gerist, þetta verður mjög spennandi, það er bara svoleiðis. Já. Þarna eru, sko, ef við teljum þetta, þá er þetta Alex sem er hérna lengst til næst okkur. Og svo er þetta Árni, svo er þetta Einar Sig, svo er þetta Frímann Geir, Jonni Stef, Bergsveinn Ingvar, Birgir Ingvar, Siggi Bjarna og svo er það Sigurður Kristófer Skjaldarsson hann á endanum. Siggi fær náttúrulega ekki, hann fær að velja næst síðastu núna. Já, það er staðan. Út af því sem kom fyrir áðan. Já, nú er bara að vona að viðgerðin hafi verið nógu góð. Já. Það er bara staðan. En allavega það styttist í start, segja þeir. Það er farið að hita pústurur og þenja taugar. Já, þarna, það eru sko barnaflokkar og annað eins fara að byrja eftir þetta. Þannig að krakkar gerir ykkur klár. Þarna eru þeir að fara að byrja þetta. 5 sekundur og þetta er Alex fyrstur og annar er þetta Árni, þriðji Siggi er reiður fram úr, fer fram úr frænda sínum, vel gert og ætlar hann fram úr Alexi líka. Alex snöggur í beyguna, hann kann þetta. Já, núna ætti Siggi að geta lokað. Já, og hann sjáuði fartið. Leið. Það er svoleiðis, nú er Siggi pirraður, það sést á akstrinum. Árni fer hina línuna, ætlar að reyna að komast á fram úr Alexi eða báðum. Nei, Siggi er fremstur og nú ætlar já, Alex lendir illa í því þarna. Þetta var Siggi sem var að fara á þann fartið þarna. Já, ég var að hugsa hvort hann hefði keyrt út úr beyguna því allir voru konum í sitt hvora línuna þarna niðri. Já, ég sá það ekki. En allavega Sigurður, hann er ennþá fyrstur með allt í botni. Alex er á eftir honum.
hálfri sekúndu eftir honum yfir endamarkið. Við sjáum sko hvað ryþminn mjúkur í brautinu núna. Sjáum hvað strákarnir, þeir dilla þeim bara í allar áttir í loftinu og koma rosa skakki, skiptir engum máli. Þetta er líka... Já, en hann varnar akstur. Já, Siggi bara... Hann er hættur núna að þykjast. Nú á að taka á því sko. Já. Hann er búinn að vera að grínast í allan vetur og hann ætlar að vera að sýna núna að hann er ekki neitt komedian. Nei, það er nákvæmlega staðan. Sjáu þið Sigurður, hann er á, sko, hann er búinn að festa gjöfin í botni á skítanum og hann nennir þess ekki lengur, sagðan. Sjáu hann er á fartinu kallinn. Nú er búið að skipta gír, mér lístu vel á það. Alex þarf bara að finna einhverja leiðir, einhverja glöfur. Skóldi grafinn, húpsakaflinn núna. Það er það sem það verður að vera eins og fyrir þessa próstráka, annars eru bara engin mistök. Þá þarf þetta að vera svolítið tugginn þegar þeir fara. Smá klúður á Alexi Vúpssonum og Siggi græðir á því. Já, algjörlega. Þetta er flott svona. Þarna kemur Alex, spilið er nú ekkert að breytast mjög mikið. Nú ætlar Alex að taka línuna Sigga hérna, þar sem hann krossar niðri hér. Þarna krossaðir, já. Þannig að þetta hefur allt verið löglegt á hann. Já, og nei, Alex heldur áfram, en Alex þyrfti eiginlega að fara sko upp og skipta. Nei, hann nær því ekki ytri línan þarna niður í hornið, bara miklu hraðar upp brekkuna. Já. Sjáu þið Sigurð. En núna er Alex bara þarf hann að fara að opna augun og líta allstaðar í kringu sig. En hann er með rúma 1,5 sekúndu Siggi á Alex og með besta tíman 49.6. Já, og Siggi er pirraður og það er gaman að sjá það. Hann er rosalega góður þegar hann er í svona gír. Á meðan hann yfirkeyrir sig ekki. Þetta er Ólafsfjarðar þrjóskan, hún er mætt núna sko. Það er bara þannig. Þetta er bara staðan sko. Þetta heldur lífi í fólkinu, eða hélt lífi í fólkinu hérna. Grjóthart. Það fer Siggi innri og svo yfir í ytri þarna. Hann svissar hann á. Hann er búinn að átta sig á því að hún er sneggri upp brekkuna. Já, Alex gerir það líka. Já. Þegar Alex er of lengi, hann stela línunni þarna. Leifir Sigga að taka örugglega hálfa sekúndu á hringana, 2 hringi í röð. En það er bara eins og það er. Sjáu þið Sigur, hann bara hangir utan á hliðina. Það er hann geggjað, mjög flott hérna. Þið sjáu eins og strákana núna eru mjög mjúkir hérna yfir. Ógeðslega vel gert með við hvað þetta er orðið tuggið. Ég geti trúað að Árni sé svolítið þægilegur bara í 3. sætinu. Já, ég held það nefnilega líka. Hann er bara að keyra sitt race. Ef ég var í Árni núna, þá myndi ég bara gera þetta nákvæmlega, bara halda þessu svona. Bara ekkert kjaftaði núna sko. 6 sekúndur á 4. sæti, þannig að það er engin pressa þannig og það er ekkert undir nema hann detti. Já, nákvæmlega. Það er miklu að tapa og frekar lítið að græða. Nei, býttu hvað? Nei, ok, þetta var bara snjór, ég held að það hefði farið rjúkúrunum hérna. Ok. Þetta er flott. Siggi er með 2 sekúndur á Alex núna. Já, Siggi er á meiri ferðinni. Eru allir konur í sömu línuna núna. Núna verður erfitt að gera eitthvað. Árni er kominn sko, hann er kominn í 2 sekúndum eftir Alexi síðan. Ég held að veðrið sé bara að skipta hérna ham, mér sýnist það. En þetta er þannig, já, Sigurður er ennþá, þetta er bara svipað bil. Alex þyrfti að taka þessa línu þarna, fara út fyrir, hann eldir Sigurður núna og svo svissa þarna niðri, yfir í ytri. Já, vel gert. Nú eru allir konir á sama ról sko og Árni er farin að elda þetta líka enda farin að ná þeim. Ég veit ekki hvort það sé eitthvað sem hann ætti að vera bras í sko. Óþarfi. Já, 2 hringir eftir, Sigurður er að fara yfir endamarkið núna, 2 hringir, þurrkar að gleraugunum í loftinu. Alex og Árni svo ekkert langt á eftir. Já, þetta er flott hjá þeim. Árni geggjaður yfir Vúpssana, stendur sér þvílíkt vel. Það eru margir. Já, Sigurður bara flottur, hann er rosa safe og hann tók þetta bara á fyrstu hringjum. Nei, Alex svissar, býtur nú við, hleypir Árna svolítið að sér þarna. Svo græðir svolítið duglega þessu. Árni er snöggur í beyjunum. Mjög fljótur í beyjunum. Það er kannski Alex ekki alveg jafn vanur þessum sleða og hinum. Nei, svo getur það verið. Og
Siggi er bara á meiri ferðin inn í síðasta hring hérna. Já. Sjá hvernig hann réttir sleðan af, setur hann upp í beina. Sigurður, hvað er að gerast hérna? Þetta er mikilvæg rytmi núna. Þetta er rosalegt þarna. Nú lokar hann á hann og Alex sér þetta. Hann er að fara að flora Polla núna. Og Árni líka. Einar. Þarna fyrir Alex af. Nei. Þetta var check og Þetta er farinn. brændurnir að vinna saman, eða hvað? Nei, þetta er bara svona því miður. Ef þú opnar línuna þá getur alltaf átt í hættu við að keyra einhver á þig. Og það er svo lítið jafnvægi þegar þú ert upp á beltinu, það má ekkert gera, en Árni ætlar að taka frænda sinn, en hann er bara að reyna allt sem er í boði. En Sigurður, hann bara sagði takk og bæ. Já, og fagnar þarna. Geggjaður. Vel verðskuldaður sigurinn líka. Heldur betur, og það er spurning hvað varð Alex, ef við getum kannski tjekka hvort hann sé kominn á sleðan. Það væri alveg gaman að sjá, býttu nú við, hann ætti nú að fara að koma þá ef hann er einhvers staðar. Já, hann er farinn á stað. Hann er Einar kominn, Jonni kominn. Hvar er Alex? Hann hlýtur að koma núna. Hann er þarna með... Já, hann er bara næst íðastur. Ok. Soldið dýr. Hann fekk lukkudísirna voru með honum áðan, en á mótorum núna. Það er bara þannig. En þetta þýðir að Jónas klári þriðji sem var 17 stigum á eftir Alexi fyrir daginn í dag. Já. Þetta verður eitthvað. Alex endar 7. hérna. Sigurður, hann var fyrstur. Árni Helgason annar. Jónas Stefánsson 3. 4. Einar Sig. Frímann Geir 5. 7. Biggi Ingva. Þarna sjáum við þetta. Ég held að Alex er ekki búinn að átta sig á því hvað Árni er nálægt, því hann kemur svo, hann opnar fyrir línuna þarna sko. Hann hefur búinn að vera að lýsa hann síðustu hringi. Sjáðu, svo bara gunnar Árni hann hérna og þú veist, hann er bara undan Alexi inn í línuna sko. Sýnist Alex verið í smá halla líka sem er ekki að hjálpa. Nei, og þeir eru bara hlið við hlið þarna. Þetta, já, það er bara eins og það er. Þetta verður, já. Þetta verður eitthvað, það er nóg að vera allavega, það er alveg á hreinu. Herðu, en núna... Ég held að það sé engin sitjandi allavega heima á sér inn í stofu. Nei, en ég held að við séum að fara núna í barnaflokkana. 120 og 200 og það er ekki hægt að lýsa því. Nei. Með fullri virðingu bara fyrir fólkinu heim í stofu, það maður átt að sé enga veginn á því hvað er í gangi. En þar erum við að móta næstu hetjur. Já, hetjur morgundagsins og þarna sjáum við startið aftur. Þetta er Alex nær rosalega þröngri línu þarna, en Siggi er alveg út að enda og stekkur bara út úr brautinu næstu þarna. Ég á endahraða. Það er svo pirraður í úpsónum og bara tekur á alla þarna. Sjáðu þannig, hann á bara miklu betur að dræfa þarna í gegnum þetta. Sjá hvernig hann stýrir sleðanum um loftinu, reynir að snúa honum niður og koma honum. Sjáðu, ytri línan þarna er bara svo hröð til þess að svissi yfir í innri svo þarna til að koma inn undir nákvæmlega eins og Árni fór fram úr Alexi áðan. Þetta er bara þannig. Þetta er það sem svona er þegar maður er búinn að gera þetta nokkur sinnum. Það skila sér að vera búinn að lesa svona í þetta. Já, það er bara nákvæmlega staðan. Þetta er geðveikt hjá þeim. En já, eins og ég segi, ég held að við látum myndavélarnar bara rúlla á krökkunum og geymum kynninguna og svona á því út af því að þetta er nú bara svona, þeir rúnt í hringi og svo eru racing í 200 sko. Já. Þetta er meira bara svona verið gaman skert sko, þetta er gaman skert. Það er bara þannig. En svo komum við aftur, beint í pluss 30. Já, síðasta umferð byrja svo eftir barnaflokkana, þannig að bara þangað til eftir, hvað, 40 mínútur? Já. Eða 30? Barnaflokkur og tróðari. Já, ok, 30 mínútur. Segjum það.
Jæja, eruð þið klárir? Nú förum við að fara að byrja. Það er þannig
ljósin eru að fara að detta í gang í síðasta skipti í dag í 30 plus flokknum. Það er bara þannig. Jæja, Ég tekur þetta af. strákarnir farnir að halla sér fram að sleðana. Það þýðir það að það fer að styttast í startið. Það Kölli ætla að landa þessum er fullt úr stig aftur. Komið 5 sekúndur. Já, sjáum. Þarna Elli langfyrstur á stað. Einar reynir að stinga sér inn fyrir, virkar það? Næstu því. Nei, að jafna sig. Og Kölli nær að stökkva langt, þeir fara ekki langt. Já, Kölli með flottan rytmar, bara strax að ná að smetla þessu. Fylgir svolítið nafninu kannski Elvar að vera tilbúin að taka áhættur. Já, Að láta vaða bara á hlutina. það er þannig að þarna fer seinna hollið. Þarna Jonni Stef hefur tekið startið þarna á Ívar Annar. Þeir voru helgi bara 2 sem ræstu seinna hólið. Já, ég held að sliðin hjá Baldvinni, hann vildi ekki meira og það var eitthvað annað í gangi. Allavega þarna eru strákarnir í 30 plus, topp 3, Einar er annar, Kölli er fyrstur og Ásgeir Frímanns er þriðji. Brautin er svolítið svona tuggin eftir 200 sleðana. Já, ekkert búið að fara í hana. Nei. Stíðan á hann. Við sjáum alla línuna á pöllunum, þetta verður svo skakt sko, þannig að þetta verður allt svona. Við sjáum til, fyrsti hringur búinn. Nú er bara, Einar lendir aðeins skakt þarna. Kölli virðist nú vera með mjög góða stjórn allan í dag. Ásgeir er ekki að döfla og núna fá sko Jonni og Ívar alveg hreina braut til að ná þeim. Þannig að við skulum sjá til hvað gerist hjá þeim. Já, þeir Polaris bræður, þeir ætla svolítið að hanga þarna fremst eins og er búið að vera lenskan í dag. Hægist svolítið á Einar Gunnlaugsson niður brekkunum. Já, hann er eitthvað að lítið að bíla þetta en Kölli á lang besta kaflan þarna upp af öllum í 30 plus. Sjáu þið hvað strákarnir eru, þeir ná ekki að prjóna upp brekkuna eins og Elli er að gera þetta. Sést þarna kannski hvað endapallurinn er orðið svolítið ljótur. Já, þeir eru allir og húpsakaflarnir eru alveg í deglu, þið sjáu þetta hérna, þetta er allt í rugli þarna eftir 120 og 200. Kölli er svolítið með skíðin upp í lofti. Já, hann er svolítið bara að láta hann hafa það beint upp, halda hann lengi í gjöf yfir lippið á pallinum, þá vill nefið fara upp. Sjáu þið hérna, Einar er búinn að finna sléttapartinn þarna til að sleppa þessum palli og Jonni er bara komin í stuðarann hjá honum. En Komið með 200 línuna upp brekkuna. já, það er alveg þannig. Og þú veist, það er það sem gerist grínlaust eftir barnaflokkana. Það kemur sko ein lína sem er miklu sléttari út af beltinu svo mjó á þeim. Já. Þeir spóla alla ruðningarna í burtu, en þannig Jonni farin að gera atlögu að Einar Gunnlaugs. Já, ég skil núna, þeir hafa ekki lagað, sérðu, þar sem hafa tekið niður í beyjunni þarna. Það er engin batti lengur, þess vegna er hún svona lengi á stað þarna upp, strákarnir. En Kölli, hann er ennþá fyrstur og kominn yfir enda. Nú fer hann inn í vúpsana. Já, flottur rytmi á honum, mjög vel gert og Einar og Jonni eru í baráttu annarsæti í flokknum núna. Jonni er með töluvert sneggri línu þarna, Einar að lenda í öllu ógeðinu þarna og Jonni bara svífur fram úr. Hælir. Tekur smá Jonna vippu sem hann var alltaf þekktur fyrir þegar ég var lítill. Hann átti oft til Jonni að taka 40 metra palla bara í sko agalegri halaskvettu. Freestyle-pallurinn á Aqua Extreme Til dæmis. sem hann horfir bara aftur fyrir sig. Já. Já, það voru ekkert margir í heiminu sem gátu þetta á sínum tíma sko. Jonni var ruglaður þegar kom að þessu. Það var gamalt RS, er það ekki? Jú, það var gamall RS. 2008 RS. Ég er ekki svona gammal. Nei, þú þekkir nýjuslega sko. Núna er eitthvað skiltið þarna, ætli sé ekki einn hringur eftir, mér finnst það líklegt. Jú, þarna sjáum við það, Kölli er að fara inn í síðasta hringinn. Fer út úr beyjunni þarna, ætlar að láta Jonna bara taka sig. Það er, Jonni nær inn í battan, Elli minn verður nú eitthvað að taka stöðuna á þessu. Ég býttu nú við, Jonni hlýtur að ná hann núna, hann er búinn að gera 2 rosaleg mistök. Það komið geggja línu Jonni í Já, vúpsana. Jonni er að fara að sækja á hann núna. Elli verður bara að klára þetta. Sjáum núna hvað gerist. Já. Jonni er búinn að keyra öll hítin hjá Hobby og öll hítin hjá Pro. Já, og eins og við sögðum á hann er aldursforstutin í Pro. En hann er að fara að gera eitt þarna, hann er að fara að svissa línum þarna og elta Kölla. Já, nákvæmlega. Það er þannig.
og sjáum hann upp brekkuna. Jonni reynir að stinga sér inn fyrir en Kölli er nú búinn að ná lok. Sjáðu hraðan Elvar er mjög góður upp brekkuna. Það er engin með þetta, ég skil ekki. Hann hefur heyrt í honum Það- yfir þessi líf. Já, og svo bara yfir endapallin án þess að gera mistök. Og hvernig fer þetta? Geggjaður. Elli fyrstur, Jonni annar. Blandari sem er fullt hústi í dag. Elli 1-1-1 eftir fyrsta hít sigurinn sinn. Og Einar Gunnlaugs kemur þriðji, Ívar Már fjórði, fimmti, ætti þá að vera Ásgeir Frímanns að koma einhvern tíðan núna. Já. Já, ok, já. Já, þeir flögguðu Ásgeir Frímanns einu hring á undan, en það er allt í lagi. En það er þannig, Elli sigrar þetta. Sjáu Ívar stoppa hann við hliðina á Einari. Já. Nema, nei, hallar sér svona framan og stýrið eitthvað, hvort hann hefði meitt sig. Já. Hann allan að hægði á sér, hann var annar og sló sér hann svolítið af. Já, hann lendir náttúrulega í algjöru fokki í vúpsónum áðan, manstu. En hérna sjáum við startið. Þegar Jonni stingur hann af í vúpsónum hana. 120 sliði fyrir Jonna. Já, það er litur spóla bara yfir hann. En allavega, Kölli þarna, hann er fyrstur. Setur hann upp á battan sem var búinn að myndast þarna. Já, akkurat. Sjá, Kölli líka bara, hann lætur hann vaða þarna og Ásgeir gera það ekki og svo lætur hann vaða aftur þarna, Einar gera það svo sem líka. Já, Einar með góðan rytma líka, spurning hvað að skeða þarna þegar að leið á hítið svo. Út af því að Einar virtist ekki, ætli hann hafi kannski lent á stýrinu eða eitthvað svoleiðis, mist andan eða eitthvað, það vegur svolítið þungt sko, það er bara þannig. En Elli maður, ótrúlega sigur. Sjáu þetta er svo lista vel gert, hann er svo mjúkur og góður, þetta er bara geggjað. Super smooth, frábær dagur í Ella og mjög góður þarna upp brekkuna, átti alveg frábæra línu þar. En þetta er svona, þá er komið að því að, vitum við. Við erum að fara í 120 og 200 seinni umferð. Já. Svo tökum við velunaftíku á þá og á meðan fyrir tróðarinn í brautina þannig að hún sé slétt og flott fyrir sportfinal og prófinal. Alveg rétt. Við getum nú. Það er uppröðunin á dagskrán í dag. Heldur betur. Þetta er magnað, þá er það bara strax aftur í barnadótið. Því miður bara eitt hít á milli en það verður bara að hafa það. En já, eins og ég sagði áðan, þarna er nú dóttir mín og frú, en þau eru þarna á hvítum sleði einhvers staðar. Sjáu þarna linksar, 200 linksar, geggjaðir. Þarna er einn Yamaha, annar Jammi. Það er örugglega, hvar er mín kona? Nei, þannig Pollinn maður, þarna kemur mín kona og frú, 4 ára dóttir mín hana og spússan. Hún er hana, sjáu við hana, það er allt í rugli. Þau eru örugglega að fara að festast á upp brekkuna, við getum séð brekkuna á drónunum, það væri mjög gaman. Svaðalegur rytmi á þeim. Ég til að gera grín af mínum konum þegar ég kem heim og eftir. Ef það festast í brekkunni, það gæti nú verið skemmtilegt sko. Þetta nú við, já. Það er þannig og við skulum sjá. Jæja, þarna er nú einhver að festast. Nei, hann hafði það. Og einn með kúreka hatt. Já. Það er Ásgeir Frímanns. Þið þekkið þemað í bænum, það er þannig. En mín kona kemur ekki upp sem þýðir að hún er í brekkunni einhvers staðar. Först. Þetta er flott lúk. Þannig eru þeir. Það er fá nú alveg að heyra fyrir þetta. Þarna. Þetta er Já, brjála stuð á þessum líka. Það er staðan. Nú sjáum við sko, nú kemur alvöru hillklæmið sko. Það leggja ekki í það. Jú. Það er búið að, nei, það er komist ekkert lengra en þetta. Já, ég held að við ættum bara að leyfa barnaflokkunum að rúlla þangað til að þetta er búið. Og svo förum við yfir í sportfinal bara innan skams. Þannig að við heyrumst bara aftur eftir smá stund. Þarna er mín kona reyndar sko, báðar. Nýbúið að halda þeim upp brekkuna. Það eru flottar mæðgur. Ótrúlega segar hana. Sandra verður með strengi í rassinum á morgun. Hotfit kennari með meiru. Þarna veltur sonur hans Marinos tímavörðsum. Hann er líka 4 ára þessi. Daði rosalegur þarna. En þetta er flott. Heyrðu, ok, þá ætlum við að fara. Já, látum við þetta gott heita þangað til næst. Ok.
Sjáðu, sportsflokkurinn laður stað í skoðunarhringi sinn fyrir síðasta hít dagsins, síðasta hít tímabilsins. Svolítið grafin brautin núna eins og er. Ekki langt síðan tróðarnir fór í hana og tveimslegarnir búin að vera að keyra á. Þannig að getur breytt svolítið miklu. Getur verið góður í slettri braut en svo er einhver annar betri en þú þegar að hún er svolítið grafin. Jæja, þá er að styttast í þetta, það er mínútu kallið komið og þetta, ef að allt er venjulegt þá er slagurinn núna fyrsta sæti í dag að fara að vera Tómas Karl, Skírnir. Ég held að Elli hafi ekki klárað nógu ofalega nema hinir detti út og svo Tómas Rapp, þannig að þeir eru allir fjórir þarna hlið við hlið núna næst okkur. Tómas Karl næstur, Skírnir þar við hliðina á, Elli Elding svo þriðji og Tómas Rapp svo fjórði þarna. Svo er þetta Hergill Henning þarna lengra, Finnur Víðis og Guðjón og einhverjir. Það er 5 sekúndur í þetta og hvað svo þarna, Skírnir lang fljótastur á stað og Elli Elding nær að fara á milli þeirra og hvað, Skírnir stekkur á langt. Ok. Þetta er flott samt, Elli Elding og Tómas, þeir eru að skila sér í gegnum pakkan, mjög vel gert. Það er þannig, þetta var flott start hjá strákunum, engin afföll ennþá. Eldingin er komin í fyrsta sæti og fer aðeins upp á battan hana. Skírnir er annar og Tómas Karl þriðji, þetta er rosalega jafnt núna. Sjáðu, eins og Sara, Elli er góður í að leiða.
Elli er mjög góður að leiða því hann býr til bil núna og Skírnir þyrfti að tróða sig núna inn á en nærði sennilega, klest hann ekki á upp í horni. Nei, hann misti Tómas fram úr sér þarna upp í horni. Nú er bara að halda þessu svona og þá er þetta klárt ef að eldingin gerir engin minn. Tómas tæpur! Tómas þarf nefnilega að passa sig upp á að klára Íslandsmeistaratitilinn núna, ekki verða of graður, ætla að sækja á Ella. Miklu frekar að halda þessu ef hann líður vel á þessum hraða til að loka deginum sem Íslandsmeistari í sport í ár. Meðan að Elli á bara að setja undir sig hausinn og flora tugguna, búa til smá bil og halda því. Það ætti að vera svona það sem var lagt upp með þegar þeir komið svo undir startinu en Tómas er mjög snöggur en aðeins hægist á hann þarna. En þetta er bara fyrsta skipti í dag sem að innri og ytri þarna eru jafn hraðar upp brekkuna síns mér. Það er gaman að því, Tómas með betri línuna niður finnst mér líka. Elli segur fyrir aðeins skakt, Tómas ræði vel við lingsinn, vippar rassinn manna, Skírnir kemur svo yfir. Og Skírnir þarf að passa sig að hitta í battan fyrir beygjuna til að láta skíðið eins og kallast reyla battan til þess að halda við þig. Elli svolítið djúpt í Vúpsson en það er mjög spurning Tómas, Rafn og Elli þegar það munaði bara 5 stigum að þeim fyrir daginn í dag. Já, þannig að þetta er sko upp á 3. sæti í mótinu. Nei, upp á 2. sæti fyrir ekki í mótinu. Þá eru Elli Elding og Tómas og Rafn að fara að taka á því núna. Þetta býtum við, það vantar hérna, já, þarna kemur Skírnir, ok, hann er búinn að svissa línu, núna komið þarna, sá að þetta virkaði fyrir Tómas, eða þá er að loka á hinn Tómas sem er líka bara flott. Skírnir þarf bara að vera rólegur ef hann ætlar að klára daginn í 1. sæti, hann þarf bara að enda þarna, hann þarf ekkert að fara framar, en Elding er að keyra fanta vel, þetta er geggjað hjá honum. Hann missir aðeins rytmaðan leið og ég segi þetta náttúrulega. Tómas flottur líka. Núna Tómas bara sitja undir hausinn og slappa af sko. Hún að koma sér í mjög góða stöðu. Það getur verið svolítið tæft á milli síðan Tómas, Rafn og Ella því að það er svo mikil munur á að vera 1. og svo 4. heldur en síðan 4. og 8. Akkurat, Skírnir má helst ekki missa Tómas Rafn fram úr sér fyrir mótið hans Ella líka sko. Nei, snæður eftir alvar af hann hana. Ok, það er gult í Vúpssonum, hvað erum við að gera hér? Það sem að Elli átti ekki gott fyrsta hít, dettur þarna í byrjun. Nákvæmlega. Að þá er þetta svolítið að hann verður að halda þessu og Skírnir svolítið að vinna með honum og halda Tómasi Rafn fyrir aftan sig. Algjörlega, það telur fyrir Ella, það er bara þannig. Elli að gera allt rétt hérna, nú er hann bara að vona að strákarnir ná að halda Tómasi. Og Tómas Karl bara búinn að setja í smúðgírinn sem að er geggjaðar fréttir fyrir Ella. Sko, miðað við svona snöggan hugareikning að þá gæti það skila Skírni aftur 3. sæti yfir tímabilið ef hann heldur Tómasi núna fyrir aftur sig. Já. Af því að hann tók fyrstur. Já, akkurat. Þarna er stoppsleði, ég sá ekki, þetta var eitthvað linksýndis mér. Elli ennþá þarna flottur, já, linksinn er komin á stað aftur, það er þessi, ok, ég veit það ekki. Þetta er Elli, við skulum bara, þetta verður allavega mjög naumt, þetta er svolítið sérstætt út að þeir raðast þannig upp. Þarna er Elli flottur, fer djúpt og hitta, svo sjáu þið fallega þarna inn í battan til að ná þessu góðu. Já, vel gert, Tómas einnig. Elli á 5 sekúndur á Tómas eins og er. Elli á bara núna setja á krúsið og bara passa sig á lappurum. Nú er það næsta þraut, það er að ég heldur þetta sé síðasti ringurinn þeirra. Aldrei að lenda á eftir, já, síðasti ringur núna. Þetta er næst síðasti. Já, þeir eru að fara að keyra inn á síðasta ringinn þá núna. Þarna fyrir Finnur Víðis yfir pallinn, 151, kemur upp úr úrlengaflokki, bara bæta í reynslubankan með að vera hér. Hann er 7. eins og staðan er núna, Finnur. Já, geggjaði hjá honum. Það er mjög gott að vera með svo miðjan hóp, þá veistu að þú ert á góðum hraða. En Elli bara er silky smooth núna. Mistökin í morgun því miður svolítið dýrkeypt. Það er bara þannig að því að hann hefði náð alveg helvíti góðan degi með formið á hann hana. Sýndist hann líta aftur fyrir sig þarna. Hann kannski átti að sjá því að hann getur verið rólegri en hann síðasta hring. Já, 1 hringur eftir, hann er búinn að sjá skiltið. Sjáum, hvar er Tómas Karl? Fer sennilega... Þarna kemur Elli inn í Vúpsson í síðasta skipti.
lenda svolítið í lappirum. Já, hann þarf að passa sig núna, stökkva ekki í línu bakvið einhvern og lenda á honum og krassa. Það er klassík mistök. Tómas er þarna, ekkert svo langt á eftir. Nei, það er þannig. Við erum að tala um ein mistök og hann gæti tekið þetta. Já, Elli er búinn að hægja á. Það er mjög skynsamt á honum að gera það. Því hann hefur þannig bil, bara sjöðu það að tekkara. Grafin brautin niður brekkuna þarna. Alveg ótrúlega og Snæþór er að hægja vel á honum. Hann er Gummi myndatökum að jamma hann á pallinum. Það er bara þessi síðasta beygja og þá er þetta svolítið komið. Já, það er bara svoleiðis. Sjáum Ella hérna, nær hana. Já, hann lítur aftur öxl af því Snæþór er að hægja vel á honum. Sultur slakur þarna. Já, bara passa sig að detta ekki núna. Ekki inngjafa hendina af stýrinu og fagnar. Nei, geggjaður, Elli flottur. Svo er spurning núna. Núna þarf Tómas Karl helst að koma. Við skulum fara aftur á endapallinn. Þarna kemur Tómas Karl, já, flott. Og er það Skírnir. Yes. Þeir eru flottir strákarnir. Ég held að þetta er örugglega nóg fyrir Ella upp á annarsættið. Upp á annarsættið, Íslandsmeistara sem er... Börjum kannski Marino. Við þurfum að fá kannski stig fyrir 2 mínútur í stig, segir hann. Segir stigakóngurinn. Já, það er þannig. En þetta fór þá þannig, Elvar Máni, hann er fyrstur með hraðasta hringi líka, Tómas Karl er annar, 3. Skírnir Daði og Tómas Rafn með 4. Hergill 5. Hergill er rosalega góður orðinn, hann séu hérna, hann er bara 1 sekúndur frá Tómasi. Já. Sem að er sko... bara mikið fram í vetur, alveg helling. Alveg, bara geggjaður og... Það skerst sann svolítið munurinn á að vera í sléttri braut og greppri braut þar sem að þeir voru að setja 50 og eitthvað sekundur hérna fyrr í dag, eða ekki? Jú, nákvæmlega 50 sléttar eitthvað. Já, og 54 núna. Já, 4 sekundum hægari. Þetta er bara það sem sko, þetta er það sem við varum að tala um áðan að þetta er svo breytilegt út af því að snjórinn hreyfist svo mikið og svo fer tróðarinn í brautina aftur og þá droppa tímannir aftur sko, þannig að besti tíminn yfir daginn er líka bara hvenær þú hittir á brautina góða, skilurðu. Nákvæmlega. Þannig að það er svona, það er nokkuð mikið sem spilar inn í, en þarna getið þið séð þetta. Elvar Máni, Elli Elding, hann er þarna efstur með besta tíma líka, mjög segur. Tómas Karl, hann hefur sett á krúsið þarna á síðasta hring sem er mjög gott, það er tekið bara létt. Og þú veist þetta, já, þetta er bara Finnur, hann er hérna fyrstur af úlingunum séð ég, Guðjón er svo 7. Kristófer Gretars 8. Grímur 9. og Daniel Orri 10. Snæþór Ingi 11. og Jón Sigþór 12. á Adam, er þetta ekki Adam Máni? Jú, hann rak svo lestina hérna, einum hring á eftir sennilega lent í einhverju volli sko. Svo er spurning, ef þeir enda jafnir á stigum, já, ég man ekki hvort að sigurvegari dagsins eða sigurvegari síðasta heats. Já, það er sko... Það er síðasta heat allan sem ræður deginum ef þeir væri jafnir, en hvað ræður Íslandsmeistaranum? Íslandsmeistarinn er það ekki... Tómas er einu stigi ofari en Elli. Já, Tómas Rapp. Það er Tómas Rapp. Já, þannig að... Nei, það er Tómas Rapp. Já. Tómas Karl er efstur. Já, þannig að Tómas Karl, hann er Íslandsmeistari. Tómas Rapp er annar og 3. er Elvar Máni, er það ekki rétt? Einu stigi á eftir. Já, það munaði 1 stigi á Íslandsmótinu, þannig að ef að Elli hefði náð 1 sæti meira áðan. Já, það er kannski best að segja honum þetta ekki. Ég held að hann þurfi ekki endilega að heyra það. Æ. En þetta er bara stundum svona sko, það er naumt á munum. Já, ég hef einu sinni dottið af pódium til Íslandsmeistara út af því við vorum jafnir á stigum en hann var ofar en ég í síðustu keppni. Já, svoleiðis. Þannig að það má lítið gerast þess að þetta breytist. Það er nefnilega málið eins og við vorum að tala um áðan að þetta er svo, hvað ég segja, þú þarft alltaf að vera on, þú mátt aldrei gera mistök og það er svo erfitt að vega og meta alltaf hvenær átt að taka sjansinn og hvenær ekki upp á því að apa þessu ekki svona frá þér, skilja. Nákvæmlega, en geggjaður akstur í allan vetur á Tómas hérna, náttúrulega fyrsta árið hans í sportflokki, var Íslandsmeistari í úlingaflokki fyrra. Akkurat, og nær að vera annar í sko Íslandsmótinu núna, það er bara að klikka flott hjá hann. Geggjað og Tómas. Já, og Tómas Karl. Annað árið, ég man ekki, hann kláraði annar í fyrra. Já, og fyrstur núna, sjáðu startir aftur hérna, Skírnir er mjög fljótur og Tómas hann líka og svo nær Elli sko að hægja betur á sér inn í fyrstu beygina hana. Hann hefur verið aðeins meiri
með aðeins sterkari þumlinum hana Já, yfir við fyrsta úpsan. já, og svo er greinilega innri línan þarna orðin hraðari því að þeir missa tempóið þarna, nei, það er ekki þarna. Hvar fara strákarnir svo? Já, þarna, já, skýrni fer of innanlega Þeir þarna. voru svolítið að festa sér 200 sleðin hana. Já, þetta er orðið svo grafið að það er orðið erfitt að fara yfir þetta. Já, en Það kemur bara eins og einhver hafi farið með hníf í brautina, sko. Skorið kökusneið úr. En það var ekkert að laga brautina neitt fyrir prinsessurnar í próflóknum. Nei, sem Það er keyra bara sömu braut. Já, mér líst vel á það. Það er það sem þetta á að snúa svolítið líka. Það er það að þessir gæjar eiga að vera bestir Í öllum aðstæðum. í öllum aðstæðum líka nefnilega, sko. Og það þarf nefnilega, sko, það er búið að vera að rífast þetta svolítið í vetur, hvort við eigum að hafa meiri bandaríska brautir, skilur sem er meiri vúps og rytmi, Já, eða hvort það eigi að vera meira svona íslenska brautir sem er stóri pallar og flug og svona dót, já, sko. nákvæmlega. En ég vil hafa þetta alveg blandað. Já, Út af því að þú veist, ef þú ætlar að vera besti gæðin á landinu, þá ættu að vera bestur í öllu drasli. nákvæmlega. Það þýðir ekki að það er ekki nóg að það sé ein típa af braut sem menn eru geðveikir í. Eins og ég sagði það, þú getur verið fljótustur í sléttirbraut en síðan er einhver annar fljótur en þú þegar að, þú veist, á reynir. Já, það er alveg þannig og svo sérðu það líka bara hvað er mikill hraðamunur á mönnum eftir hvort færið í brautinir eða Já. löss skilur, það er bara sumir miklu betri og Nákvæmlega. þetta er bara að fyndi hvernig þetta virkar og Íslandsmeistarinn á alltaf að vera gæinn sem er bestur í öllum aðstæðum. Það er bara þannig. Já, Þannig að ég vil halda þessu alveg galopnu sko með það að gera. En það er allavega, nú er verið að segja þeim að þetta sé síðasta hítið í dag og þeir fara að geta að opna sér pappagos og klætt sig í kúrekagalan. Það styttist í það og svo ef að Árni Helga heldur rétt á spilunum þá er hann bara að fara að verða Íslandsmeistari í Pro Open og það er galið dæmi sko. ég myndi spura hann aðan. Hvað varst að hugsa að reysa frænda en gasta ekki gefa honum fyrsta seti? Já. Svo ég er ekki að fara að lega á frænda mínum að vinna. Ég bara, nei, það varst að kannski bara að kasta frá þér fyrsta seti til Íslandsmeistara. Já. Alveg sama. Og frændi mín er ekki að fara að vinna. Já, ég er ánægð með hitan, en það þú verður ekki bestur nema að vilja það, sko, það er bara þannig. Þessi strákar geggjaðir. Nú er pípuhitarinn komin í gang, það fyrir að styttast í þetta. Ég sé það að 15 sekundar skiltið er alveg að fara að koma. Þá sjáu þið þeir eru að fara að beygja sig allir fram á sliðana. Þarna, núna fyrir þetta að styttast. Og svo er þetta 1, 2 og núna þetta er að fara af stað. Einar verður að bíða þarna út af því að hann fór á stað setti skíðu undan og reglan er þannig að þú þarft að gera það aftastan. Það er Siggi Siggi sem er fyrstur, er að keyra þetta á reiðinni. annar er Árni, nei, og Jonni er annar núna og Árni er annar aftur núna. Já, þetta er allavega Siggi, Árni, Jonni, Alex. Já, sætt, það er rosalegt. Þetta 173 er að rosalegu farti hérna, mjög flott, en býtur nú við, ég sé hérna út undan mér, það er rautt flagg. Það þýðir einhver hefur þjóðstartað agalega eða gert eitthvað svoleiðis. Já, það er verið að endurræsa reysinu. Það er einhver hefur svindlað sem að hefur komið í veg fyrir einhvers konar úrslit Já, og þá þarf að endurræsa. já. Það er þannig. Já, þetta er ekki gott að vita núna. Það er eitthvað, mér sýnist kannski eitthvað að hafa farið úrskeiðis. Já, það er ekki gott að segja eins og er. Nei. Það er eins og eitthvað hafi skeið þarna niður í braut. Ég er að vona að þetta sé í lagi með alla. Sjáum aðeins til. Það er ekki... Já, björgunarsveitarsliðinn er nú mættur þarna. Það er eitthvað í gangi. Við ætlum að... Ég held að tökum bara mute í smástund. Það er eitthvað að ræða þetta hérna. Ok, við komum aftur á vörmu.
Eða bara tekið bakkel sem er á vélunum minni. Aðeins auðvöldara. Já, já, hún er bara til öll. Hvað er í loftinu? Ok.
Núna er bróðurinn að gera gat. Það er rétt verið að græja smá aðgengi fyrir sjúkrabíl. Svo komum við aftur. Ertu eitthvað búinn að sjá hvernig stand hann er í eða? Nei, hann bara, þú veist, hann er á börum, en hann náttúrulega, þú veist, ef það kemur að byrja þá vilja það, passa hann og það er ekki víst að þessi eitthvað alveg næsta. Við ætlum að segja þetta gott. Já, sjáu þarna knúsast. Þetta tímabil er búið. Eins og staðan er núna. Að þetta er komið. Það er Árni Helgason sem er Íslandsmeistari í próflokknum. Já, heldur betur, það er þannig og því miður þá bara, Stundum gerast slys já, og það þarf að taka ákvörðun og ákvörðun núna var að slaufa þessu já, það er þannig. sem að er Tíminn er líka bara hlaupinn frá þeim ef eitthvað gerist meira og svo er af því að það þarf alltaf að vera sjúkrabíl á staðnum þannig að það hefði þurft að bíða eftir öðrum nákvæmlega. þannig að þeir offuðu sig bara. Þannig að við viljum bara þakka kærlega fyrir geggjaðan vetur, Já, það, geggjað mót og bara við þakkum Skjáskoti kærlega já, fyrir að setja upp þetta geggjaða livestream. já, og bara takk kærlega fyrir að horfa og því miður að þetta hafi, því miður það er vonlaust að þetta hafi endilega þurft að fara svona en við óskum öllum Íslandsmeisturum líka til hamingju með árangurinn. Það er ekkert grín eins og þau sáuðu núna fyrir 5 mínútum að hanga á tækinu allan veturinn án þess að gera nein mistök, ekki brjóta neitt í sleðanum eða skemma eða tjóna eða, þú veist, forfallast að einhverju leyti, þú veist, þú mátt ekki hafa neinn off-dag, þú veist, þetta er bara meira en að segja það, sko. Já, En það er bara þannig, þetta er staðan, Árni Helgason er Íslandsmeistari í Pro Open, sko, sínu fyrsta ári í próf. lang yngsti sem er búinn að vera núna síðustu allavega 15 árin, sko, Já. þannig að Árni til hamingju, þetta er, það er bara, sko, síðan að ég var lítill eru held ég bara 5, kannski, nei, 3 aðrir Íslandsmeistarar Já, í Pro Open. Þannig nákvæmlega. að Árni er að skrifa sig mjög þétt inn í sögubækurnar og endurtekur það sem að pappans var stundum að gera í gamla daga, Helgi Reynir. Þannig að hann kipir í kyni drengurinn, þetta var virkilega vel gert og
Og við þökkum bara kærlega fyrir áhorfið og aftur óskum til hamingju Íslandsmeisturum og við slum kannski að leyfa Ingólfi að þylja upp sponsana fyrir daginn. Já, þeir sem að gera okkur kleift að halda svona flott mót og hafa gaman. Það er Árni Helgason, Bás Vélalega, BB Byggingar, Berg EHF, Bíla.inn, Bjössi EHF, Finnur EHF, Helier Æsland, Hvammur Fasteignasala, Hvandalir Lodge, Höllin Ólafsfirði, Yngvi Óskarsson EHF, Ice Cat, Steypustu Dalvíkur, Siglufjarðar Apótek, Lynx, Malbikun Akureyrar, Múlatindur Bifreiðarverkstæði, Sjóvá, Skídú, Smárin Vélaverktaki, SX North, Team Kleifar, Vélasmiðja Ólafsfjarðar og Vélsleðafélag Ólafsfjarðar, Vélvirki EHF, Víkurkaup og þá er það klárt. Takk ykkur kærlega fyrir. Og skjáskot. Og skjáskotið þetta. Takk kærlega fyrir okkur og eins leiðilegt og við gátum ekki búið til hérna flottan endi á þetta, þá er þetta bara staðan. Tími yfir. Já. Já, við erum að spá í að enda þetta bara á Heat 2 hjá Pro síðan áðan til þess að leyfa því að fara út svoleiðis og bara takk kærlega fyrir okkur og bara þangað til næst. Leyfum því að rúlla. Takk kærlega fyrir okkur. Og skjáskoð strákar, þið voru geggjaðir. Takk.